Tere, kallis ülikoolipere, tere vilistlased, kõik meie partnerid, kes te olete täna tulnud. Palun leidke endale koht. Ja me hakkame selle aasta aastaseminariga peale. Hoolimata reedesest päevast mul on hea meel, et siiski meid on päris palju siin saalis. See tähendab, et ülikooli käekäik on meile oluline. Ja tänane päev on meil siis, kestab kuskil 3-4 vahel, lõpeb ära ja koosneb kahest osast. Esimesel päeva poolel ülikooli juhtkond ja akadeemik Kurnitski teevad ülevaate, kuidas meil on läinud eelmisel aastal ja missugused väljakutsed ootavad meid ees lähiajal. Seejärel on meil lõuna ja peale lõunat ootab meid ees põnev paneel meie vilistlaste ja tuleviku ootuste ja väljakutsete aruteluga. Mina enda poolt soovin tänaseks päevaks kaaselamist, inspiratsiooni ja põnevaid mõtteid ja usun, et meil kõikidel on täna väga huvitav. Ja selleks, et tänane päev saaks alata, palun ma siia lavale Tehnikaülikooli rektori, professor Tiit Landi. Ja aitäh sulle sisse juhatuse eest ja ka soovin omalt poolt tere tulemast siis meie järjekordsele traditsioonilisele juba teist korda toimuvale aastaseminarile, et eelmisel aastal toimus esimene aastaseminar selles formaadis, aga mis ei tähenda, et me ülikooli need aastad kokku ei võta, et me võtame need kokku igal aastal erinevas vormis ja ka selle aasta siis nii-öelda aasta aruanne või numbrid on kaante vahel, tõsi, need kaaned on virtuaalsed, et kui te ka saate, ja see on kätte saada ka ülikooli välisveebis, ja te võite ka seda QR-koodi kasutada ja kui te vaatate seda pilti, mis on see kena pilt, mis on tegelikult nii esikaane kui ka tagakaane peale, ma usun, et enamus teist teavad, et see RoboMiner, see on siis selektiivne kaevandusrobot, mis on siis Tehnikaülikooli ja biorobootika keskuse teadlaste poolt osaliselt välja töötatud koos partnerülikoolidega ja ka selle aasta või oli see eelmise aasta lõpus aeg läheb nii kiiresti, ka meie meedias jooksis läbi ja mingi uudis, et kusagil kaevandutses, kus ta on käinud Ida-Virumaal. Aga et lisaks on siis meie võtmenäitajad ja teaduskondade põhiliselt või põhised ja ülikooli tervikuna lahti seletatud on smart keskkonnas, et mis on siis ka väga hõlpsasti kättesaadav ja see ka see smart keskkond on viimase aasta paari, kolme aasta jooksul oluliselt nii-öelda paranenud, oluliselt täienenud ja seal on ka rohkem informatsiooni andmed, mis tulevad ka jooksevad siis reaalajas. Aga ma tegin kõigepealt sissejuhatuse, kuidas ülikooli läheb rahaliselt. Et siin, kui te vaatate neid numbrid, mis on siin need kõige kõrgemad numbrid, need on miljonites eurodes, siis võib öelda, et jah, me võime konstateerida fakti, et ülikooli tulubaas, nimetame niimoodi, on aastate jooksul suurenenud. Seda tõusu on vedanud ja siin on nüüd vasakul, selle vasakpoolsel joonisel on see absoluutnumbrid, paremal pool on osakaalud. Ma tooksin siin välja paar asja. Üks on, et kõige suuremat, kui vaatame numbriselt, on viimasel paaril aastal on seda tulubaasi suurendanud kõrghariduse tegevustoetus. See on siis õppe tegevustoetused, mida me saame, mille meil eraldab igal aastal haridusteadusministeerium. Ja seda siis seda tõusu on ka vedanud, oli siin, nagu te näete, 2016. Kuni 2021. aastani oli stagnatsioon või tegelikult oli külmutamine, tegelikult oli kahanemine, kuna samal ajal riigil läks hästi, meie
sisemajanduse koguprodukt tõusis, riigi tulud tõusid, aga kõrgharidus oli jäetud siis kõrgharidusreformi järgselt, mis 2013. aastal toimus, oli jäetud siis vaest lapse ossa. Ja 2 aastat tagasi rektorite nõukogu, siis nad pani, kõik rektorid pani seljad kokku ja otsustasid, et ülikoolid ei allkirjasta, see oli ka ajaaken oli selline, et ei allkirjasta ministeeriumiga halduslepinguid ja samal ajal käivitus, kas siis käisid paralleelselt vastavad kohtumised ja selgitused, lahti selgitamine lõpuks siis see päädis sellega, et 2 aastat tagasi kirjutati riigi eelarve strateegiasse sisse 15% kõrghariduse tegevuse toetuse tõus, ütleme 4 aastaks, täna on siis 2. aasta, kus see tõus on meil siin ka nähtav, aga mis saab järgmisele 2 aastal, see on eraldi teema, seda ma täna ei puuduta. Siis, mis on veel, on tõusnud, on see teaduse tegevustoetus, no see oli, see on siis teaduse baasfinanseerimine, see oli poliitiline otsus, see oli 5-6 aastat tagasi, et baasfinanseerimine ja ETAGi teadusagentuuri uurimistoetused peavad olema oma vahel tasakaalus 50-50 ja see saavutati läbi selle, et baasfinanseerimist tõsteti, et mitte ei näda ei toodud kokku ühte tõstes ja teist vähendades, vaid uurimistoetuste maht ei samaks, tegevust baasfinanseerimine tõusis, jõuti siis selleni, et täna on siis kusagil suuris järg 50-55 miljonit eurot kumbki. Ja kui siin vaadata seda, et mis on meie protsentuaalne, siis jah, et siit ka paistab välja, et õppe on jah, et kui ta õppeosakaal oli suurem, nüüd on ta hakanud jälle tõusma viimase paaril aastal ja see teaduse siis baasfinanseerimine, aga ka konkurentsipõhiline teaduse rahastamine, see raha, mis meie teadused koju toovad, on ka tõusnud. See on kindlasti rõõmustav ja kindlasti ka tulevikuks julgustav. Ja kui vaadata nüüd meie tulude prognoosi, siis jällegi, et ma võibolla, mis on 2024, see on nõrk B, on eelarve või budget inglise keeles, et see, mis on siis praegu eelarvestatud, et me näeme ka siin edasi tõusu, aga selle praegune kõige suurem väljakutse on just nimelt selles osas siin, et mis saab kõrghariduse tegevustoetusega, mis on siiski, see täna anda meil ligi 58 miljonit eurot, veel 3 aasta tagasi oli 41 miljonit eurot, et kas see tõus jätkub ja kui see tõus ei jätku, siis kuidas me suudame jälle hakkama saada. Aga on ka näeme, et mis on meil langenud, on siis nimetame õppe konkurentsipõhised rahad. See on siis tasuline õppe, meie välistudengite arv on, näeda, maksvate välistudengite arv on kahanenud ja me teame, kas siin oleme näeda, poliitiliselt, nimetas julgeoleku poliitiliselt olema olukorras, kus teanda riigid, kust meile varem, ütleb siiamaani välistudengid valdavalt tulid, ei ole, on kantud, nõnda nimetatud riskiriikide hulgas ka meie vastavate asutuste poolt ja siin on väljakutse, et tulevikuse, lähitulevikuse meie rahvusvahelistumistrateegia, millised võiksid olla need regioonid, kus meile välistudengid tulevad. Lisaks siis teine on vahetus üliõpilaste meie strateegiline partnerlus Eurotech, ta ei ole projekt, vaid strateegilise siis nende projekti raames. Siis kui me vaatame, kuidas meil läheb rahvusvahelises pingeridades, nende niimoodi rankingutes, siis me näeme, et kui meil oli 2 aastat tagasi, oli meil see kukkumine ei ole nüüd, ei olnud 200 kohta, aga hinnataksegi vahemikku, et on siis on vastavad vahemikud ja praegu oleme siis selle vahemikus, mis algab 600 või täpselt 601, 2 aastat tagasi või 3 aastat tagasi olime natukene langenud, nüüd oleme siin tagasi ja kui võrdleme ennast nüüd oma võrdlusülikooridega, siis need, kes üleval pool on, need on teevad meist paremini, et ootame Eindhoveni tehnikaülikool ja Taani tehnikaülikool on siin üleval tipus, aga samal ajal, kui me vaatame teisi Baltimaade tehnikaülikoole, mida on lisaks meile veel kokku 3, Riia tehnikaülikoole, Kaunas tehnikaülikool ja Vilniuse tehnikaülikool, siis meil läheb päris hästi. Aga kui me vaatame ka valdkondlikud, siis on, mis on rõõmustav, et energitehnoloogia meil kõige kõrgema valdkondliku positsiooniga. Samuti see avalik halduse ehituse, ma ei hakkan kõik ette lugema, et aga ma ütleme, et see on küsimus, et kas rahvusvaheline võrgustikus või nendes rankingudes osalemine on meil nagu strateegiline eesmärk oma ette. Kindlasti ei ole strateegiline eesmärk, kui see oleks, siis me paneks oma ressursid sellele, et seal kindlasti tõusta ükskõik mis hinnaga. Aga see on siiski kindlasti oluline ka, kui ma arvan, et
mille järgi meid vaadatakse väljaspoolt ja kas me saame ka endale häid välismaalt tulevaid teadlasi, töötajaid ja samuti ka tudengeid. Nüüd kokkuvõttes selle kahe paari slaidi kohta mõttes tehnikaülikool läheb päris hästi. Alati saab minna paremini, meil on väljakutsed, aga loomult väljakutsed on need, et me, mis viivad meid edasi. Teaduse kvaliteet näitab kasvutrendi, ma näitan kohe ka järgmises slaidil teaduse näiteid ka ja teadusprojekt on natuke räägib nendest veel täpsemalt ja teadus on, et see on kindlasti positiivne, et teaduskvaliteet on meil tõusuteel, meie lõpetajad vilistlased on tööturul hinnatud ka ma näitan siis nii-öelda neid hindasid, millega neid, kuidas need hinnatakse. Töötajate rahulolu on stabiilne, meil toimus sügisel, toimus siis üle kahe aasta töötajate rahulolu uuring. Vaatamata turbulentsetele olukordadele ja ka kõrgele inflatsioonile, mis paar aastat tagasi oli, meil olukord on stabiilne. Me suudame kaasata rohkem konkurentsipõhist raha, siis ettevõtlusvaldkond on saanud uue hingamise, ma isegi julgeksin öelda, et nagu restarti, ka seda ettevõtlusprorektor näitab natukene, räägib täpsemalt. Ja tudengiorganisatsioonide aktiivsus aina laieneb ja laieneb, et meil on tudengiorganisatsioone, tuleb järjest juurde, mis näitab, et tudengid ka peavad oma ülikoolist lugu ja tahavad panustada oma ülikooli pere ühisüritused koguvad populaarust, et ma teen ühe kiire küsitluse, et kas te annaksite märku, kes osalevad täna lõppevas sammu väljakutses. Vau! Wow. Et minul on umbes 500 sammu puud, aga ma saan selle siin laval praegu ära tehtud. Ja ka ülikool kaasab juhtimisotsustes rohkem teadlasi ja tudengeid ka esimesel juulil rakendub uus nimetes põhikirja muudatused, mis toovad ka ülikooli juhtimisse rohkem akadeemilist personali. Aga nüüd teaduse kvaliteeti, mis on minule kui ka nii-öelda endisele aktiivsele teadlasele võib-olla kõige olulisem, et ülikoole annab ülikooli nii-öelda mõõtu ja annab ülikooli nime välja, kui siin tehakse teadust. Ja kui me vaatame nüüd nende Q1 artiklite arvu, siis me näeme, et see on tõusutrendis, mis näitab, et me teeme teadust, mida ka väljaspool nähakse, märgatakse, et me ei tea ainult teadust ise enda jaoks. Ja samuti ka siis teadusarendustegevuste projekti toetuste mahud on tõusudel, et võib öelda, kas see 2017 ja 2025 on suur tõus, rahalist ei ole, aga ta siiski on tõus ja siin tuleb ka arvestada seda, et jälle kui ma nimetasin need numbrid, mis oli ka näiteks teadusagentuuri uurimistoetused, mille maht on 55 miljonit eurot aastas. Et see on, näitab ka ära, kust nagu selle taustasteemi. Aga kindlasti on meile eraldi väljakutse on ka tuua koju suuremaid tipp Euroopa projekte. Ma näiteks nimetan sinne ERC-d, et kui Tartu Ülikool on viimasel aastal olnud seal väga edukas, on mitu ERC-d toonud endale maija, siis vaatame ajas tagasi, see mõni aasta tagasi hakkasid jõudma teise vooru, ehk nii-öelda kutsuti intervjuudele, et täna oleme meie seal, et meil on ka täna üks intervju voorus, ja täna või homme, et hoiame peialt, et me suudame ka tuua koju siis suuremaid Euroopa tippgrante, mis omakorda potentsiaali eeldus on selleks olemas siin. Tehnikaülikooli lõpetajad on tööturul hinnatud. Siin on siis, need on nüüd magistri lõpetajad ja kus me saame andmeid, kus me siis saame võtta, arvutada välja nende lõpetajate siis nii-öelda sissetuleku suhtena Eesti keskmisesse palka. Me näeme siin IT-teaduskonna, mis siellä üllatus on kõige kõrgem, juba üle kahe Eesti keskmisest palgast. Aga ka teised, võib-olla Mereakadeemia puhul tekib küsimus, et Mereakadeemia puhul võib-olla see, et need on suhteliselt vähe, et neil on magistriõpet on vähe ja neid inimesi on vähe, et siis võib-olla see natukene torkab silma või tekib küsimus, kui tekib küsimus. Aga kindlasti on mure on siin loodusteaduskonna magistriõpetajad ei saa siiski konkurentsivõimelist palka ja see on kindlasti väga suur väljakutse. Natukene ka rohe edusaamudest, et rohe strateegia nüüd nimetame tegelik rakendamine, mitte loosungid, et oleme rohelised ja
saame veel rohelisemaks, et aga tegelik rakendamine on saanud hoo sisse ja siin on ka ettevõtlusprojektor räägib eraldi fookus tippkeskustest, mis on, mina ütleks, et see on meie rohestrateegia selline keskne osa, et tehnikaülikoolina me kindlasti panustame just tehnoloogiatesse, tehnoloogiate arendamise, tehnoloogiate parandamisesse, mis ka aitavad meile vähendada tulevikas jalajälge, aga peaks ka andma juurde meile konkurentsivõimete. Siin on hästi oluline see, et me ei tee ühte teise arvelt. Ja siin on ka Jarek Kurniski räägib meile kliimaneutraalse teekaardi kavandamisest, kuhu me oleme jõudnud. Me oleme jõudnud juba päris kaugele, ehk teekaard pakub välja stsenaariumid, mida on meil võimalik meile hulgas valida ja hakata liikuma, vähendada oma jalajälge, aga jällegi, kui tuleb vastu tuleb, et mis on ülikooli edasine strateegia, kindlasti see ei saa olla, et ülikool kahaneb, muutub väiksemaks, oleme rohkem kliimaneutraalsed, vaid see jällegi siin on nagu kaks vastandlikku kurvi, mis lähevad oma vahel, et me peame arvestama mõlemaga. Ja kindlasti jäänud väljavaatede või väljakutsed, mis meil on, et just nimelt nimetame rohelisema või kestlikuma maailma vaate arendamine läbi tõenduspõhist praktikate teaduse arendustegevuse roheoskust integreerinud õppekavatsega õppeprojektor räägib sellest. Ja veel kord, et rohestrateegia rakendamine peab arvestama ülikooli kasvuga. Tulen ka numbrit juurde, et palju meil täna tudengid on ja palju meil tegelikult tudengid on vaja, et meil on meie järgmine strateegia kindlasti peab olema kasvustrateegia ja kindlasti sellega peab arvestama ka siis rohestrateegia rakendamine, et see tervikuna ei mõjutaks negatiivselt tehnika ülikooli konkurentsivõimile. Nii, meie mõningad suuremad väljakutsed, nagu ma ütlesin, neid jätkub. Kõige suurem väljakutse on, üks suuremast väljakutsetest on tudengite väljalangemine. See on meie kõigine mure, kuidas me suudame seda sellega hakkama saada, et meil on täna on siis alla 50% tudengitest lõpetab nominaalajaga või nominaal plus üks aasta. Akadeemilise karjääri atraktiivsus on meil jätkuvalt väljakutse ja ka siis nii-öelda akadeemilise karjääri siis nii-öelda jätkusuutlikuse mõttes, et me suudaksime ka noori rohkem paremaid noori siia saada, kes tahaksid oma karjääri siin teha. Ja noh, rõõmsest rahasajust, et meil on ka rahasadu on meile praegu, tuleb läbi erinevate meetmete, praegu on sellel aastal on kümned miljonid eurot, mis on ülikoolil tulnud, kõige suurema mahuga on võib-olla õiglane üleminek, mis on küll Ida-Virumaal, kus on kokku, see on nüüd viie-kuu aasta jooksul tuleb 10 plus 20 plus miljonid eurot, üks on õppe ja teine on siis teadus ja ettevõtlus koos. Temtad, need on temaatiliselt hea projektid, paar nalt tagasi tuli ministri käskiri, et meile tuleb kokku üle 20 miljoni euro viieks aastaks, siis on erinevad inseneriakadeemia, IT-akadeemia, et see on suur rõõm, aga see on ka, seab meile ülesande, et seda nüüd targalt seda kasutada ja areneda koos nende meetmete rahadega. Meetmete rahad on siis ühekordsed, et me viie aasta pärast oleksime olukorras, või et ei oleks olukorras, kus me oleme need rahad kasutanud ära mitte nii targalt ja see ei anna meile edasist kasvuvõimalust. Ja muidugi, kuidas muuta rohetegevused ja kliimaneutraalsus ka läbivalt meie kandateks väärtusteks. Ja kuidas me siis nädas parimal viisil oma konkurentsieeliseid saaksime tehnikaülikoolina suurendada ja ka ülikoolide rollimaastikul. Nüüd lõpetajatest natukene järga mõtlesin, et meil on siis meie arengukavas on, kas siis nõukogu poolt kinnitatud, see oluline võtme näite ja nominaalaega lõpetajate siis osakaal nominaal plus 1 oleks aastas 2025 60%, see on see hall punktiirjoon, on siin on eesmärk. Tegelikult me näeme, et meil oli viimasel aastal oli tegelikult langus. Tunnistama, et mõnevõrra oli see meie jaoks ootamatu, et miks see järsku langus tekkis, kas oli COVID-i mõju oli siin ees, oli midagi muud. Aga see on, kui võtsin, see meie kõigi ühine suur väljakutse. Ja see on ka teaduskondade kaupu võrdus, et siin majandusteaduskond on tubli, ka teistest tubli, aga ka
majandusteaduskond on ka selles mõttes tubli, et ta ka on valmis aitama pakkuma oma praktikaid, mida nemad teevad. Et jah, võib-olla, et IT-teaduskonna kohta, et IT-teaduskonna suur probleem ja nagu me teame, mure ongi see, et kui me vaatasime IT-lõpetajate palkasid, need olid magistrikraadiga, aga me teame ka seda, et IT-teaduskonna juba esimese astme bakalaureuse tudengid võetakse tööturul ära ja probleem on ka selles, et see on nii-öelda tööandjatele väljakutse, et tööandjad reeglina ei küsi IT-spetsialistidelt seda formaalset paperit või diplomit, nagu me nimetame seda, ja neid lihtsalt hoitakse seal ja nende palgad on väga konkurentsivõimelised ja nad ei kipu väga ülikooli tagasi tulema. Akadeemiline järelkasv on nii tänane kui ka tuleviku väljakutse, siin on meil doktorantide arv ja ka lõpetamine, näeme, et doktorantide kokkus on see punane joon, et täna on meil natuke üle 500. Kui me vaatame trendi, siis see kahaneb. Ja ka eks doktoritööde arv on ütleme selline nagu natuke kergite fluktuatsioonidega, aga ta on stabiilne. Meil on 72-73 kaitsmist viimasel kahel-kolmel aastal. Me saame HTM nii-öelda maksab meile või 76 doktorandi eest, et siin tõmselt me tegelikult oleme tublid. Me oleme, ma arvan, ainuke ülikool, kes on hästi lähedal selle numbrile, mis ministeerium tellib, aga kui me vaatame trendi, siis see on kindlasti väljakutse, et kui me doktorantide arv väheneb, siis on ka raske seda numbrit hoida. Ja siin on natuke ka Eesti kodakonduse doktorandid ja ka välisdoktorandid õppeprogrammide põhiselt, see punane on siis Eesti kodakonduse doktorandid, siin keskel on protsendid, me näeme, et ta on siin keskmine, on siin loodusteadus, see on 50-50, elektroenergeetika mehatroonikas on 35% Eesti kodakonduse doktorante ja siin mõnedes on ja siin paremal pool on veel kõrgemal, aga siis teaduskondade põhiselt ka, et siin näeme, et majandusteaduskond on selline pool, kus on pool on, ja mõte pool on siis Eesti kodakondusega, pool on nii-öelda välisdoktorandid ja IT on siis nii-öelda vastupidi on kaldu, kus on alla poole on välismalt pärit doktorante. Aga kui me vaatame nüüd dünaamikat ja prognoosid, täna me oleme siis siin selles nii-öelda murdepunkt, kus on meil enam-vähem võrdselt, et kui siin veel 10 aastat tagasi oli Eesti doktorante, oli siin 5 korda rohkem ka arvuliselt, siis täna oleme siin ja kui need jooned nüüd lähevad edasi, nii nagu nad lähevad, siis me jõuame olukorda, kus meil on oluliselt vähem Eestis pärit doktoranti ja ka doktorikraadi saajaid ja akadeemiline järelkasv läbi selle on kindlasti ja saab olema ohustatud. Ütleme otse tegelikult, et IT-s on meil juba täna, on meil raske leida häid ja motiveeritud eesti keelseid lektorid, kes õpetakse eesti keelt õppekavadel tudengeid ja see saab olema järjest suurem väljakutse. 50 aasta pärast on see väga keeruline see küsimus, et kas siis ühiskond neelab alla, et me õpetame IT-d ainult inglise keeles, kus õpivad ka muidugi eestlased, võib-olla IT-d õpetab, aga inseneeris kindlasti mitte. Siis tudengite arvudünaamika, et on, kui me vaatame, et meil oli jah, siin nüüd 2009. aastast, kus oli meie tipp, oli see 13 000 peal, siis me oleme täna natuke alla 9000. Siin on ka muidugi mitu põhjust. Üks põhjus oli demograafiline. 2009. aastal oli umbes 30% nii-öelda suurem vasta vanuse gruppe, mis on langenud. Teine ka on kõrgharidusreform, mis me siin 2011 algas ja lõpus 2013. Aga meie probleem on täna see, et meil on tudengite arv on langenud, vastuvõtt on langenud just inseneeria ja samuti ka viimastel aastatel ka IT ja tehnoloogite valdkonnas, mis on tööturul defitsiidis ja kui me nüüd hakkame tudengite arvu kasvatama, siis kindlasti me peame arvestama, et need, kus meil on vaja, me peame suurendama tudengite arvu ja siin on ka need erinevad, millise selle kasvutrendi me või jooneme nagu võtame, igal juhul me peame tõusma, kui me ei tee midagi, siis me kahaneme siin lihtsalt selle praeguse trendi põhjal kahaneme järjest veel õhemaks. Ja siis on need küsimus, mis see meie väljakutse on, kindlasti on tööjõuturu ootustele vastamine,
insenerid, tehnikud, IT-spetsialistid, teame, et kutsekoda teeb OSKA raporteid ka viimased näitavad, et kus on nii-öelda karju vajadus nii-öelda need lõpetajate järgi, spetsialistide järgi, nii insenerid, tehnikud, IT, halduslepingu ülesanne täitmine, täna on meil see halduslepingus eesmärk või tegi jah, et mitte eesmärk, vaid meil on lausa tingimus, et me peame suurendama tehnika tootmise ehitus õppe valdkonnas vastuvõttu 10% võrra tegelikult see number ei ole üldse suur. See on kusagil, me võtame sinna 800 kandis sellesse valdkonda vastu, mis on integreeritud bakalaureuse ja ka magistri õppe kokku. See tähendaks kusagil 80 tudengit, meil on tegelikult on tegelikuses on vaja väga palju rohkem. Riiklikud professuurid, nende konkurentsivõime, eks need puuduvad strateegilised tehnika ja inseneeria professuurid ja nende välja arendamine on kindlasti meie üks suur väljakutse. Nii ja kokkuvõtteks, et me, kui ma nimetasin, et meil on praegune arengukava lõpeb 2025, me oleme juba 2024. Aasta poole peal, praegu me oleme kavandamas vist nii-öelda käivitada järgmise arengu, nimetame siis perioodi, mis on meie nii-öelda või põhilised nii-öelda mida me tahame teha, kuidas me tahame teha, et meil siis ka, me praegu näeme ette või me valmistame ette, et me uus arengukava, et see kogu see ettevalmistav etap hõlmaks nii rakenduskava, teaduskondade tegevuskava, siit aga rohestrateegia rakendamist, rohestrateegia, mis võeti vastu aasta tagasi juunikuus, on tegelikult üks arengukava, praegu see arengukava osa, et see ei ole eraldi strateegia või nüüd asi iseeneses. Ja tudengite ja lõpetajate aru kasvatamine on meie kõigi ühine suur mure väljakutse, aga loodetavasti saab olema ka see rõõm, et me suudame seda teha ja sellest sõltub meie järelkasv ja konkurentsivõime ja loomulikult kliimaneutraalsus teekordi valikud, need on ka meie enda kätes ja siin ma soovin ka meile kõikidele tarkust valida see kõige nii-öelda konkurentsivõimelisem stsenaarium, mis viib meid edasi. Tänan tähelepanust, ma olen 2 minutiga, vist läksin või 1,5 minutiga läksin üle, et olen ajas. Aitäh! Suur tänu rektorile selle väga hea ülevaate eest ja selle suure pildi eest. Ja nüüd me läheme igasse teemasse sisse, nagu rektor juba ütles, prorektorid teevad oma vastutusvaldkondadest põhjalikumad ülevaated nii rõõmudest kui väljakutsetest. Ja ma palun nüüd siia õppeprorektori Hendrik Voll, professor Hendrik Volli, palun. Hea ülikooli pere, vilistlased, emerit rektor Andres, emerit õppeprorektor Jakob, aga hea meel, et siia tulite ja ülikooli käekäigu vastu huvi üles näitate. Võibolla sest sammu challenge'ist või sammu väljakutsest alustada, et rektor London on väga tubli, et temal on nüüd 500 sammu puudu ja ma loodan, Tiit, sa said siin laval nüüd 500 sammu täis, et minul on 13 000 puudu, et ma mõtlesin, et kas ma nüüd hakkan siin edasi tagasi käima, aga ma seda ei tee, et ma kindlasti olen õhtul pikemal jalutuskäigul, aga ma pean tunnustama dekaan Fjodor Sergejevit, kes selle rektor jutu peale võttis välja telefoni ja ütles, et ta on 30 000 sammuga plussis juba. Kui räägime õppevaldkonnas, siis tehnikaülikooli õppevaldkonnas lähtudes praegust arengukavast on meil 4 suurt eesmärki. Rohkem lõpetajaid, et saada lahti sellest 45% needusest, et 45% alustajatest lõpetab ja ülejäänud siis kahjuks ei lõpeta. Pakkuda teaduspõhist õpet meie üliõpilastele. Seista hea selle eest, et meie lõpetajatel oleksid konkurentsivõimelised töötasud ootamas ja nad suudaksid ka ise muidugi töökohti luua. Ja neljandaks muidugi ka see, et see on äärmiselt missioonitundega tegevus, et meie lõpetajatel läheb hästi, aga ka meie enda töötajatel siin majas peab minema hästi, et seda õpperaha, millest maksta siis palka meie akadeemilisel personalil, et seda oleks rohkem. Nüüd lõpetajate arvu tõstmisega on meil väljakutseid. Teaduspõhise õppega on meil ka parajalt väljakutseid. Hea meel on aga tõdeda seda, et meie lõpetajate palgatase on järjest kõrgemal ja me oleme selle eesmärgi saavutanud 1,65 korda Eesti keskmine juba 1 aasta enne arengukava lõppu ja see kindlasti veel paraneb, nii et sellel on hea meel.
ja ka õpperaha saamises või toomises on oleme olnud üsna edukad. Et alati saab veel paremini, päris maksimumprogrammi minu hinnangul ei ole suutnud teha, aga me oleme ikkagi päris hästi hakkama saanud. Tegevustoetus on tõusnud, täna 10. mail võime hetke olukorraga olla rahul ja mustad pilved või tumedad pilved on kogunemas järgmise aasta tegevustoetuse osas, aga hetkel meil infot ei ole, kuidas need arengud lähevad, kas jätkub 15% tõus, väiksem tõus ja see selgub nüüd peagi. Täna aga ma soovin rääkida nendest meetmetest, mis on lisaks tegevustoetusele siis õppevaldkonnas alanud. Need kokku on siis 5 meedet, mis on alanud ja 2 meetme algust me veel ootame. Aga enne seda tahaksin ma tegelikult puudutada ühte teemat, mis on ilmselt Eesti maksumaksja vaates kõige olulisem teema. Kui palju on Eesti ülikoolides üliõpilasi? Ja kui me vaatame siit 6 avalik-õiguslike ülikoolide üliõpilaste trendi, siis faktid on siin slaidil. Kui me vaatame 2 tillukest või väiksemat ülikooli EKA ja EMTA, ehk siis Kunstiakadeemia ja Muusikateatriakadeemia, üliõpilaste arvud on suhteliselt stabiilsed, Maaülikool on kahanevas trendis, Tallinna Ülikool pigem kahanevas trendis, Tallinna Tehnika Ülikool kahjuks kahanevas trendis ja Tartu Ülikool on valinud kasvustrateegia. Need siin on faktid. Vaatame nüüd sisse Tehnika Ülikooli, kuidas siis see kahanemine või mille arvelt see kahanemine on tulnud, 5 teaduskonda ja kuidas on siis nende 14 aasta jooksul need trendid liikunud. Kui me vaatame algusaastat 2009, siis majandusteaduskond on kahanenud 3700 üliõpilase võrra. See on olnud kõige suurem langus ja langus on tulnud sisuliselt nagu, see on 3 põhjust. Meil on riiklik rahastuse põhimõte muutunud, kui varem olid tasuta kohad ja tasulised kohad, siis neid tasulisi kohti enam ei ole. Me oleme väga palju kaotanud majandusteaduskonnas ka rahvusvaheliste üliõpilaste kontingendi, seda siis soomlaste näol, sest Soome tõstis oma riiklikku tellimust endiste Nõukogude Liidu vabariikide siis üliõpilaste näol ja tegelikult siis ka kolmandate riikide üliõpilaste arvelt. Aga lisaks sellele on ka riiklik strateegia meile pannud majandusteaduskonna üliõpilaste siis vastuvõtul teatud katuse peale, et me halduslepingu järgi ei tohi võtta rohkem üliõpilase teatud siis valdkonnas, kui on riigiga kokku lepitud. Inseneri teaduskonna kukkumine on olnud ka väga suur ja see on võib-olla kõige valusam ja tegelikult tähtsam asi, millele ülikool peab nüüd kohe tähelepanu juhtima. Kukkumine on olnud jah, 4900 pealt siin 3100 peale põhjustest natuke rääkida. Noh, jälle võime vabandada, et see matemaatika tase, mis gümnaasiumist tuleb, et neid häid matemaatika oskaid on vähe ja tegelikult nende heade matemaatika oskajate üle võitlevad nii IT-sektor kui inseneeriasektor, no lisaks ka muud loodusteaduste sektor ja ka teised sektorid. Ja me peame ütlema, et siin insener versus IT on IT viimastel aastatel olnud suur võitja. IT siis teaduskond mitte ainult Tehnikaülikoolis, vaid ka Tartu Ülikoolis on väga palju inseneeria valdkonna tippe endale tõmbanud ja see on fakt. Lisaks on olnud meil see enda valik ka, et me oleme kehtestanud 50 punktise laia matemaatika lävendi sisseastumisel ja kui enne seda oli meil üsna suur kontingent, kes tuli alla selle lävendi, siis nemad Tehnikaülikooli ei ole enam kvalifitseerunud. Ja kui ma väga ise lootsin, et sellise tugevama matemaatika baasharidusega noorte siis õppima kutsumine tõstab ka lõpetamistõhusust, nominaalajaga lõpetamistõhusust, siis see on paranenud, aga ei ole sellisel määral paranenud, kui me seda ilmselt kõik lootsime. Kui vaadate IT-teaduskonna seda üliõpilaste dünaamikat, siis siin me näeme kasvutrendi. Viimastel aastatel on natukene kahanemist olnud, see on magistri üliõpilaste arvelt. IT-teaduskonna lõpetajate bakalaurus ja magistri lõpetajate palgatase erinevus on suhteliselt väike. Järgmisel slaidil räägin, mis meil siin plaanid on, meil lahendame selle ka ära keeramisel uueks tõusuks. Loodusteaduskond ja Mereakadeemia on olnud siin üsna stabiilsed. Nii, kuidas Tehnikaülikool edasi läheb? Üks väga tähtis küsimus. Me oleme valinud kasvustrateegia.
Noh, siin on graafikud näitavad, kuidas meil on valdkondlikud erinevused erinevatel aastatel. 2009 oli siin tehnikaülikool väga suur majandusteaduskonna osakaal, insener IT oli tilukesem, 2023 on teatud määral osakaalud muutunud. Ja kuidas me võiksime välja näha 2027. aastal? Ma arvan, et päris selline see olema ei saa, siin võib-olla on see inseneri osakaal veel suurem, aga eile veel kooskõlastasin siin kahe dekaaniga ära, nii inseneriteaduskonna dekaani kui IT-teaduskonna dekaaniga. Me oleme valinud kasvustrateegia. Inseneri valdkonnas meid ootab järgmisel vähemalt kolmel aastal ees siis üliõpilaste vastuvõttu arvu tõus, vähemalt 15%. Eks me vaatame üle selle, kuidas see aasta läks, võib-olla dekaaniga otsustame veel suurema vastuvõttu siis strateegia heaks. IT-teaduskonnas me suurendame samamoodi vastuvõttu ja kui küsite, et kus see võtti on, kuidas me seda teeme, siis magistrikavad mitte siis IT-taustaga inimestele, vaid pigem inseneeria ja muude valdkondade inimestele on see kasvustrateegia. Ma näen tegelikult suurt potentsiaali ka majandusteaduskonna vastuvõtul. Seda eeskätt siis üheaastaste eestikeelsete tasuliste kavade rakendamisel. Ühe kavaga me alustame juba 25. aastal. Mina näen, et need kavasi just eeskätt majandusteaduskonnas võiks olla eriti või oluliselt rohkem kui üks. Ja ma näen tegelikult väga suurt potentsiaali minna tagasi, ütleme mitte minna tagasi, aga laieneda selliselt nagu kunagi oli meil majandusteaduskonna orientatsioon tööstus siis suunatuna ka üks tööstustaustaga inimestele, kelle taust siis bakalaureuseastmest on olnud rohkem inseneeria IT, aga seda lisaks siis praegusele, mitte selle praeguse arvelt. Nii et ma näen ka majandusteaduskonnale siin tõusu. Ja niisugust mõõdukat tõusu ka loodusteaduskonnale ja mereakadeemiale. Nii, nüüd nendest meetmetest. Nagu ütlesin, 7 meedet on kokku haridusvaldkonnas, 5 on rakendunud. Esimesena siis käivitus õiglase ülemineku fond. Ja ma arvan, et tehnikaülikool seisis õiglase ülemineku fondi rahastu saamisel väga hästi. Ja siin kohal tuleb kindlasti tänada ja tunnustada Mare Roosilehte, kes väga hästi tehnikaülikooli eest seisis. Neid panustajaid oli oluliselt rohkem, kindlasti Terje Haidakut tuleb siin tänada, Hanno Tombergi ja paljus teisi kolleege. Tasemõppe osakaal või rahastuse osakaal, mis tehnikaülikool Ida-Virumaale suutis välja rääkida, on ligi 7 miljonit eurot, tõin ka võrdluse välja teiste ülikoolidega, et noh, graafiku peal poistab, et need kokkulepped olid lihtsalt, need kokkulepped olid tegelikult väga tõsise töö ja lobi tulemus. Nii et 7 miljonit siis tasemõppe arendamiseks selle rahastuse raames me avame 2 uut õppekava, mille vastuvõtt tegelikult on juba avatud. Ühe pakub majandusteaduskond, teine on jätkusuutlik tööstus, on inseneriteaduskonna poolt. Ja me uuendame siis ka 5 olemasolevat õppekava nii sisupoolest, infrastruktuurilaborite poolest, üritame sinna palgata ka uusi õppejõudusi. Ja siin kohal ma tegelikult soovin tänada kõiki neid õppeprogrammide programmijuhte, kes nende kavade eest hea seisavad. Enamus neid siin kohal ei ole, aga ma olen päris kindel, et Ida-Virumaa inimesed kuulavad meid siis Teamsi teel. Et aitäh, Shanna Kratšova, Aimerus Tartus, siis on ühisõppekava Tartu ja Virumaa vahel, Antonina Skuuro, Veronika Sirokova, Maarja Grossberg, Mare Roosileht, taaskord Jesper Adamson, Helena Roseik, Olga Dunajeva. Raha on kodus, nüüd hakkavad väljakutsed. Me oleme tegelikult ka päris palju lubanud seal, me oleme lubanud seal oluliselt suuremat üliõpilaste vastuvõttu ja üliõpilaste lõpuni viimist Ida-Virumaal on meil see üliõpilaste väljalangemine eriti terav. Ma loodan, et me siit saame teha kvaliteedi hüppe. Lisaks sellele 6,9 miljonile lisandub ka 3,2 miljonit täiendkoolitusraha, mis on siis vaja ja tuleb Ida-Virumaal siis kasutada selleks, et spetsialiste ümber koolitada. Roheoskuse, teine meede on roheoskused ettevõtete rohepöörde toetamiseks. No see meede on siin käinud viimastel päevadel ka meediast palju läbi, et üleile oli ka Aktuaalses kaameras. Ja tehnikaülikooli puudutab see meede otseselt. See meede on siis suunatud selleks, et sellist roheteadmist lisada valdkondadesse, kus sellised roheteadmised on lähitulevikus hädavajalikud.
Selle meetme raames siis loodi 8 konsortsiumit valdkondades, mida loetakse nagu kõige sellisemaks põletavamaks, kuhu rohemeetmed peaksid sisse minema. Ja 9 on siis selline horisontaalne, mis on ka kõikidele ülejäänutele. Nii et arendatakse rohe temaatiliselt siis kõiki õppekavasi esimeses osas. 5 konsortsiumis ja konsortsiumid koosnevad siin erinevatest ülikoolidest, kutsekoolidest, erialaliitudest. Neid juhivad Tallinna Tehnikaülikooli teadlased ja suur tänu siin kohal Katre Koidule, Ivo Palule, kes istub siin auditooriumis, Katrin Laos, Simo Ilomets, Tiia Plaamus ja kõikidele, kes tegelikult nendes alumistes konsortsiumides ei ole küll konsortsiumi juhid, aga kes osalevad selles konsortsiumi töödes. Siin on väga palju tublisi inimesi. Järgmine meede, mis Tehnikaülikoolis on alanud, on siis oskuste reform ettevõtete digipöördeks. Täpselt samasugune põhimõte nagu rohepöördel, kõigepealt arendatakse õppeprogramme ja kui õppeprogrammid on arendatud, siis tuleb seda teadmist pakkuda ka taseme õppes koolitada välja eriala spetsialiste. Need meetmed on suunatud siis ehituse, tehnika ja tootmise logistika valdkonna arenguks ja Tehnikaülikool võib päris rahul olla selle eelarvega, mida me siit saime. Sisuliselt saime maksimumprogrammi, kõik, mida me taotlesime, kõik saime. Ja selle programmi raames siis uuendatakse inseneri valdkonna õppeprogramme, just siis sellise digitemaatikaga. Ja taaskord ma väga soovin tänada teadlasi õppejõude, kes siin kaasa loovad ja kes on need projektid koju toonud. Ergo Pikas istus siin publikus, aitäh sulle Ergo ja Raido Puust, Anton Rassõlkin, samamoodi Jüri Majak, Vladimir Kuts, Peet Toomingas, Elisaveta Janno, Katre Koit ja lisaks siis sellistele üksikutele erialainetele suur tänu ka IT-teaduskonnale teadlastele Marko Kääramees ja Evelin Halling, kes pakuvad meie inseneri teaduskonna siis sellist horisontaalset teadmist IT-valdkonnas ja töötavad selle õppaine välja, et see on äärmiselt tänuväärne. On 2 meedet, mis ei ole veel käiku läinud, aga nad lähevad lähiajal. Nende rahastus osakaal Tehnikaülikoolil on ilmselt väiksem. Jutt käib siis Prõm Plus projektist. See on enamasti suunatud rahastus kutsekoolidele, aga Tehnikaülikoolil on siin ühteist tegelikult saada ja taadelda projekti ja probleemõppe arendamiseks. Ja teine meede on kõrghariduse kvaliteet ja rahvusvahelistumine. Siin on suured rahad tegelikult mängus. Siin on 13 miljonit eurot, mida ülikoolid lootsid saada siis enda probleemidega tegelemiseks, siis mis puudutab õppekvaliteetega. Kogu see raha läheb ikkagi Harnosse ja Harno tahab koordineerida ühtselt ülikoolide vajadusi. See saab olema päris suur proovikivi, et ülikoolid on väga erineva mastaabiga ja profiiliga, et kas me leiame nii palju ühtseid teemasid, siis ma ei tea, kunstiakadeemia, tehnikaülikool, muusikateatriakadeemia, mida kõnetada, aga Harno ütleb, et otseselt, et see probleem ei ole, edu neile. Rahvusvahelistumise toetuseks, et meie Eurotech konsortsium, meie tegevuste toetuseks, me loodame siit veel rahastus saada ja see kulub meile väga ära. Ja nüüd lõpetuseks 2 akadeemiast, sest inseneriakadeemiast ma natukene räägin pikemalt. IT-akadeemia õppemeede on tegelikult jätkumeede sellele esimesele meetmele, mis oli äärmiselt edukas ja mille tagajärjel tegelikult me võime ka öelda, et väga paljud noored inimesed on inseneeriasektorist, IT-sektorisse tõmmatud, saab jätkumeetme. Ja selle meetme rahastusele ma olen väga rahul, et need rahastuse proportsioonid Tehnikaülikooli vaatest õnnestusid päris hästi läbirääkimiste tulemusele. Ma tahaksin selle puhul tänada tegelikult IT-teaduskonna dekaani Kert Järvanit. Kindlasti tahan tänada Birgi Loorensit ja Kristjan Rebast. Kristjan Rebast ma nägin siin liikumas, kes on selle meetme kokku kirjutamise juures väga palju panustanud. Ja kui siin oli vahepeal oht, et 2 ülikooli, siis suurt ülikooli, Tehnikaülikooli, Tartu ülikooli võiksid rahastuse pooleks jagada, siis lõptulemus on kindlasti meie vaatest õiglasem ja ma olen väga rahul. Sellel IT-akadeemial on ka 4 suurt eesmärki üliõpilast kandidaatide arvu kasvatamine, seda siis eeskätt just magistritasemel.
õppe ajakohastamine, õpetaja võimetuse, õpetamise võimekuse suurendamine ja katkestamise vähendamine, mis meil on, nagu te nägite ka rektori ettekandest IT-teaduskonnast, natuke murekoht. Ja lõpetuseks ma räägin tegelikult inseneri akadeemiast nüüd. Ja sellest meetmest ma räägin natukene nüüd põhjalikumalt ja pikemalt. Et kui nüüd küsida, kas õppeprorektor on rahul selle rahastusega, mis inseneri akadeemiast Tallinna Tehnikaülikool sai, siis täit rahulolu ausalt öeldes ei ole. Tehnikaülikooli vilistlase ja patrioodina ma arvan, et tegelikult selles graafikus peaks olema ainult ühe ülikooli nimi, Tallinna Tehnikaülikool. Aga siin on ka teised ülikoolid ja tegelikult, kui nüüd ausalt üles tunnistada, siis Tehnikaülikool peab väga, väga kõvasti järgmisel 3 aastal pingutama, sest see rahastus on kokku määratud 26. aastani, et seda osakaalu hoida ja et seda osakaalu me suudaks hoida, siis on vaja Tehnikaülikoolil teha päris palju tõsiseid otsuseid. Mis on Tehnikaülikooli, ma julgeks öelda, sellainen probleem number 1 hetkel. Me oleme Tehnikaülikool, aga meil on päris palju valdkondi, kus meil ei ole tööstusele partnereid. Ma mäletan, kui mina olin Tallinna Tehnikaülikooli üliõpilane ehitusteaduskonnast tolle aegselt, see oli Tehnikaülikus 5, ehituskonstruktsioonide professorid ja kogu aeg käis selline tihe liiklumine siis ehitusettevõtjate ja siis meie professorite vahel. No samamoodi meil ei ole ka teedehituses ja sillahituses ühtegi professorit, meil ehitusmaterjalides professoritega uurimisrühma, komposiitmaterjalides, hoonautomaatika, tööstusautomaatika, puiduväärindav, energiasalvestustehnoloogiad ja nii edasi. Ehk kui Tehnikaülikool tahab pöörata inseneri akadeemia edulooks, siis on meil vaja rohkem Jarek Kurnitskeid, Ergo Pikaseid ja teisi selliseid teadlasi, kes siis nagu oma igale sellele valdkonnale sisuliselt. Kui ma räägin inseneri akadeemiast, siis oleme ausad. Inseneri akadeemia rahastus on küll paperil tundub see päris palju, 37 miljonit kogu meede kokku, aga see on 1% kogu kõrghariduse rahastusest aastasest. Või 2,2 miljonit Tehnikaülikooli rahastuse juures on natuke üle 2%. Jah, me saame siin üsna palju asju ära teha, me saame populariseerida, me saame kavasi arendada, me oleme välja valinud 8 fookuskava, kus me saame ka natukene laboratoorset siis arengut näidata. Aga sellisteks suuremateks arenguhüpeteks sellest rahast ei jätku ja need otsused tuleb Tallinna Tehnikaülikooli siseselt ära teha, kuidas leida täiendavat raha, et seda inseneeria haridust toetada, sest need trendid, mis meil siin viimasel ajal on olnud, on muret tekitavad. Meil rakendusuuringute keskus, noh, tahame me mitte, see rakendusuuringute keskus on ikkagi jälle Tehnikaülikooli arvelt. Me teame, et Tartu Ülikool on hakanud ehitama või planeerib ehitada ühe 40 000 ruutmeetrise tehnoloogia hoone. Nii et lähiajal on Tehnikaülikooli, mille peale mõelda seda inseneri haridust me peame oluliselt toetama ja kui me seda tegelikult ei hakka tegema homme, siis me oleme selles võidujooksus kaotajad, aga ma arvan, et seda mitte keegi meist ei soovi. Nii et kui nüüd kokku võtta, kuidas läheb Tallinna Tehnikaülikooli õppevaldkonnal, siis on tõsiseid muresid, aga on ka põhjust rõõmustada. Et kindlasti on meil suur väljakutse selle nominaalajaga välja lõpetamise osas, et väljalangevus on meil väga suur. Meil on tõsine probleem selle eestikeelse järelkasvuga, see on tegelikult otseselt seotud doktoriõpingutega, et meie doktoriõpingud ja esimese teise aasta õpingud ei ole niivõrd kohakuti, kui nad võiksid olla, et seda järelkasvu piisavalt sealt ei tule, mis on nagu meie vajadus. Aga sisenesest meil on ka põhjust rõõmustada, et meie lõpetajad on järjest konkurentsivõimelisemad Eesti tööturul, mis on hea. Ja ma arvan, et viimasel ajal oleme me ka olnud päris,
päris nagu edukad õpperahastuse toomisel, aga tegelikult ka siin on päris tõsised sellised tõsised ajad eesseismas, mis saab kõrgharidus tegevustoetuse tõusust nüüd järgmisel kahel aastal, et ma väga loodan, et see lubatud tõus tuleb, sest see kõrgharidus tegevustoetus on ilmselt vist kõige olulinem rahastuse allikas, mis ülikooli tervikuna mõjutab, sest sellest rahastusest me katame õppejõudude palkasi, maksame väga palju ka haldustugistruktuuri palkasi ja kogu see kinnisvara arenduse labori arendus baseerub suuresti sellel. Mina tänan ja aitäh kuulamast ja ma vist olin enam vähem ilust ajas. Suur-suur aplaus Hendrikule. Keerulised teemad, suured väljakutsed. Kuid võtame järgmise suure teema ja palungi siia lavale teadusprorektori Tiit Luki, kes vaatab ülikooli seisu ja plaane läbi teaduse prisma. Palun! Tere hommikust! Tahan naljaga alustada, aga tõesti tere hommikust! Päris keerulisse olukorda paneb meid Eesti demograafia tegelikult. Et sünnid on langustrendis, surmad tõusutrendis, väga morbiidne, eks ju. Et loodame, et me selle demograafiaga saame ka siiski korda mingi hetk. Kõik need probleemid tegelikult söödavad 11, see, mis toimub esimeses kahes astmes, toidab ka seda, mis toimub näiteks doktorantuuris ja kogu meie Eesti keelse järelkasvu teemas. Et need on asjad, mille üle me peame diskuteerima ja rääkima. Aga alustaks siis otsast pihta, et mis on meie tee- ja valdkonna prioriteedid, on siis loomulikult kvaliteet erinevates valdkondades järelkasv ja koostöö. Kvaliteedist rektor ja tegelikult ka õppeprorektor juba rääkisid, et teadustöö kvaliteet on meil tõusutrendis. See väljendub meil tegelikult nii ütleme siis kõrge kvaliteediliste teaduspublikatsioonide sellises tõusus kasvus, kui ka siis teadusraha hulgas, mis ülikooli tuleb. Doktoriõppe kvaliteet täpselt samamoodi on tõusutrendis. See, mida tagi minu eelkäija professor Kruusmaara tegelikult oli väga suur asi. Kui me vaatame ülikoole, kas siis ütleme, üle suure ookeani või siis ka Euroopas, siis tegelikult doktoriõppe peaks olema rohkem teaduspõhisem. Ja doktoriõppe reform tegelikult seda ka saavutus. Ehk, et doktorant või siis doktoriõppur peaks vähem aega veetma nii-öelda koolipingis ja tegema rohkem teadustööd. 100% nõus sellega. Ja see on väga suur asi, mis sai ära tehtud. Ka juhendamise kvaliteet sai tuule tiibadesse minu eelkäija sellisest initsiatiivist koolitada või siis ütleme siis parendada juhendamise kvaliteeti läbi erinevate selliste õppeprogrammide meetmete. Samamoodi saab öelda ainult kiidusõnaga meie teadusosakonna nii-öelda selliste teenuste kvaliteedi osas, et paar aastat on nüüd mööda läinud, meil on projektikirjutajate tiim ja ma usun, et juba täna me tegelikult lõikame neid selliseid vilju, ehk et tegelikult see projektide edukuse määr on jätkuvas kasvutrendis ja see on väga-väga suuresti meie väga hästi toimiva teadusosakonna teenuste kvaliteedi töö. Nüüd järelkasvus natuke oli juba juttu, professorite järelkasv, eriti kui me räägime nüüd eestikeelsest järelkasvust, on siia maani probleem. Juttu oli ka natukene rakendusuuringute keskusest. Rakendusuuringute keskus on selline õnnistus ja nuhlus nagu ühes, et kusagelt peavad tulema need teadlased, kes mehitavad ära selle meie tegelikult naaberin asuva metroserdi pinnal asuva teadusuuringute ja rakendusuuringute keskuse,
samas ülikoolist nii-öelda ajusid ära tõmbamata. Seal mõnes ettekandes tuli ka välja see, et miks tehnikaülikool rohkem ei panusta, noh, siin oli juttu näiteks teede ehitus, võtsin, no, meil ei ole professorit võtta kuskilt, et seal on väga suured noh, väljakutsed just, mis puudutab teede ehitust ja sellist nii-öelda süsinikneutraalset teede ehitust. Miks te ei võta endale professorit? Ei ole võtta, kui päris aus olla, et erasektoris on mugavam, erasektor tunduks, et on just kui tasuvam. Teede ehituses näiteks nende samade süsinikneutraalsete teede ehitus on järjest enam rahastust saav teema, ka kui me mõtleme nagu konkurentsipõhist teadusrahastust. Teadurite järelkasv, noh, eks on seotud ka doktoranti järelkasvuga, numbrid ei ole väga ilusad kahjuks selles mõttes, et eestikeelselt doktoranti tehnikaülikooli saada on keeruline. Noh, loodusteadustus võib-olla on tiba lihtsam, sellepärast, et tuleb aus olla, et loodusteadustus võib olla seda tööstust, kes tõmbaks endale ära siis selle lõpetava magistrandi, seda lihtsalt võib-olla on vähevõitu. Et IT-s on see väga, noh, Eesti on ju unikornide suur turule tooja, eks seal maailma tooja. Ja IT-s võib-olla see ei ole nii suur probleem. Et ei ole inimestel kuhu minna tööle peale seda, kui ülikool läbi saab. Biotehnoloogia, siin ühe käe sõrmedel lugeda ettevõtteid, kuhu on magistrandil minna tööle peale kraadi, ütleme siis magistrikraadi kättesaamist. Nali, mida mulle siia maani meeldib jutustada, on see, kui ma olin bakalaureuse tudeng Tartu Ülikoolis ja kui ma lõpetsin aastal 2003, siis ma näen, et Erki juba itsitab seal taganurgas, on see, et mis on bioloogi karjääri valikud peale lõpetamist. Kas minna koristajaks või minna magistratuuri? Ja kui magistratuur saab läbi, siis on jällegi teelahe. Mis saab edasi? Kas minna koristajaks või minna doktorantuuri? Täna see olukord on tiva parem. Neid karjääri võimalusi on kahtlemata rohkem. Aga paraku siiski me näeme seda, et see trend, ka mis puudutab eestikeelset doktoranti, siis loodusteadus on see endiselt kõige kõrgem. Ja see on osa sellest probleemist või osa põhjusest. Meie jaoks on see muidugi meeldiv probleem, sest me tagame seega eestikeelse järelkasvu. Teadusadministraatorite järelkasv täpselt sama moodi natukene probleem, et kui me otsime ka näiteks teadusosakonda uut kvalifitseeritud tööjõudu, siis seda on tihti peale päris raske leida. Sellepärast, et teadusmaastik, ka rahastusmeetmed muutuvad üpris kiiresti ja inimest, kes on võimeline ennast kohandama järgmisel päeval täiesti uuele teemale, on üpris raske leida. Nüüd koostöö on üks teema tegelikult, mis ma arvan, et on tehnikaülikoolis meil väga tugev. Varsti jõuan ka graafikate juurde ja räägin natukene rahastusmeetmetest, siis näiteks need samad temaatilised TA-programmid, kus meile siis ministri käskirjaga tuli 22 projekti, kogumahus umbes 20 miljonit eurot, siis tehnikaülikool näitas ennast tegelikult nagu väga heast küljest. Selles mõttes, et tehnikaülikool nendes 20 projektis, ma arvan, 13 olid partnerid Tartu Ülikoolis. Kui me võtame Tartu Ülikoolis ja kõrvale, siis Tartu Ülikool, kus oli juhtpartner, leidis endale sinna võib-olla 3 partnerit tehnikaülikoolist. Et tehnikaülikooli teadlane tahab teha koostööd, teed koostööd ja on selles ka väga edukas. Nii, aga vaatame siis natukene graafikuid. Tiit juba mainis, et Tartu Ülikool on seal maal, et tuuakse sisse väga sellist prestiiž, väga head konkurentsipõhist raha Euroopast. ERC on siis esimene sammas, mis siis võiks rääkida, et keskendub ekselentsile.
Q1 publikatsioonid, ehk siis selle esimese kvartiili publikatsioonid, on meil tõusutrendis, kui me vaatame siin 2018, mõned aastat tagasi umbes 45%, täna me oleme 55% peal, et see on selline kena tõus toimunud umbes 10%. Nüüd, mis on natukene muret tekitav, on see, et kui me vaatame neid top 1% ajakirjade artikleid, siis see on meil suhteliselt stabiilne. Ühes senati komissionis keegi ütles välja sellise huvitava mõtte, et aga meil oleks vaja rohkem ja paremaid projekti kirjutajad, et me saaksime ERC-sid täpselt nii, nagu Tartu Ülikool saab. Ma vaidleks selle vastu, sellepärast, et ERC-d ei saa mitte projekti kirjutaja, on väga-väga hea ja geniaalne teaduslik idee, mis on ka teostatav. Projekti kirjutaja ei tekita ideid. Projekti kirjutaja töökohus on hoopis midagi muud. Nagu öeldud, Tartu Ülikool mõned aastat tagasi oli seal, kus me oleme täna, et me saime teistesse voorudesse, täna saab Tehnikaülikool teistesse voorudesse, läheb paar aastat veel edasi ja ma usun, et me oleme seal, kus meiegi tooma aastaga sisse viis ERC-granti. Et see on, see top 10% ajakirjades publitseerimine on kenas tõusutrendis, täna oleme 17,5% peal ja kui me nüüd vaatame oma sellist sihtaset, et Q1 artiklite arv doktorikraadiga akadeemilise töötaja kohta, järgmiseks aastaks oli tegelikult 0,7, siis tänaseks me oleme selle taseme juba siis ületanud. Väga palju on veel räägitud sellest, et kas nüüd see metoodika, mille järgi siis valitakse seda kvartiili, kas on ta Q1 või Q2, et kas SNIP on see kõige õigem. SNIP on tegelikult parim lahendus, sellepärast, et see võtab arvasse valdkondade sellist, ta tasandab ära igasuguse valdkonna spetsiifika. Et kui me võtame võrdlusesse näiteks side-score, paljude jaoks on ka küsimus see, et see, kui palju Q1 artiklid on publitseeritud, et see nagu teaduskonnade rahastuses mängib rolli. Kui me paneme sinna kõrvale näiteks side-score või snippi, siis tegelikult suurt vahet ei ole. Et ärge selle pärast küll muretse, et kas nüüd sai õige metoodika. Snipp on täiesti okei, et ärge selle pärast muretsega. Nüüd, mis puudutab tsiteeringuid, siis me oleme teaduspõhine ülikool, meil käib teaduspõhine õppe, teaduse kõrge kvaliteet tagab ka õppe kõrge kvaliteedi. Kui me vaatame seda, kui palju meid tsiteeritakse, siis Tehnikaülikool on siin siis meil kusagil 12, umbes 13 tsiteerikud ühe publikatsiooni kohta ja tsiteeritud publikatsiooni tasakaal on siis 84%. Natukene on minna, kusagil seal 15%, võiks jõuda 100%, aga kui me vaatame nüüd oma võrdlusülikoole, Taani Tehnikaülikool ainult 5% parem, Aalto ülikool ainult 4% parem, Chalmers ka 4%. Et tegelikult need vahed ei ole suured. Et me oleme tegelikult päris heas paadis oma võrdlusülikoolidega ja kui me vaatame siis TalTechi publikatsioonid citeeringuid aastate lõikes, siis tsiteeritud artiklite osakaal, nagu me näeme, on tõusutrendis ja tsiteeringud akadeemilise isiku kohta, see viie viimase aasta keskmine on samamoodi tõusutrendis. Nii et tehnikaülikooli teadlased teevad midagi väga-väga õigesti ja see on tegelikult suurepärane. Applaus teile kõigile, varsti tulevad ERC-d, ma olen sellest täiesti veendunud. Nüüd rääkides siis doktoriõppest natukene võib-olla vaadates rohkem sellest teemasse sisse, siis halduslepingu järgi on nii-öelda see tellimus meil, on 77 doktorikraadi kaitsmist aastas. Ja me oleme sellega päris hästi toime tulnud, siin 74-73 kaitsmist aastas. Ja kui me vaatame nüüd seda, et kui palju on see vastuvaid doktorantide arv, siis jah, ütleme peale COVID-it, see on nüüd natukene langenud, aga nüüd me oleme jälle väikses tõusutrendis, et siin oli meil kaks suurt 130 doktorandi vastuvõtu aastat, täna me oleme siis seal 8-90 juures kusagil. Aga kuna tellimus on nii kuni 77, siis tegelikult on sellega ka päris hästi.
Nüüd nominaalaega kaitsmine doktoriõppes, noh, ütleme, ega ta liiga hea ei ole, et nominaalaeg on selline, noh, ma ütleks ka tegelikult, et doktoriõppes võib-olla on natukene kunstlikult pandud piir, et kui me võtame, noh, kuna ma ise tegin oma doktorikraadi tegin Ameerika Ühendriikides, siis seal sellist asja nagu nominaalaega lõpetamine doktoriõppes ei ole. Keskmine biokeemik, nagu mina, lõpetab 5 aastaga, füüsik 8 aastaga doktorantuuri, mikrobioloog võib-olla seal 11 aastaga, sest et kui sul on kurjem bakter, mis poolub iga 2 päeva tagant, siis ei ole võimalik seda bakterit kuidagi uurida, eks ju. Et ilmselgelt valdkonnast tulenevalt see nominaalaeg või nominaalaeg definitsioon on miski, mis on võib-olla määratluse piiridest natukene väljas pool. Aga täna me oleme siis jah seal 33% piiri peal ja kaitstud doktorantide arv siis sellega püsime kenasti graafikus. Nüüd rõõmusõnumeid on ka teaduse poole pealt, mis puudutab igasugused rahalaevasid, mis siia tehnikaülikooli meile kõigile siis ka palgakoju toovad, on see, et aasta-aastalt tegelikult nende alanud projektide maht on suurenenud. Et siin ütleme aastast 2020 kuni 2022 me näeme väikest langustrendi, mis on seotud siis selliste erinevate struktuurvahendite lõppemisega ja uute meetmete algamisega. Et kui me vaatame eelmist aastat, siis kokku oli 58 projekti, mis tuli ülikooli. Ja nüüd kui me võtame võrdluseks 2024 aasta, mis ja esimest 4 kuud, siis tegelikult esimese 4 kuuga on tehnikaülikooli teadlased ära teinud selle, mida teeme eelmise aasta 12 kuuga. Noh, see on natukene, see päris nii ei ole, sellepärast siia sisse lähevad ka UFI rahad, siis sisse läheb ka TEMTA, mida tegelikult me kõik oleme oodanud juba väga pikalt, minu enda uurimisrühm täpselt samamoodi. Ja kui nüüd vaadata seda edukuse määra, siis see jällegi anomaaliaks, et edukuse määr on peaaegu 70%. Et tehnikaülikooli teadlased teevad midagi õieti, aga samas on seotud ka sellega, et teadusrahastus on tsükliline. Ja täna me oleme jõudnud tsüklis sellesse kohta, kus nüüd siis tulebki väga lühikese ajaga väga palju teadusraha ülikooli, mis tuleb ära absorbeerida, aga need on meeldivad väljakutsed. Rääkides väljakutsetest, et mis siis on igasugused muud väljakutsed? Üks uus väljakutse on tegelikult uus raamprogramm. Et täna me oleme siis 9. raamprogrammis, Frame Program 9, mille kogu maht on siis 95 miljardit eurot, see on siis Horizon Europe laiemalt. Ja siin on nagu, ma olen välja toonud siin 6 punkti, ja praegu on täpselt see õige aeg alustada debatti, praegu on täpselt õige aeg viia oma sõnumid Brüsselisse tehnikaülikoolist, on meil lausa esindaja ühes nendes komissionides, kuigi ta on poole kohaga kui protobioses, kes saab meie eest siis neid sõnumid sinna viia. Üks sõnumitest on see, et baasteaduse komponent peab teadusvoorudes selgelt säilima, see on siis TRL1-4 tase. Viimase raamprogrammi üheks kriitikaks, siis 9. raamprogramm on olnud see, et see on natukene liiga palju kreeni rakendusteaduste poole. Ei ole võimalik teha häid rakendusi, head rakendusteadust, kui baasteadus seal all ei ole tasemel. Innovatsioon algab pihta baasteadusest. Ma toon ühe näite, vesinik meiserit, väga täpselt sellised, noh, ütleme siis aatomkellad, mida kasutatakse täna GPS-positsioonimis satelliitides. 50 aastat tagasi leiutatud umbes, keegi ei näinud nendel mitte mingisugust, nagu, et milleks seda vaja on. Nagu täna te kõik panete oma telefoni käima ja sõidate siit, ma ei tea, Riiga või kuhu iganes teil kepsugu vaja minna on. Baasteadus on see, mis paneb aluse väga heale rakendusteadusele ja see peab kindlasti säilima
ja ka selle maht võiks tegelikult suurendada uues raamprogrammis. Teine asi on see, et widening peab jätkuma. Kui te küsite, mis asja on widening, siis Eesti, Portugal näiteks, me kuulume siis nii-öelda widening riikide kohta, kes ei ole siis selle originaalse EU-15 riikide sees, vaid EU-27 sees. Ja need on siis riigid, kes vajavad nii-öelda natukene järel aitamist teaduse, väga tugeva teaduse, kõrghariduse rakendamisel ja tegemisel. Et me oleme samas paadis näiteks ka Kreegaga, Küprusega, Portugaliga ja selles meetmes siis on sellised asjad nagu teaming, meie enda hea näide Targa linna tippkeskus, 32 miljonit eurot rahastust, see on just nimelt sellest samast widening meetmest. Teine väga hea näide widening meetmest on era-chairid, mida meil siin tehnikaülikülis on olnud ka päris mitmeid ja praegu vist on kokku Mihkel tagant reast võib öelda, kas meil kolm, ei või öelda, vist on kolm era-chairi praegu. Siis kolmas teema on kaitsevaldkonna teha toetamine raamprogrammist. Et praegu nagu need meetmed, siis, kus me sellise kaitsevaldkonna või dual use tehnoloogiat arendamiseks saame rahastust, on võib-olla siis EDIF, eks ole, European Defence and Innovation Fund. Et aga tegelikult Horizon, võtame siis see raamprogramm, võiks laiendada ka sinna poole. Et praegu sellist, ma nüüd ei tea, kas on õige öelda, et suund on sinna poole, et tehakse lobitööd selles suunas. Ja võib-olla siis kõigest võib-olla räägi, aga näiteks see viies punkt siin, et finantsid peavad vastama seatud ambitsioonidele. Täna on eelarve raamprogrammis 95 miljardit eurot, aga tegelikult lobitöö käib siis sellel suunal, et see võiks tõusta umbes kahekordseks kusagil 200 miljardi euroni. Ja põhjus on jällegi väga selge, et me tegelikult mitte ei lonka kahte jalga, aga võib-olla üks jalg on natukene kipsis, on see, et me oleme tegelikult Ameerika Ühendriikidest juba 20 aastat kahekordselt teadusrahastuse mõttes maas. 20 aastat ja mitte midagi pole muutunud. Endiselt paneb näiteks Ameerika Ühendriigid panevad kaks korda rohkem teadusesse kui terve Euroopa Liit kokku. Siin muidugi muud mängijad ka nüüd. Hiina on selle tõusev tähteks ju järjest rohkem investeeritakse TA-sse, TA-isse ja Euroopa ei suuda kannul püsida lihtsalt sellepärast, et rahastust, mis läheb siis teadlastele, on liialt vähe, et head innovatsiooni teha. Eurotech-CH-ga ei ole asi isenesest, vaid see on väga hea võrgustik ülikoolides, siis kuhu võiks ka tehnikaülikool kuuluda. Siin on juba ülikoole, kellega me oleme ühes kundis näiteks Eurotechi võrgustikus Eindhoven, Müncheni tehnikaülikool, TTU. Kui me vaatame nagu numbreid, et kui palju saavad teadusrahastust need ülikoolid, siis 1,3 miljardit selle väikese võrgustiku peale siin. See tähendab seda, et teaduse kvaliteet on äärmiselt kõrge. Sellest räägib ka 385 IRC granti, mis nende väheste ülikoolide võrgustiku vahel on ära jagatud. Täpselt samamoodi leiutised, patendid, väga suur hulk. See on siis alates aastas 2011, ma usun, et IO-st ja patentidest räägib ka Eerik Puura meile. Ja samamoodi ka siis doktorantide arv, kes kaitsesid aastal 2020. Need on ülikoolid, see on see võrgustik, Eurotech võrgustik, on minu arust selline teaduse ja õppe kõrgkvaliteedi tase, kuhu poole tehnika ülikool peaks ja võiks püüelda. Ja kindlasti me sinna ka varsti jõuame. Ja kõige viimane slaid on nüüd pühendatud TAIKS-ile. See on siis teadusarvanduse innovatsiooni kõrghariduse seaduse eelnõu. Selle protsess algas pihta aastal 2020, täna oleme 2024 umbes poole peal. Lõppu ma ei saa öelda, et kas lõpp paistab. Loodame, et paistab, et kohtudes HTM-i teadusosakonna uue juhatajaga
ta avaldas lootust, et ehk selle aasta lõpuks võetakse TAIKS ka vastu. Ja mida TAIKS meile siis toob? On see, et me läheme üle siis tegevustoetusele. Ehk siis meil on baasosa, mis moodustab 70% ja tulemusosa 30%. Täna meil on eraldi tegevustoetus ja eraldi baasfinansseering. Nüüd rääkides baasfinansseeringut, siis siin selles kolmandas kastis on meil ära toodud just see sama üks osa sellest TAIKS-ist, ehk eraõigusliku teeasutuste baasfinanseerimise suunamine MKM-i. Täna meil taotleb evalveerimist circa 30 asutust. Nende seas avalik-õiguslikud ülikoolid, aga ka kõik erakapitalil põhinevad teadusarendusorganisatsioonid. Noh, võtame siia kõrvale Metrosert, Icosa Cell Factory ja nii edasi. Need on circa 30 ja kõik tahavad saada baasfinansseeringut sellest samast ühest potist. TAIKS nüüd muudaks ära selle, et see baasfinansseeringu osa, mis ei puuduta avalik-õiguslike teadusarendusasutusi, läheks nüüd MKM-i kanda. Ehk siis, noh, meil on täna jaotus 40-40-20, 40% teadusrahast tuleb HTM-ist, 40% MKM-ist ja 20% kõikide muude ministeriumite juurest. Ja alati on küsimus, et mida MKM selle 40%-ga teeb. Päris kindel ei saa olla. Aga üks väga positiivne märk siis sellest TAIKS-ist on see, et see 40% osa sellest siis vähemalt läheks nende eraõiguslike teaasutuste baasfinanseerimise katteks. Siin on muid asju ka teaduseetika korraldus näiteks, et plaan luua riigi juurde asutus, mis võtaks enda kanda näiteks ka inimuuringuid puudutava teaduseetika hindamise, ka need on siia TAIKS-i sisse kirjutatud. Aga näiteks on ka selline huvitav siin nagu korralis evalveerimise lõppemine ja evalveerimise ja akrediteerimise ühendamine. Ehk siis täna meid evalveeritakse loodetavasti võib-olla viimast korda sellise huvitava meetodasemi ja akrediteerimine, et pannakse ühte kokku ja oleks natukene selgust, et miks me teeme mõnda asja topelt. Et võib-olla ei ole topelt vaja teha, kui akrediteeritud juba on, miks meil on korralist evalveerimist sinna kõrvale vaja. Ja siis üks asi veel, mis mind väga kõnetab, on siis teaduspoliitika ja innovatsioonipoliitika komisjonid ühendamine. Liiga palju on bürokraatiat, liiga palju on segregeeritust, pandaks asjad ühte kokku ja see võimaldaks kindlasti ka efektiivsemat tööd. Vist sai kõik. Ma olen päeva lõpuni olemas, et kui teil on küsimusi, siis tulge minu juurde. Aitäh! Suur tänu teadusprorektorile. Ja võtamegi järgmise teema, nagu rektor ütles, siis ülikooli ettevõtlusvaldkond on saanud uue hingamise ja restardi ja palungi siia lavale ettevõtlusprorektori Erik Puura. Palun. Aitäh. Tere kõigile! Olen siin olnud nüüd aasta ja kõigepealt tahaksin öelda kolme asja. Esiteks, mind on siin väga hästi vastu võetud, et kui nüüd peaks olema edetabel sellistest ülikoolidest, mis on nagu sõbralikud ja hingega ülikoolid, siis ma arvan, et TalTech oleks selles rankingutes väga kõrgel. Teiseks ma tahan öelda, et rektorat praegu töötab tõesti väga, samuti väga hea hingega ja ühise meeskonnan ja selle üle mul on kohutavalt hea meel. Et, noh, te ehk ise olete näinud, et ei ole sellist asja, et iga prorektor on loonud oma silotornid ja tõmbab ülikooli eri suunas. See on kõik meie ühine koostöö ja me anname oma panust kõikidesse ülikooli teemadesse. Ja mis see kolmas nüüd oli?
Kolmas on see, et ma olen ise selline, et üheks mu loosungiks on, et kui ma ei ole näinud arengut viimase poole aasta jooksul, siis ma küsin enda käest küsimuse, kas ma töötan õiges kohas ja siin ma näen seda arengut kogu aeg. Ja lisaks kuidagi see põhjustab nüüd kõikegi kõiki neid tugiüksusi, millega ma olen kokku puutunud ja ka akadeemilisi üksusi, et Tehnikaülikool on avatud uutele ideedele. Ainukene võib-olla sellise väikse nipiga, et kui uusi idee välja pakkuda, siis nagu öeldakse, et jube kihvt idee, tee ära. Aga ma arvan, et see on võimalik samuti meie kõikide ühises koostöös. Nii et aitäh, mul on hetkel siin väga hea olla. Graafikud on tegelikult nüüd ilusad, aga ma natuke räägin nüüd sellest, mida nagu mina näen ja teie ei näe. Sellepärast, et väga hea on niimoodi neid graafikuid vaadata ja KPI-sid nii-öelda mõõta, aga sinna taha jääb väga sageli väga palju rääkimata lugusid. Võib-olla ma alustan sellest, et see sama teadus- ja arenduslepingute ja teenustööde tulu aastas tegelikult ei kajasta seda väga suurt tööd, mida teeb ära ülikooli arengufond ja siis toob sisse vahendeid, et üliõpilastele pakkuda siis stipendiume ja see on nagu kohutavalt tähtis ja jällegi mingisuguste selliste asjaolude tõttu see lihtsalt ka ei sisaldu siin, aga mina nagu ettevõtlusvaldkonda vaadates pean seda üheks kõige olulisemaks tegevuseks, et kui me nagu saavutame selle, et me loome noortele motivatsiooni siin õppida ja noored saavad minna koju ja öelda, et ma oma heade õppitulemuste eest ma sain ettevõtte stipendiumi, no siis sellest paremat asja ei saa olla ja see on kindlasti ettevõtluskoostöö üks suur teema. Teine asi on see, et tõesti me elame praegu sellises perioodis, kus meil tuleb sisse väga palju teadusraha ja selle tõttu ütleme, et selline lepingute maht nagu äriühingutega otse on ütleme niimoodi mitte kasvutrendis ja kui me vaatame, siis seal on mitu nagu tegurit, üks on see, et kõik need lepingud, mis on ju kõik Tehnikaülikoolis rakenduslikud, on teadlaste poolt vaja nagu ära teha. Ja juba on siin ja seal nagu inimeste probleemi, kui tuleb täiendavaid vahendeid. Aga teisest küljest ka ettevõtetel on hetkel väga raske, sest periood on keeruline ja siis ikkagi investeerida teadusarendustegevusse, selleks alati tahetakse kasutada riiklike meetmeid. Nii et just nimelt sellised meetmed, mis parasjagu olemas on, need määravad siis ülikooli sellist ettevõtlusväljundit. Siis rääkides nüüd uutest ettevõtetest, siis jällegi üks on see arv, aga teine asi on trend, just see trend, et me tahame, et nendest hargettevõtetest oleks ülikoolile ka midagi kasu. Ja selle tõttu just me liigume praegu selles suunas, kus me järjest rohkem siis hakkame võtma ülikooli poolt ka osalusi nendes ettevõtetes, et meil oleks võimalik sellest protsessist tulu teenida. See samamoodi siin ei kajastu. Leiutamise kohta ja ütleme innovaatilisuse kohta ütlen niimoodi, et siin samuti nüüd selle aasta alguses eriti oleme kasvutrendis, sest peale kohtumisi kõikide instituutidega ja ka siis intellektuaalomandialase tegevusega see on nagu natuke uue hoogustanud leiutistegevust ja see nüüd on meie selline pikaajaline
tagatis. See tähendab, et need asjad hakkavad tõelist tulu tootma alles kusagil 6-10 aasta pärast. Aga kui neid ei ole, siis meil ei ole millegi peale ka tulevikku ehitada. Nii et see nüüd on nagu hetkeseis, aga ma räägin natukene kõigepealt sellest, mis on nüüd aasta jooksul nagu tehtud. Me oleme siis ettevõtlusosakonnaga üle vaadanud, kes on meie strateegilised partnerid. Meil on taas elustatud ülikooli sisene ettevõtluskoostöö võrgustik. Me oleme saanud kõikidest instituutidest ja kolledžitest sellise tellimuse ettevõtlusosakonnale peale kohtumisi. Üks esimese asju, mis ma ka tegin, oli, et tehisintellekti ja robootika keskus AIRE on nüüd nagu omaette struktuur. See on väga oluline Eesti arengule tehisintellekti ja robootika valdkonnas. Siis Ida-Virumaa on kohutavalt oluline. Meil on see õiglase ülemineku fondi projektid ja me räägime sellest rahalisest tulust, aga see mõte on nagu palju laiem. Sellepärast, et kui me räägime nii, siis kliimateemadest, kui me räägime julgeolekust ja töökohtadest, siis Ida-Virumaa on Eesti võti. Ida-Virumaa on piirkond, kus tehnikaülikooli abiga me siis kujundame ümber ettevõtlusmaastikku. Et meil tuleksid siis fossiilenergiaettevõtete asemele tuleks uus ettevõtlus. Ja see on nüüd nagu see kõige tähtsam asi, et me peame sellest järjest tugevamini ka nii-öelda nagu rääkima ja ma panust siia nii-öelda nagu andma. Fookus tippkeskustest tuleb nüüd nagu natukene hiljem pisut pikem jutt. Aga eelmisel suvel siis ülikooli nõukogu kinnitas tehnikaülikooli rohestrateegia. Samal ajal on teadusfookused, nii et natuke hiljem ma räägin, kuidas me neid täidame. Intellektuaalomandi ja hargettevõtluse teemades üks esimesi asju, mis ma ka ette võtsin, oli see, et anname välja uuesti siis sellise intellektuaalsomandi käsiraamatu, kus on kõik selle teema kohta sees. See on olemas nii siis paperil kui ka siis võrgus, nii et seal on sellised kõik juhendid olemas. Pidevalt toimuvad seminarid juhtidele ja selle teema mentoriks meil tegelikult on akadeemik Mart Saarma Helsingi ülikoolist, kes on ise sellise intellektuaalomandi põhise mudeli kaudu nii Helsingi ülikoolile teeninud väga suuri vahendeid, kui ütleme ka ise endale, nii et see on sellega seotud. Ja me oleme valinud siis tehnosiirde arenguprogrammi piloot aastal 12 uurimisrühma ja eesmärgiga, et hakata siis just seal seda patendiportfelli üles töötama, et sinna tekiksid siis tugev ettevõtlus kunagi peale, sest intellektuaalomand on see, millele saab rajada ettevõtlust. Vastasel juhul me lihtsalt müüme odavalt oma tööaega. Siis on plaanis jätkuvalt intellektuaalomandi kommertsialiseerimise ühisettevõtte loomine koostöös Tartu Ülikooliga. Läbirääkimised käivad. Kui ma olin veel Tartu Ülikoolis, siis ma ise aitasin seal seda käivitada, aga just nimelt avalikkusele oleks väga tugev signaal, kui me saame näidata, et ülikoolid siin ka tugevad koostööd teevad, sest siis me saame paremaid mentoreid, siis me saame paremaid juriste, me saame neid potentsiaale erialaliselt jagada. Ja selle tulemusena, kuna Eesti kriitiline mass on suhteliselt väike, me saame ka paremaid tulemusi. Samuti oluline on intellektuaalomandikursus doktorantidele, kus esimesi samme on juba tegemas õigusinstituut ning Tehnopoli tuli nüüd uus juht Agnes Roos ja oleme temaga siis arutanud ka järjest suuremat ja tihenevat koostööd. Sest hetkel natukene on niimoodi, kus uus ettevõtluse osas
seal, kus lõpetame meie ja seal, kus alustab Tehnopool, need toruotsad ei liigu päris hästi kokku. Et me peame seda tegema paremini üksteisele vastavaks. Mõju ja nähtavuse suurendamine, selle ma panin kohe alguses kolmandaks sambaks ja mul on ülihea meel, et ülikooli kommunikatsiooniosakond võttis sellest nagu tuld ja vedu ja et ülikooli arengukava täitmise vahenditest õnnestus seda mõtet esimesel kahel aastal toetada ja nii, et käivitasime portaali. See on selline portaal, mille standardid on väga kõrged. Seal ei ilmu mitte mingisugust jama. Seal kõik teadlased, kes seal oma arvamust avaldavad ja kirjutavad, räägivad ainult oma erialaliselt ja tugevalt baasilt. Ja oodatavateks tulemusteks on siis nii ülikooli nähtavuse kasv, ülikooli rolli kasv, ettevõtluskoostöö mahu kasv kui ka akadeemiliste töötajate karjäärile kaasa aitamine. Sest nagu kommunikatsiooniosakond juba mainis, näiteks sellistel juhtudel doktorant üldreeglina ei mõtle selle peale, kes temast peale doktorantuuri lõpetamist saab, sest ta on niivõrd seotud selle nagu närvilisusega, kas mul õnnestub see töö valmis saada, ära kaitsta, kõik sellega seonduv. Ja siis äkki selgub see, et kui see päev on käes ja lilled on närtsinud, et kas mulle tuleb kusagilt mingi asjalik tööpakkumine. Aga kui doktorant on õpingute jooksul juba annud teada, kes ta on ja üles töötanud oma profiili, mida saab trialoogi kaudu teha, siis selle tulemusena saab kindlasti kohe parema töökoha. Nii et see on samuti üks mõttekoht. Lisaks ka teadlased saavad ikkagi selle kaudu märku anda, millega nad tegelevad. Et kui ühiskond ei tea, millega teadlased tegelevad, siis on ka väga palju keerulisem näiteks teadusgrante saada. Üks suur väljakutse, millega kohe kokku puutusin, on see, et ülikoolil on siis 6 teaduse fookusteemat ja samal ajal võtsime vastu rohestrateegia, kus on siis veel, ütleme, 8 arendussuunda. Ja mida me nüüd siis nagu teeme? Kuidas me hakkame neid täitma, kuidas me hakkame neid kokku viima, sellepärast, et nad on ka niivõrd kattuvad, ja ei ole ju võimalik, et me hakkame siis nendele igal ühel eraldi tegema peale mingisugust nii-öelda nagu juhtrühma. Nii et see oli nagu väga pikk selline mõtteharjutus, kuidas nagu edasi jõuda ja selle mõtteharjutuse lahendus saabus tegelikult eelmise aasta novembris Laulasmaal, kus olid koos ülikooli juhid, senati liikmed, nõukogu liikmed ning selle nagu arutelude käigus selgus, et me valime sarnast taktikat, mis meil kuidagi ise eneselikult varem oli siis nagu Targa linna tippkeskusega, mille teke võis olla nagu pisut juhuslik, aga nüüd me vähendame seda juhuslikkuse faktorit. Ja praegu me teame, mis on näiteks meil valdkondade ülelises koostöös on tehnikaülikoolis nagu 4 tugevust. Üks nendest on nagu Targa linna tippkeskus ja paneme tähele, et nagu ettevõtluskoostöö on siin juba selline, et Targa linna tippkeskus ise korraldab ideekonkursse, et on muutunud nii-öelda nagu vahendite vahendajaks ja see on üks parimaid vorme, kuidas ka ettevõtluskoostööd teha. Seda juhib siis noorem professor Ralf Martin Soe. Aire keskus, samuti super näide Kirke Maari juhtimisel ja jällegi tegelikult roll on sama. Me saame nagu vahendeid ja me aitame kaasa ettevõtluse arengule läbi siis nende rakenduslike projektide. Plus veel see mitteformaalne suhtlus ja selle tähtsus ja Aire klubi, mis nii-öelda nagu töötab. Et see on nüüd samuti üks tugevus ja üks super näide, mis TalTechil on. Energiatõhususe tippkeskust nüüd me juhime 2 uut Eesti tippkeskust
Ja noh, ütleme niimoodi, et nagu Hendrik siin juba ütles, et kui Jaarekeid saaks nagu kloonida, et siis kogu see nähtavus, mis on õnnestunud tekitada, see oleks noh, nii-öelda väga suur samm edasi, ettevõtluskoostöö, aga ütleme ka niimoodi, et Jaarekil on üks nagu väga ilus ja konkreetne teema, mis lendab. Et see lennuk on ühesõnaga sinna nagu sisse programmeeritud. Teistes kohtades see lennuk on natukene keerulisem ja me peame ka seda nii-öelda lahti mõtestama, kuidas ka teised nii-öelda valdkonnad nagu lendama panna. Ja meil on olemas ka ringmajanduse tuumik, labor ja tippkeskus. See oli nüüd hästi hea näide selles mõttes, kuidas kõigepealt alt üles toodud initsiatiiviga loodi nagu tuumik labor. Seal olid osalesid nii geoloogid kui Allaniidu kui ka Riina Aav ja siis see andiski juba tulemusi. Sellepärast, et suuresti selle tuumiklabori loomise noh, nii-öelda nagu järgselt õnnestus saada ka siis tippkeskuse juhtimine. See veel kord näitab, et see valdkondade ülene koostöö, see viib ka nii-öelda nagu tulemusteni. Et need neli näidet on meil juba olemas ja nüüd on küsimus, kuidas neid fookusteemasid ja arendussuundi täites me loome veel juurde selliseid sambaid. Ja oleme selleni jõudnud, et meil on olemas fookus tippkeskuste koostööprogramm, see tugineb senistele temaatilistele edulugudele ja sellel on kolm eesmärki. Suurendada ülikoolisest koostööd, tõsta nähtavust ja saavutada välisfinansieerimise kasv suuremahuliste projektide kaudu. Tekkis 9 ideed, liitsime, lahutasime, sõlale jäi 6. Ja jällegi siis arengukava rakenduskava raames on siis rektori poolt eraldatud 1 000 000 eurot, et seda programmi selle ja järgmise aasta jooksul välja kanda. Ja just nüüd praegu, mai alguses, need uued, noh, nimetame seda töönimena fookus tippkeskused, just sellepärast, et eristada neid nendest teistest keskustest. Aga kuna tööle hakkavad, siis see sõna fookus kaob sealt nagu eest ära, et praegu see lihtsalt on selle uudsuse markeeringuks ja hetkel siis toimub tegevusmaastiku kaardistamine. Mis on siin kõige olulisem minu jaoks on ka see, et need tegevus juhitatakse teaduskondadest, aga nii tugiüksust inimesed kui ka rektoraadi liikmed sisuliselt on kaasatud sinna nagu täitmisse. Et see ei ole nagu mingisugune hierarhiline programm, see on koostööprogramm. Nii et liigume sellega edasi. Ja loetlen siis üles, mis need on. On siis puiduväärindamise fookus tippkeskus, mida juhib siis kaasprofessor Andres Krumme, Targa mere fookus tippkeskus, kus muuhulgas on asutatud ka värskelt MTÜ Eesti merendusklaster ja see hõlmab kõiki meremajanduse sektoreid. Ja seda juhib siis Kuressaare kolledži direktor Merit Kinsigo. Siin on toimunud ka juba nagu avaüritus, kus mul oli ka võimalus olla. Ja ütleme niimoodi, et väga hea atmosfäär oli seal. Et noh, tõepoolest inimesed rääkisid ja hakkasid mõtlema, et kus kohas me saame siis seda nagu koostööd tegema hakata ja missuguseid uusi programme me saame või projekte planeerima hakata. Sest väga sageli on niimoodi, et kui meil tuleb mingi signaal, hakkame kirjutama mingit suurt rahvusvahelist projekti, siis see signaal tuleb siis, kui jäänud on juba mingisugune kuu või poolteist kuud ja on hästi siis nii-öelda nagu paanika, kuidas ma ju on valmis, mis me sinna paneme, kuidas me leian partnereid. Üks selle programmi mõte on, et me suurendame seda hoovõttu aega. Me vaatame siin teadusosakonna abiga kuskil pool aastat kuni poolteist aastat ette, et kuhu me liikuma hakkame. Et see on ka nagu selle mõte. Targatööstuse fookus tippkeskus, mida juhib siis professor Tauno Otto. Ja see nüüd on ka selline ühesõnaga laiem ja eriline, nii et lootused on nagu suured, et kõik, mis siia noh, nii-öelda alla on loetletud, saab ka erilise tähelepanu osaliseks. Tehisintellekti fookus tippkeskus, mida juhib siis professor Sven Nõmm.
ja siin luuakse ühine koostöömudel ka Aarekeskusega, sest kui Aarekeskus teeb siin siis tehnoloogia valmiduse tasandil seda viimast otsa, meil on vaja siia tugevamat teadust ja rakendusteadust alla ja suuri projekte ja see on see, mida Aare ei tee ja see on see, mida see keskus põhimõtteliselt hakkab lahendama, aga koostöös Aarega, sest läbi Aare me saame sinna jällegi neid ettevõtluspartnereid uutesse projektidesse. Ja tervise- ja toidutehnoloogiate fookustipkeskus, mille koordinaatsiooni mõttes on seal nagu kaks juhti, noorem professor Jana Holmar ja vanem teadur Pirjo Spuul, nii et kui need kaks valdkonda isenesest olid nagu eraldi pisut väikesed, aga kui me tõstame nad ikkagi kokku, siis see pakub ka nagu tuleviku mõttes väga palju nii-öelda nagu võimalusi, sest ütleme niimoodi, et tervis sõltub toidust, kõik teame seda. Ja see oli tähestiku järjekorras, kuid aga seda mina pean nagu kõige olulisemaks tuleviku energeetika fookustipkeskus, mille juhtideks on siis kaasprofessor Argo Rosin ja arendusjuht on Einari Kisel. Nii et, ja see on ka üks kõige keerulisemaid. See on üks kõige keerulisemaid, kuna me teame seda, et Eestis erinevatel ettevõtetel on erinevad huvid ja kui tehnika ülikool tuleb välja mingisuguse ühe üldise stsenaariumiga, et kuidas asjad võiksid olla, siis see noh, meie ettevõtluspartneritele väga ei meeldi mitte kellelegi, sellepärast, et nemad võitlevad nii-öelda nagu oma turuosa pärast. Ja me ei saa ka minna selles suunas, et me võtame ühe peamise ettevõtluspartneri ja ütleme, et me kõik liigume nagu sinna suunas. Kuidas seda lahendada, kuidas teha siin seda poliitikat ja ma arvan, et Einari tuleks sinna on kohutavalt vajalik ja asjalik, aga me saamegi anda tarka nõu, me saame korraldada siin kindlasti tegelda just nimelt üritusturundusega ja näidata siis seda noh, nii-öelda tarka teadust, mis siin taga on, et me Eestis ei teeks vigu, mida ka mujal maailmas on tehtud. Et see nüüd on nagu üks selle rollidest. Nii et kokkuvõtteks me peame lisaks tegelema ka veel strateegilise võimekuse pideva kasvatamisega, kui me räägime pisut tulevikust. See tähendab, et fookuste seadmisteks ühest küljest me peame võtma neid alt üles initsiatiive, teisest küljest vaatama välistest muutustest tingitud mõjusid nii ohte kui võimalusi ja sidustama selle ära ka ütleme tulevikuseire strateegiliste valikutega. Nii et vaatama ka neid valged laike analüüse, see on nüüd nagu see töö, mida strateegiabüroo aitab ülikoolis teha, et kus need, noh nii-öelda meie jaoks need valged laigud veel on, et sinna suunas minna. Ning lisaks veel täiendavalt me peame mõtlema selle peale, kuidas kasvatada organisatsioonilist võimekust ning üks asi, mida need fookus tipkeskused tegema ei hakka, on mingisuguste oluliste teemade nii-öelda nagu koordineerimine, mis on olulised näiteks meie õppetööle, aga ka siis ettevõtluskoostööle ja nad on nagu palju pikemajalised kui üks projekt. Et üks nendest on näiteks tehisintellekti teema, aga võime rääkida siis noh, ingliskeelse terminiga STG või kestliku arengu eesmärkide nii-öelda teema, mis on nüüd väga oluliseks saanud. Nii et see on ka midagi, kus tuleb nii-öelda nagu läbi mõelda. Ning kindlasti siis, mis mul jäi kogu selle juures nimetamata, aga mis on veel ütleme, nagu kõige tähtsam, see on nagu üliõpilased ja nende praktiline nii-öelda nagu õppe- ja ettevõtete kaasamine. See tähendab tudengiprojektide laiendamine ja mitmekesistamine projekti õppe jätkusuutlikuks muutmiseks. Et see näitab veel kord just nimelt seda erinevate siis, noh, vertikaalide koostöö vajadust. Nii et üliõpilaste kaasatus sinna, aga kõik me teame suurepäraseid näiteid, mis on siis üliõpilasvormel või siis satelliidiprogrammid või päikeseautod. See on niivõrd tugevad asjad, et ka siin me peame mõtlema selle peale, kuidas noori innustada ja anda neile veel täiendavat jõudu. Tänan! Suur-suur tänu, Eerik.
ja palju jõudu kogu ülikoolile. Nagu te näete, ülikool on hästi suur, teemasid on palju, kuid pidage veel vastu, sest me nüüd vaatame seda ülikooli läbi uute väljakutsete, mis on kliimaneutraalse ja kliimanutika ülikooli suunas ülikool endale võtnud ja läbi rohelise prisma ma palun lavale professor akadeemik Jarek Kurnitski kliimanutika ülikooli teekaardi senaariumite töörühma väljatöötamise juhti. Palun. Nii. Aitäh. Ja teekaardi projekt tõesti käib. Tulemusi juba on. Ja võib-olla siin on ka oluline, et projektis on suur arv inimesi kaasatud, kes on sundinud ülikooli ka veidi laiemalt mõtlema oma arengu suure pildi peale, sest me peame siin 10 aastat ette arvutama ja et seda teha, siis peab teadma, kuidas arengud toimuvad. Nii et eesmärk on siin sisustada kestlikult kasvava ülikooli tegevusi, anname oma panust siia rohestrateegiasse ja seal strateegias on 2 võtmenäitajat. Millele oleks vaja tekitada numbrit taha aastaks 2025 ja 2035 ja need on siis 2 jalajälg ruutmeetri kohta. Seda mõõdame siis tonni CO2 ekvivalenti ruudu kohta aastas ja teine on summaarne kaalutud energia kasutus kilovattundides ka ruutmeetri kohta, mida mõõdetakse energiamärgise skaalal. Aga et siis nendeni jõuda, see on pikk tee. Ja varasemalt siin professor Kimmo Lülganga juhtimisel on tehtud inventuur 22. aasta seisuga, mis siis ütles, et ülikooli jalajälg on 27 000 tonni ligikaudu ja sealt tuli välja 4 keskset valdkonda, mis tegelikult lähevad läbi kõige nende 3 mõjuala ehk skoobi hooned, tähendab siis energia, ehitus, hooldus, see osutus kõige suuremaks, ligi 2/3 liikuvus, kuidas me siia ülikooli tuleme, kuidas me lähetustest käime, väga suur mõju, sisseostatavad teenused samamoodi suure mõjuga ja toit oli kuidagi niru, aga sellepärast ilmselt, et andmed on puudu, ja siin püüame seda olukorda ka parandada. Nii, töö toimub 8 rühmas. Nendest esimene annab teistele ette õpikeskkonna arenguvajadused ja selle järgi siis ülikooli oleks mõistlik kujundada. Siis 3 rühma tegeleb energiaga, nii tõhususega, tootmise, salvestusega, kuidas olemas olevat energiakasutust jälgida, vähendada nii edasi. Peale seda on liikuvuse rühm, siis on sisseostatud teenused ja toitlustamise rühm. Ja kõige viimane 8. rühm on selline, kes hoiab täpselt silma peal, mis toimub ja mõtleb siis, et kuidas andmeid oleks parem koguda ja kuidas seda oleks võimalik automatiseerida. Kõik need rühmad peaks välja tulema senaariumitega. Me räägime sellisest 0 senaariumist, mis on lihtsalt baastase, kus nagu midagi ei tehta, tegevused puuduvad, aga siis selline täissenaarium, kui ressurssi ja tahtmist oleks lõputult ja sinna vahepeale realistlik senaarium tekitada. Et nii püüame seda analüüsi läbi viia. Ja esimesena siin õpikeskkond, täna siis 8900 üliõpilast, kellest 85% siin Mustamäel. Ja siin vaatleme ka samaaegselt üldkasutatavate õpperuumide pinda, siis siin Mustamäel natukene üle 60% nendest ja teised siis Emeras ja kolledžites. Ja siin oleme pidanud paika panema sellist kasvussenaariumit, et missugust ülikooli kesta meil nii-öelda vaja on oma põhitegevuse jaoks.
Ja nagu juba varem räägitud, et ülikool siin mõne aastaga peaks jõudma 10 000 üliõpilaseni, et siis tehnika tootmise ja ehituse kasv ära teha, samuti kolledžites kasvu ja IT-pool ka. Ja lisaks siis sellele 10 000, mis on nüüd võetud selliseks baasssenaariumiks, vaatleme ka täiendavat kasvutsenaariumit, et näiteks kui oleks siis suurem ülikool 14 000 üliõpilasega, mis on ilmselt selline absoluutne maksimum 10 aasta perspektiivis. Ja tuleb siis kohe ette ära öelda, et see kasvuhoonegaaside jalajälg inimese kohta peab langema, et see ei takista ülikooli kasvamas, kuna mõõdame ikkagi sellise ühiku kohta seda asja. Nii, ruumikasutus on niimoodi, et Mustamäe kampus on osutunud ruumikasutuse mõttes väga efektiivseks, suuruse ökonoomia paistab siit välja, üliõpilase kohta alla ühe ruutmeetri pinda üldaudikates, näiteks seal Koplis Emeras on 5 ruutu pinda üliõpilase kohta. Ja siit tulebki välja, et Mustamäe õpperuumid on kõvas kasutuses, aga siiski piisavad ka 10 000 üliõpilasele. Kui siis tuleb rohkem kui 10 000, siis tuleks juba üks uus õppehoone siia Mustamäele juurde ehitada, siis enam ära ei mahu. Aga Emeras ja kolledžites seal on ruumi küll ja ka oluliselt suurema õpilaste arvuga saadakse seal hakkama. Välja tuli ka see, et me tegelikult vaatame siin ainult Jäämäe tippu. Siin Mustamäel on üle 150 000 ruudu pinda ilma üliõpilaskülata ja me räägime siin, et on 11 000 on seda üldkasutatavad audikad ja hinnanguliselt sellised õppelaborid, mis on siis struktuuriüksuste all, seal on tegelikult 2 korda rohkem pinda ja seda me täna veel täpselt ei tea, nii et andmete täpsustamine käib, palju meil on arvutiklasse õppelaboreid ja ka kõik sellised rühmatööruumid ja õppialad, mis üliõpilaste jaoks on ülimalt olulised. Ja võrdluseks lihtsalt seda, et töötaja kohta meil on 13,4 ruutu tööruumipinda, mis on päris suur, ehk siis suurem kui näiteks 12 ruutmeetrit, mis on üks siuke võrdluspuu. Tulles nüüd hoonete ja energia juurde, siis siin kõigepealt siis ülikooli pind jaguneb nii, et see 190 000 ruutu, sellest Mustamäe linnak circa 60%, üliõpilaskülä ka väga suur ja järgmised suuremad on siis Virumaa kolledž ja Mereakadeemia, mis on enam vähem, mõlemad võtavad sellised 6% tükid ja ülejäänud siis natukene väiksemad. Aga 190 000 ruutu, 40 000 sellest üliõpilasküla, nii et kuskil 150 000 ruutu siis muud pinda. Ja kui me arvutame, missugune jalajälg tekib, siis see tuleb hoonetes selles, palju me kasutame elektrit, palju me kasutame soojust ja kasutame siin neid riiklikussenaariumi heitetegureid, mis näitab, et elekter väga kiiresti peaks allapoole tulema, samamoodi toimub langust soojuses ja nende järgi meil on arvutuse alused olemas, kuidas siis edaspidi läheb. Puhtalt sõltuvad sellest palju me ise energiat kasutame. Ja see teine näitaja, mis seal strateegias oli energiamärgise skaalal, meid huvitab, mis klassis me oleme, see summaarne energiakasutus arvutatakse selliste kaalumisteguritega, nagu siin on kirjas, ja siis vastavalt hoonekategooria skaalale tuleb sealt mingisugune täht. Ja tarbimisandmed meil energiamärgises näitavad, et ühesõnaga see arvutatakse tegeliku tarbimise põhjal, aga sealt on võimalik maha lahutada sellist mittetüüpilist energiakasutust, mis märgise metoodikasse ei sisaldu, juhul kui see on eraldi arvestitega mõõdetud. Ja meil ongi hästi suur erinevus, et siis kui on kogu tarbimine,
ja siis, kui me võtame seal baastarbimise välja, mis on selline teadusaparatuur ja muu selline, mille saab välja võtta, aga eeldusele, et me teame, kui suur see on ja kui palju on mõõdetud, nii et siin ligi 60% olemasolevast hoonefondist meil langeb sinna EFG-klassi, mis näitab, et see suur osa on renoveerimisvajadusega, ehk siis ligi 60% hoonetel on renoveerimisvajadus olemas ja ülikooli keskmine märgise klass on siis F või E, sõltuvalt sellest, et kas me seda maha lahutame, seda suurt baastarbimist või mitte, täna me seda väga hästi ei tea, aga enamuse sellest ilmselt saab maha lahutada. Siin me oleme teinud 3 senaariumit valmis, tegelikult neid lausa 5 tükki, aga 0 senaarium on siis lihtne, tegevused puuduvad, läheb edasi nii, nagu kogu aeg on läinud. Siis need senaariumid 1, 2, 3, need renoveerivad ülikooli hooneid sellise jõukohase mahuga, mida on hinnatud, et kuskil 5 miljonit eurot aastas võiks sellesse panustada ja lisaks on väiksed variatsioonid senaariumite vahel, et ühes siin ICT maja müüakse maha, ehitatakse uus õppehoone asemele, teises siis mektori renoveeritakse lihtsalt ja siis ühes on, et mektori lammutatakse maha ja siis ehitatakse uus mektori. Et sellised väiksed variatsioonid siin 1, 2, 3 senaariumites ja täissenaarium teeks kõik hooned korda nii nagu vaja, aga ilmselgelt selleks ajaperiood on natukene liiga lühike. Oleme vaadelnud ka seda, et kas rohelist energiat oleks otstarbekas kasutada, aga senaariumitesse seda siiski ei ole sisse pandud, sest objektiivsetel põhjustel on seda väga raske põhjendada ja see hakkaks olema pigem selline rohepesu maiguga tegevus, et tuleb ikkagi õige on enda tegevusi parandada, mitte seda oma saasta kuidagi kellegi teise kaela kompenseerida. Energiamärgise osas tulemused on hästi nähtavad, et kui see täissenaarium ära teha, siis me jõuaksime B-klassi, mis oleks väga hea tulemus, aga arvestades sellist mõistlikku tempot, siis ülikool keskmiselt võiksin kuhugile C-klassi tasemele jääda. Soojuselekter, milles siis see suur jalajälg kokku tuleb, siin on ka stenaariumite mõju on hästi näha soojuse puhul, see on ilusasti siin langeb vasakpoolsel pildil ja siin muidugi täissenaarium jälle annaks palju rohkem, aga need 1, 2, 3 stenaariumid selgelt eristuvad. Elektri puhul juhtub siis see, et need heitetegurid ise nii palju langevad, et see langus seal hästi palju domineerib ja erinevused stenaariumite vahel on väikesed ja siin on ka see meie taak, et me täna hästi ei tea, et kus see meeletu baastarbimine toimub. Nimelt siin ülikooli peal on 1,15 megavatti elektrit kogu aeg läheb kuhugile, nii päeval, öösel, talvel, suvel. Alla 1,15 megavatti see ei lange. Loomulikult meil on laboreid ja selliseid, mis peavad kogu aeg sees olema, aga selle tarbimise sisse tasub vaadata ja võib-olla seal on ka säästupotentsiaali. Ja tänase seisuga veel ka need energiasalvestuse ja energiatootmise andmed ei ole veel lõplikud, nii et võib-olla see elektrikõver saab natukene rohkem mõjutatud, kui siin tööd edasi tehakse. Järgmine suur valdkond on, kuidas me liigume ja mis siis selle tulemusel jalajälge tekib. Ja üldiselt me liigume hästi palju ühistranspordi autoga ja millegi pärast me liigume vähem jalgrattaga ja jalgsi kui kilomeetrite järgi vaadata. Ja hästi selgelt see kevad- ja sügissemestrid on siin näha ja millegi pärast jällegi kevadel on tegevus on aktiivsem ülikoolis.
Nüüd, kui vaadata seda jalgratta potentsiaali, siis keegi on teinud tunniplaani nii, et õppetööd siis ei toimu, kui kõige parem oleks jalgrattaga sõita. Selline naljakas lugu, aga see roheline graafik siiski näitab, et see on potentsiaali nii kevadsemestri lõpus kui siis sügisel kindlasti rattaga rohkem liikuda, aga seal talvetingimustes meil on see natukene raskendatud, et seal kindlasti potentsiaal väiksem. Ülikool on Mustamäel tõmbekeskus, me oleme siin nagu väike linn ja need külastuse numbrid seda kinnitavad, siia tullakse, siin ollakse, siin on tuhandeid külastajaid tunnis, et kuni 6000 külastajat tunnis ja on hästi suur vahe talve ja suveperioodil, et suvel on see siis palju väiksem, mis on muidugi teenusepakkujatele teatud mõttes probleem, aga kindlasti ülikool saab ka oma nagu sellist tõmbekeskuse ja mõjukuse rolli selles mõttes edaspidi kasvatada ja see on siia stsenaariumite sisse pandud. Meil on siin Mustamäel omaette selline 15 minuti linn, mis on siin meie ümbruses, ja siin loomulikult saab väga edukalt liikuda jalgrattaga, aga siis meil on ka väga palju neid kaugeid sihtkohtasid, et kust ülikooli tullakse ja need on siin ikkagi väga suured, mis eraldi ruutudena on välja toodud, et noh, loomulikult tullakse veelgi kaugemalt, et erinevad liikumisviisid on kahtlemata vajalikud, aga selline väga tugev tõmbekeskus Mustamäel välja joonistub. Ja liikuvuse stsenaariumid käsitlevad seda, et mida me saame ise teha, mida linn võiks meie heaks teha, laadimistaristu, jalgrattataristu, igasugused motivatsioonipaketid, jagada rohkem sõidikuid, teha CO2 info lähetusmoodulis nähtavaks, et sõidan sinna, nii palju tonne tuleb. Ja nii edasi, aga ka siis kindlasti ühistranspordi arengud, kus linnaga tuleb teha koostööd ja pargi ja reisi, meid tugevalt mõjutavad. Oleme rakendanud eeldusi, et külastatavus kasvab kuskil 30%, tudengeid tuleb juurde, töötajate arv siin arvutustes veel ei muutu, vajadusel seda täpsustame ja välistudengite arv stabiliseerub. Meie autopark tasakesi paraneb, aga endiselt siin näiteks 30 perspektiivis on sõiduauto heide on ikkagi väga suur, nii et see elektriautode tulemine on suhteliselt aeglase mõjuga. Ja liikuvuse jalajälg on huvitav, et alati maakera seest võib leida teise sama suure maakera, et siin see välistudengite liikumine on olnud meeletu jalajäljega, kui neid oli rohkem, praktiliselt sama palju kui ülikooli muu jalajälg kokku, aga seda siis tavapäraselt ülikooli jalajälge ei arvestata, et kuskil see mõjualade süsteemi piir peab minema. Ja siis need muud, nagu me näeme, ühistransport on hästi pisikese roheline seal all, autokasutus on tegelikult suur ja välislähetused on loomulikult ka väga suur. Aga välistudengid, kes käivad 4 korda keskmiselt kodus, vastavalt piiriületuse andmetele, need siis tõesti lendavad kaugele ja meeletu jalajälje põhjustavad. Järgmine rühm tegeleb meil sisseostetavate teenustega ja siin on siis arvestuse alus on see, et teenuse käibele eurodes rakendatakse CO2 tegurit, ehk puhtalt me peame seda teadma, missuguse mahuga eurodes need sisseostetavad teenused on, mida siin on siis üles loetletud, alates riistvarad ja tarkvarad, igasugused õppematerjalid, meened, kemikaalid ja materjalid ja ka cateringid ja muud teenused. Ja nendele siis rakendatakse erinevat heitetegurit, et noh, kui meil see soojuse ja elektri puhul olid sellised selgelt langevad graafikud, siis siin on väljakutse see, et need tegurid on arvutatud paari aasta taguste andmetega ja me täpselt ei tea, kuidas nad tulevikus muutuvad, või õigemini see rühm peab sellega tööd tegema, et seda teada.
sest muidu juhtub nii, et puhtalt inflatsioon juba tõstab sisseostatavate teenuste jalajälge ja kindlasti kõik need teenused on sellised, et nad on vajalikud ja siin eesmärk ei ole kuidagi neid teenuseid otseselt piirama hakata, aga lihtsalt me näeme, et need, mis on siin punaste tärnikestega, nendel on kõige suuremad need heitetegurid, ehk siis nendest tuleb kõige rohkem jalajälge ja seda on siis kahtlemata hea teada. Ja sisseostatavate teenuste osas meil ülikoolis on rahandusasjad on korras, siin mõnevõrra riigist erinevalt teatakse, kuhu raha läheb ja kuidas see jaotub. Ja siin on siis näha, et juba 22-23 võrdluses on 8% jalajälg on tõusnud, osaliselt siis puhtalt inflatsiooni ja osaliselt ülikooli kasvu tõttu. Nii et juhul, kui seda arvutada konstantse teguriga, siis see on pidevas kasvutrendis ja see kindlasti õiget pilti ei anna, sest tulevikus ikkagi euro kohta CO2 hakkab tekkima vähem, nii et see on selle rühma väljakutse, et kuidas siis kõikides nendes valdkondades rakendada õigeid tegureid, et saada mingisugune mõistusepärane ülevaade, mis see 10 aasta perspektiivis olla võiks ja nagu te siit näete, need on kõik on vajalikud asjad, millest midagi ära lõigata ei ole põhjust. See rühm on ka jõudnud juba 3 stsenaariumit kirja panna ja loogika on siis selline, et püütakse pihta hakata ikkagi nendel madalal rippuvatest viljadest, näiteks siis rohejuhiseid järgida ürituste korraldamisel kestlikud hanked ja siis loomulikult tekib mingil hetkel ka küsimus, et kas on sellist mingisugust mittevajaliku tarbimist ja igal juhul siis seda CO2 vähendamist jälgida ja kui kuskil seda vähendamist toimub, siis seda ka premeerida, et teha see nähtavaks. Et äkki siis leidub selliseid mittevajaliku tarbimise kohtasid, mida ei ole vältimatult vaja. Nii et loodame, et siin toimub arenguid just selle arvutusmetoodika osas, et praegu me veel numbreid kokku ei saa pika perspektiiviga arvutada, et panime siin 23 lõpuga nii-öelda asja seisma, numbrid lähevad liiga suureks, aga loodame need probleemid lahendada. Ja siis viimase, kuid väga olulise rühmana on toit ja toidu puhul on jõutud ka nii kaugele, et meil on andmed peaksid olema olemas. Teame, mis on toidukategooriad, kui palju kilosid mingit toitainet ülikoolis süüakse, kuidas neid toitude CO2 mõõdetakse. Toitlustajatelt on siis andmed kas saadud, neid on ülikoolis päris palju, neid teenusepakkujad ja kellelt ei ole saadud, on prognoositud, nii et peaks olema koos nagu tervik pilt, aga toitlustuse jalajälg on ikka väga niru, on kuidagi kahtlaselt väike. Et see 310 tonni ja me rääkisime, et ülikooli oli 27 000 tonni on jalajälg kokku, see on endiselt ainult selline, nüüd cateringiga kokku endiselt ainult 2%. Ja teises küljes catering oma iseloomult peaks olema selline nipet-näpet ja kui ikka üliõppinele läheb sööklasse, siis noh, kasvab inimese, ta sööb ikka seal korjalliku kuhja ära ja sellel kuhjal peaks olema nagu jalajälg taga, aga siit tundubki, et kas me oleme leidnud üles ühe struktuurse probleemi, et miks tudeng ei käi sööklas sooja toitu söömas, et sellega tuleb ülikoolil tegeleda. Ja loodame, et siis ka jalajälg vastavalt kosub, kui probleem lahenduse saab. Käib ka uuring kullerteenuste kohta, sest toituga väga palju tegelikult tellitakse ja kas tõesti toitumisharjumused on muutunud nii, et ei minda sööklasse, vaid tellitakse toit kohale, et ka seda peab teadma, mis selles valdkonnas toimub ja loomulikult paljud võtavad kodust ise toitu kaasa, söövad seda ülikoolis ja siis see ülikooli bilanssi ei lähe, nii et neid andmeid peame lihtsalt teadma.
Selles valdkonnas on ka mitmed asjad on hästi nähtavad. On olnud pilootprojektid, et lähete sinna sööklasse sööma, et vaatate, mis maksab, aga selle hinna kõrval on ka siis selline väike märgis, mis siis näitab, et kas on väike jalajälg sellel portsioonil või suur jalajälg. Ja see võib olla siis teadliku inimese valikuid võiks suunata, et kui toidu puhul teha need asjad niimoodi nähtavaks. Ja et seda toiduga stsenaariumit koostada, siis on ka siin väga olulised strateegilised valikud ülikooli puhul kindlasti tähtsad ja seda toidu teekaarti on kokku pandud, märksõnad on siin tervislik, jätkusuutlik, kohalik ja number üks on kohe tervislik ja maitsev, nii et ka edaspidi ülikooli sööklates peaks olema tervislik ja maitsev toit alati saadaval ja terve rida siis neid muid asju ja seda tervislikku ja maitsvat toitu saab pakkuda ka küllaltki väikese jalajäljega, nii et need ei ole üksteist vastandavad omadused ja seda toidu teekaart väga püüab rõhutada. Käib mitmeid asju juba hangete puhul, kus siis kogutakse andmeid, on nõudeid toorainele, jäätmeid minimeeritakse ja panustatakse ka sellele, et nad siis vastaks rohkem meie tudengite ja töötajate vajadustele. Nii et see on kindlasti hästi nähtav valdkond ja loodame, et need tegevused edasi lähevad ja tudeng ka siis sooja toitu sööma tulevikus hakkab, nii et väljakutseid siin jätkub. Nüüd ma ei näita veel, et kuidas need numbrid kõik kokku jooksevad nendes stsenaariumites, et siin ongi, projekt on kavandatud nii, et ta peab olema aasta lõpuks valmis. Täna me oleme siin peaaegu poole peal, tulemusi juba on, aga mõningad augud on ikkagi on veel sees ja kõikides valdkondades kõikis stsenaariumid ei ole. Nii et meetmete analüüs veel käib, stsenaariumi arvutused viiakse lõpule igas valdkonnas ja siis me saame juba kokku panna koond stsenaariumit numbrid, mis siis võiks olla ka usaldusväärsed. Ja sellele raportile on kavandatud ka juba valmis sisu, et mis siit peaks nagu tulema, mis on ülikooli visioon rohestrateegiast, kuidas see jalajälg moodustub kasutuskohtade skoopide järgi ja neil nelja põhivalkonda kattes hooned liikumine teenused toit, ja kuidas siis kliimaneutraalsuse poole on võimalik liikuda ja mis on meile jõukohased eesmärgid numbriliselt, kui me räägime siin 2030 ja 2035 perspektiivis, et mõtet on ikkagi kehtestada selliseid eesmärke, mis on kahtlemata suure ambitsiooniga, aga siiski ka reaalselt saavutatavad, et me siin viie aasta pärast ei peaks ütlema, et tegime küll nüüd suure plaani, aga siis mingil põhjusel ei jõudnud selle lähedalegi. Nii et siin ka selle arvutusmetoodika ja mida kõik arvesse võetakse, mida arvesse ei võeta, selle paikasättimine on kindlasti väga oluline, et numbriliselt siis eesmärgi poole liikumist oleks võimalik jälgida. Ja selles projektis me tahaks teha ka ühe sellise suurema ja põhjalikuma töötoa augustis, kus me siis vaataks täpsemalt nende stsenaariumite sisse ja mis eeldusi seal on rakendatud ja otsiks siis seda, et kas kuskil näiteks see kasvustsenaarium ei olnud veel piisavalt palju kasvav või on vaja midagi teistmoodi teha, et praeguses faasis selliste muudatuste tegemine on veel võimalik ja kui keegi pani tähele, et kuskil ambitsioone oli liiga vähe, siis andke meile teada, et siis tuleb ambitsiooni juurde panna. Nii et püüame siin selliste lennukit ehitada. Aitäh! Suur tänu akadeemik Kurnitskile. Ja ma arvan, et te kõik väärite ühe väga suure aplausi nii ise endale kui kõikidele senistele esinejatele, sest te olete olnud väga tublid, sest väga palju põnevat infot on olnud. Palun teeme ühe suure aplausi meile kõigile.
Me oleme esimese päeva poole väga lõpusirgele jõudnud ja ma palun veel kord siia meie rektori, professor Tiit Landi, tegema lühikest kokkuvõtet ja ühtlasi juhatama sisse ka meie lõpuvideot. Ja aitäh, Kaja, et minu esimene kokkuvõte on see, et ma usun, et kokkuvõtteks Jareki esinemisest me praegu kindlasti kõik mõtleme toidule. Et see oli küll viimane valdkond, aga veresuhkur on tõepoolest seal maal, et me mõtleme toidule ja ka toid kohe tuleb. Küll ilma jale jäljeta, aga või siis madala jale jäljega. Aga ma sooviksin loomulikult kokkuvõtteks tänada kõigepealt prorektoreid ja ka Jarekid selle nende väga sisuliste kokkuvõtete eest. Ma usun, et me oleme kõik ühel meelel või et ma usun, et te olete minuga ühel meelel, et meil on praegu käsil ma ütleks mingil määral murranguline või selline väga põnev periood, kus me oleme olnud ka nii-öelda COVID-i järgselt, võib-olla ka COVID langes kokku ka nimetame siis erinevate rahastusallikate nii-öelda auguga või lõppemisega. Praegu me oleme siis olukorras, kus oleme tõusuteel, mis annab meile siis kui ühest küljest palju rõõmu, nagu me ka siin tõdesime, et rahasid ära kasutada, aga teisest küljest annab meile ka palju väljakutseid, et me kasutaksime neid seda nii-öelda avanenud rõõmu ära võimalikult parimal viisil selleks, et tehnikaülikool saaks areneda, et tehnikaülikool kasvaks ja loomulikult, et ta täidaks oma rolli just nimelt ikkagi tehnikaülikoolina. Et tänan kõiki prorektoreid, tänan ka, nagu Eerik ütles, et me kõik käime ühte jalga, tänan ka dekaane ja ka dekaanid saavad olema juba 1. juulist formaalselt rektoraadi liikmed, mis tähendab seda, et me käime ka dekaanidega ühte jalga ja käime järjest rohkem ühte jalga ja see on kõiks muudatus, mida ma algul viitasin, et ka viimase aasta jooksul toimus, siis me oleme otsustanud ühiselt muuta, no mitte nüüd kapitaalselt, aga mõningaid põhikirjas olevaid juhtimis nii-öelda mehanisme päris kapitaalselt, et aasta pärast saab senati koosseis olema oluliselt erinev selles, kes ta täna on ja samuti ka mõtlesin, et rektoraat liikmete hulka saavad kuuluma ka dekaanid. Aga lõpetuseks, et me nägime hästi palju numbreid ja meile meeldib vaadata, toigu hästi meil läheb ja vaadake, meil on see Q1 kasvavad ja teised ja kolmandad kasvavad, sellega on ka väljakutsete, kui me saame hakkama, kui neid ei oleks, siis ei oleks millegi poole püüelda. Aga kui me nende numbrite ikkagi sisse läheme, siis on lõpuks see, et kus numbrid tulevad või kes need nagu neid numbrid nagu meile teevad või toodavad, et ka minul ja prorektoritele on siin kena esitada neid numbrid ja öelda, et näete, meil on praegu arv selline ja kohe tulevad ERC-d, aga neid ikkagi need numbrid ju täidavad, need tulevad ikkagi nii-öelda meie inimeselt, kõikidelt teilt, kes te olete siin teadlased, õppejõud, haldus- ja tugitöötajad, personaal, samuti ka tudengid, et ma soovin lõpetuseks tänada kõiki meie inimesi töö ja panuse eest, need kõik tulevad ju teilt ja ülikooli nii-öelda numbrite väärtust ja kannavad meie inimeste, et suurid täht teile. Ja mõtleks veel kõige viimane väljakutse lõpetuseks, et jah, et me oleme praegu natukene on, vaatame, et kõrghariduse tegevustoetus on see kõige suurem osa protsentuaalselt meie õpperahast on olnud tõusuteel. Praegu on mure, et kas see tõus jätkub. Küllab ta jätkub mingil viisil, aga kindlasti on hästi oluline just nimelt viidates või mõeldes meie inimestele, et me suudaksime ka oma inimesi rohkem väärtustada, et kui me vaatame meie lõpetajate töötasusid ja võrdleme meie lektorite töötasudega, kes õpetavad meie tänaseid tudengid, kellest saavad kohe spetsialistid, kes saavad, ma ei tea, kahekordset Eesti keskmist palka ja siin on see meie väljakutse, et me suudaksime ka tulevikus nii-öelda väärtustada rohkem meie töötajaid. Sel aastal me suutsime tõsta kui natukene nii-öelda mitte valikuliselt, aga siiski ikkagi päris palju läbivalt õpetavate, õppides osalevate akadeemist töötada töötasu. Ma arvan, et see hästi oluline ja meie nii-öelda võti, meie nii-öelda eduks järgnevatel aastatel on, et suudakime seda jätkuvalt teha. Ja siin ma soovin veel kord lõpetuseks tänada kõiki ja ma usun, et toit hakkab kohe tulema, aga enne veel tulevad, jah,
näete siin video kollaaž meie eelmise aasta tähtsamatest tegudest. Aitäh! Aasta 2023. Nimetagem seda ürikutes roheteekonna aastaks. Just sel aastal istutati seemned, mille võrsed kannavad TalTechi ja kogu maailma rohelisema ja teadlikuma tuleviku poole. Eesti 2035 arengustrateegia raames eraldas Haridus- ja Teadusministeerium 7 aastaks 70 miljonit eurot 10 teaduse tippkeskusele. TalTechi osalusel alustas tegevust 7 keskust, millest juhime 2. 2023. aastast on TalTech CERN-i Eesti teaduse konsortsiumi partner. Teist aastat järjest on TalTechi doktoriõppe lõpetajaid üle 95% oodatavast arvust. Sündis rahastusotsus Eurotechi jätkuprojektile, mille ambitsiooniks on anda pooltele TalTechi tudengitele rahvusvaheline õpikogemus Euroopa tippu kuuluvates tehnikaülikoolidest. Sõlmiti kokkulepped Euroopa Liidu õppevaldkonna meetmete rakendamiseks, mis suunab õppetegevuse kvaliteedi tõstmiseks orienteeruvalt 20 miljonit eurot. TalTechi täiendusõppe ja mikrokraadi kavad meelitasid 2023. aastal ligi 35% rohkem õppureid. Juunis võttis ülikooli nõukogu vastu TalTechi rohestrateegia, mille üheks eesmärgiks on kliimaneutraalne ülikool. Selle teekonna alustamiseks koostati ülikooli baasaasta kasvuhoonegaaside inventuur ning mõõdeti ära TalTechi keskkonna jalajälg. Tehnikaülikooli teadlased ja eksperdid võtsid aktiivselt osa kliimaseaduse eelnõu töörühmadest ning kliimanõukogu tööst. TalTech Viruma College juhtimisel käivitati ülikoolis õiglase ülemineku fondi teadus- ning haridusmeetmed, et kaasata hulgaliselt uusi noorteadlasi doktoriõppesse ning avada uusi rohe- ja ringmajandusele keskendunud õppekavasid. Valmis Tehnikaülikooli elurikkuse kava, keskkonnasõbralike ürituste hea tava ning ülikooli tunnustamise ja sümboolika eeskirja lisandus aasta roheteo konkurss. TalTechi rohestrateegia rakendamise mõttetalgutel arutati, kuidas ülikool saab olla rohepöörde eestvedaja ning toetada kogu maailma kestlikku arengut. Avatud uste päevadel lanseeris TalTech erialade testi, mis aitab tudengitel teha teadlikumaid erialavalikuid. Septembris liitus Tehnikaülikooli avatud ülikooliga Unicorn Squadi võrgustik, et avada ükssarvikute tehnoloogiarühmad ka gümnaasiumis õppivatele tüdrukutele. Kõigi jaoks kõlanud ühtekuuluvuskontsert oli mõeldud ka liikumis- ja nägemispuudega inimestele. TalTechi spordivõistkonnad võitsid Eesti meistrivõistlustelt 5 kuldkarikat. Aastate pikkune töö ja pühendumus tõi tudengivormeli tiimile järjepidevaid tipptulemusi. Ning Eesti tudengite päikeseautotiim Solaride saavutas maailmameistrivõistluste pronksi. Rektorikarika võistlussari kogus populaarsust. Teaduskondade nimel võttis mõõtu 1586 tudengit, vilistlast ja töötajat. Ning uhke karika koos auhinnarahaga võitis sel aastal Mereakadeemia. TalTechi uhkus ja ühtsustunne täitis terve aula kultuurikollektiivide ühiselt esitatud rock-kantaadi taktis ja müristas terved linnakud suurejoonelisel linnakupeol. Ning aktiivsele tudengielule andsid hoogu juurde 5 uut tudengiorganisatsiooni ja paarsada aktivisti. Selle tähelepanuväärse aasta kokkuvõttes täname kõiki tudengeid, õppejõude, töötajaid ja vilistlasi, kes sammusid meiega rohelisel teekonnal. Üheskoos oleme külvanud muutuste seemneid ja loonud ülikooli linnaku, kus ei harita üksnes meelt, vaid luuakse nutikaid tehnoloogiaid, mis kujundavad kogu maailma teadlikumat ja jätkusuutlikumat tulevikku. Olgu uus TalTechi aasta veelgi rohelisem ja nutikam! Nii, ja kui me oleme nüüd valmis, siis selleks, et me saaksime kõik ühele lainele, me enne paneeli teemasse sissejuhatuseks näitaksime ära ühed videod.
Ja need videod me oleme teinud tegelikult siis sellest, et millised ootused ja väljakutsed on erinevatel inimestel. Need on tudengid, meie partnerid ja meie enda õppejõud. Ja kuulame selle ära ja vaatame, mida arvatakse. Ja seejärel läheme paneeli juurde. Palun video. Ehituse valdkond ja inseneeria üleüldiselt on mulle alati lapsest saati huvi pakkunud ja alati olen vaadanud erinevaid hooneid, rajatisi, et kuidas need huvitav tehtud on. Ja tundus loogiline jätk, et peaks seda suunas siis õppima ka. Ma valisin informaatika, sest ma täpselt ei teadnud, mida ma tahaksin õppida. Juba noores saate on mind alati huvitanud teadus ning loodus. Ning juba sisse astumisel ma tundsin, et rakenduskeemia võiks olla see, mis neid kahte ideaalselt ühendab. Ja sellest tundes ma ei ole pidanud kordagi kahtlema. Oma õpinguid alustasin avalik haldus ja riigiteaduse erialal ja nüüd seks õpin erindust. Lugedes TalTechi kodulehelt siis eriala tutvustust ja natuke teine mulje sellest erialas, kui see päriselt oli. Ja kui läksin infotundi, siis eelnädalal sain aru, et see on natukene vale koht. Kõige raskem on just pikaajaliselt motiveerida ennast järjest edasi pingutama. Esiteks muidugi õppimine ise ning järjepidevuse hoidmine. Teiseks endale uute teemade arusaadavaks tegemine. Kõige keerulisem on koolielu, tööelu ja eraelu tasakaalu leidmine. Need raskused aitakski kõige paremini ületada see, kui suuremad kodutööd ja eksamid ja kõik oleksid jaotatud väiksemateks vaheetappideks, et kursuse jooksul saaks nagu rohkem tööd ära teha ka kursuse keskel, mitte kõiki kuhjuks semestri lõppu. Hea aja planeerimine. Üksi võib-olla jõuab kiiresti, aga koos jõuab kaugele ja ma arvan, et siin see ongi kõige olulisem märksõna. Kui sul on mure, siis julge seda kellegi ka jagada. Ülikoolis kõige põnevam on ilmselt erinevate seoste loomine, siis mingite ainete vahel, mis alguses ei tundu üldse erialaga seotud olevat. Aga kui päris õppima hakata sinna süvitsi minna, siis neid seoseid on huvitav leida, huvitav luua ja väga põnev on teha koostööd teiste tudengitega ja ka õppejõududega. Kõige huvitavam ja põnevam on just see tohutu hulk inimesi, kes see ülikooli koondunud on, täiesti erineva taustaga, erineva mõtetega. Ja kõigi nendega suhtlus ja koos toimetamine on nii hea arengu võimalus kõigile. Minu jaoks ongi kõige põnevam see olnud, et ma saan oma teoreetilisi teadmisi rakendada ka praktiliselt. Ja eriti meeldib mul ülikooli juures see, et ma saan tutvuda inimestega, keda huvitavad samad valdkonnad, sest nad on ka valinud sama eriala, mis mina, ja siis on väga põnev erinevaid mõtteid oma vahel vahetada. Lisaks teadmistele ning oskusele analüütiliselt mõelda annab ülikool võimaluse töötada Eesti tippteadlaste laborites, luua eluaegseid suhtlusvõrgustike ning kogeda maailma parimat tudengielu. Nii palju, kui ma olen tudengitega rääkinud, ühest küljest neile meeldib teha huvitavat erialast tööd. See aitab ka aru saada sellest, mis loengus räägitakse. See, mis koolis toimub, muutub vähem abstraktseks. Aga teisalt, kui ikkagi elu sunnib võtma rohkem tööd, kui on minimaalselt vajalik, et see toetaks õppimist, siis peab hakkama lõivu maksma. Ja seda tegelikult, mu enda hüpotees on see, et see kajastus ka eelmise aasta nominaalajaga lõpetamist protsendis. Esimene seda nimed on õppekeskonda, et tudengid ootavad, et õppekeskond on paindlik ja neile sobiv. Õppekavad peaksid tänapäeval pakkuma kas veebi õppe või hübriidõppe võimalusi, mis sellega me tegeleme. Teisena nimed on tehnoloogia integreerimine. Tehnoloogia kiire areng mõjub nii õppe kui ka õpetamise protsessile. Ja meie õppekavad peaksid vastama nii tudengite kui ka tööandjate vajadustele. Kindlasti tasub mainida, et muutava tööturu ja kire tehnoloogia arengu tõttu tasub ka arendaja elukestva õpet.
kindlasti võiks üle vaadata võib-olla need õppekavad või ametid, mida me täna siin õpetame. Et võib juhtuda, et nii mõnigi õppekava või õppevaldkond ei ole 5 või 10 aasta pärast enam üldse olemas sellisel kujul, mis tähendab, et me peaksime kindlasti väga kaasajastama, võttes arvesse jällegi tehisintellekti peale tuleku, arvutite võimsuse ja nii edasi. Et see kõik on väga oluline, neid samme tuleb teha täna, sest see tudeng, kes nüüd 3 aasta pärast lõpetab, on hilja, kui ta saab aru, et võt selle teadmisega ei ole tal täna mitte midagi enam teha. Kõige suuremaid väljakutseid minu arvates on interdistsiplinaarsus. Meil on unikaalne olukord, kus me oleme Eesti ainsas tehnikaülikoolis ja tehnika ja majandus ei ole teine teisest kuidagi eraldi. Et me peame need tudengid kokku tooma ja see läbi luuakse kõige suuremat väärtust. Insenerid peavad teadma majandusest ja samamoodi majandus peab teadma inseneeriast. See läbi sünnivad kõige innovaatilisemad ärimudelid. Meil on selles mõttes eelis väga paljude ülikoolidega võrreldes, et meil on ettevõtlusained on kohustuslikud kõigile. Bakas on üks aine, magistris oma aine, et seal saavadki kokku. Nüüd meie väljakutse on see, et kuidas me saame tunni plaani niimoodi, et need võimalikult segamini ajada need tudengideks. Et ei ole, et majandus tuleb ühte gruppi, insener tuleb teise gruppi, eks, vaid et nad oleks, me oleme lasknud panna täpselt samale ajale harjutustunnid. Ja siis me ise segame, loome need segagrupid. Et see on tudengile ka põnev, et mul geeni tehnoloog, IT ja ärikorraldaja istuvad ühes grupis, eks ju. Et see on neile ka hästi, hästi tore. Väga oluline on see, et me suudaksime tuua eksperdid ülikooli. See tähendab seda, et inimesed, kes päriselt kas tööturul või eriti, kui me teaduse mõttes mõtleme, et kui me suudaksime need eksperdid tuua ülikooli, kes siis suudaksid neid õppeaineid anda tudengitele edasi. Et see annab kindlasti paneb silma särama tudengil ja ta saab aru, miks ta seda õpib. Et muidu, kui me õpime siin kinnises keskkonnas oma nii-öelda inimestel, see võib jätta siukse mulje, et aga kas see on ka see, mida päriselt vaja on? Nüüd, kus meil on igal ühel taskus tehisintellekt, on eriti väljakutse selles, et kuidas panna üliõpilasi ise järeldusi tegema. Järeldusi tegema, ära tundma probleeme ja ise sõnastama probleeme. Sest tehisintellekt aitab meil vastuseid saada, kui me omame juba kriitilist mõtteviisi. Aga kui seda kriitilist teadmist veel ei ole, siis peab ka aru saama, kus kohast võivad, kus on ohukohad. Ja et see on järgmine väljakutse. Et esiteks, kuidas ühiskonna probleemidega siduda ja teine, kuidas tehisintellekt võtta kasutusele. Aga minu arvates see peamine väljakutse, mis meile kõigile praegu on ellu tulnud, on ikka see sama kiiresti muutuv maailm. Ja sellepärast me peame tagama ülikoolis, et meie lõpetajad on mõtlevad inimesed. Et nad annavad endale aru, mida nad teevad ja mis on selle tagajärjed. Ja me peame selle väljakutsega hakkama saama. Tööstuste ettevõtete võib-olla kõige suuremad väljakutsed praegusel hetkel on kõik, mis puudutab digitaliseerimise valdkonda. Et tööstuste digitaliseerimine, tööstus 4.0 praktikate juurutamine, tihti ka nende väljamõtlemine ja need on tegevused, mis vajavad väga suurt muudatuste juhtimist ja see paneb ka teatud ootused nii ettevõttele endale, ettevõtte töötajatele kui ka erinevate tehnoloogiatele. Tegelikult väga tugevalt ka tippinseneride olemasolu, nende tippinseneride kaasamine nii otse ülikoolidest turult kui ka organisatsiooni siseselt. Nii et selline üleüldine innovatsiooni väga kiirete muudatuste elluviimine ja tehnoloogiate juurutamine on kindlasti üks esikoha küsimusi. Kindlasti erinevad koostööoskused, sellised valdkondade ülesed koostööoskused, sest kui sisenedes tööturule, siis asi ei ole kunagi väga ühekülgne, et see kindlasti paneb nii üliõpilase endale ootuse, aga paneb ka kindlasti ülikoolil ootuse. Tihed on praktika üliõpilastele ettevõtluses, et see töömaailm ei oleks selline, et
kui me tuleme ja tahame oma 3,5 tuhat palka kohe kätte saada, eks? Et kui me igaüks oleme oma ettevõtte teinud ja üritame sealt endale kohe palka maksta, siis kohe öeldakse, et aga ma esialgu teen tasuta. Et see ootus on ikkagi suurem meeskonna töö ülikoolis endas ka sees üliõpilaste endi vahel. See on nagu selline, see annab kiirema platformi. Me ju oleme kõik palganud tudengivormele või Solaride meeskonna liikmeid, siis me näeme seda taseme vahet. Ja see ülikooli ajal tehtud koostöö üliõpiliste endi vahel annab selle kiirenduse või siis põhjendatud ootusega ameti redelil mõnevõrra kõrgemale positsioonile tulemisel ja ka siis selle eest kõrgema tasu saamisel. Minu soovitused TalTechi juhtkonnale on üksed kaks põhilist mõtet keskenduda valdkonda ülesele koostööle õppekavade vaates, et kuidas erinevad valdkondi omavahel siduda, sest see on kindlasti, mida nii üliõpilane kui ettevõtted nagu oma igapäeva elus väga tihedalt näevad ja teiseks, kuidas pakkuda väga tugevalt üksed praktilisi väljundeid nii üliõpilasele, aga samas ka nii-öelda läbi koostöö erinevate ettevõtetega. Et need oleks kaks mõtet, mida ma tahaksin enda poolt ülikooli juhtkonnale kaasa anda. Ülikool peab ennast rohkem kehtestama kogu õppiteel. Mitte nii, et me hakkame siis gümnasistide seast valima või siis laskma enda juurde kandideerida. Siis on juba hilja. Siis me valime selliseid juhuslikke talente. Me peaksime maast madalast. Ülikool peaks seisma inseneeria valdkonna eest alates maast madalast. Aga ülikool ei räägi, kes siis räägib? Ettevõtjad veel vähem tulevad ju haridus või üldharidus sekkuma. Me saame käia abiks, aga me ei saa olla otsene mõjutaja. Ülikool jälle saab motiveerida ülikooli tulema ja siis läbi nende ette antud redeliastmete. Need on samm-sammult. Ei saa olla nii, et esimene kooliaaste, teine, kolmas, need on liiga kõrged vahed. Ja me ei küündi teine kord sinna kolmandasse astmesse. Ja kui me jõuame gümnaasiumisse, on see puhas juhus. Ma ise olen üks paras juhus. See töö, mida insenerid tulevad tegema või see väärtus, mida nad loovad, et me ei oska siia maani sellele hinnasilti külge panna, et müüa seda kallimalt. Vähemalt sama kallilt, kui meie põhjanaabrid teevad. Me kipume nendele allanget tegema ja siis loodame, et meie elustandard tuleb neile järgi ja läheb veel mööda ka. Me oleme ju pannud ootuse 110% Euroopa Liidu keskmisest. Ma võin kolm korda öelda ühe sama sõna, tehnoloogiõppe. See on ainus, mis aitab praegu noori tuua tagasi inseneriteaduste juurde. Samamoodi toimus tiigriõppega ja me selle vilju praegu hetkel naudime. Viimane aeg oleks teha tehnoloogiõppe ära. Ja siit jätkates... Majandus ootab tehnoloogiõpet järglast tiigriüplele. Ja see on siis väljakutse nii Eesti majandusele kui ka tehnikaülikoolile. Ja nüüd läheme meie paneeldiskussiooni juurde, kus mul on väga hea meel, et diskuteerima hakkavad suur osa meiega vilistlastest. Ja esimesena kutsungi lavale Linnar Viik, suur aplaus, e-riigi visionäär ja siin tulevad head eeskujud siis ka tehnoloogia hüppele. Aitäh, Linnar! Järgmisena palun lavale Ando Leppiman, kes on samuti TalTechi vilistlane sügisest inseneride liidu president ja praegu Varade keskuse juhatuse esimees. Aitäh tulemast! Järgmisena palun lavale Tiia Randma, kes on Kutsekoja juhatuse liige ja teab kõike OSKA uuringutest ja numbritest, mida meil toodatakse. Neljandaks palun paneeli Ivo Volkov, kes on Merko ehituse juhatuse esimees. Samuti meie vilistlane. Tere tulemast ja suur tänu. Ja kogu seda paneeli palun orkestreerima ajakirjanik Andres Kuusk,
ja siin ühtlasi annan ka kogu teatepulga üle. Põnevat kuulamist. Tervist! Umbes pooled meie ees seisvatest probleemidest kõlasid äsja videos ära ja peaaegu pooled lahendused ka, aga mina ei oleks mina, kui ma ei lisaks siia sissejuhatuseks pisut pipart ja vürtsi. Keskkond, milles me täna tegutseme, on järgmine. Väikes pikker ka. Majanduslangus Eestis kestab mitmendat aastat, tööstustoodang kukub kolinal. Ukraina sõda kestab kolmandat aastat, energiajulgoleku küsimused on lahendamata, rohepöörde rattad on kohati tagumistest eespool. Põlevkivi on teel muuseumi, puid ei tohi raiuda. Eestis on demograafiline auk, maksukalkulaator on rahvuslik spordiala. Ja üllatus-üllatus, hariduses on raha puudu ja samal ajal plaanib riik üle välja protsendikärbet. No, selline dramaatiline sissejuhatus, Ivo Volkov, kas sellises olukorras arutada ja visioneerida 10 aasta pärast toimuvat hariduse ja teaduse seisu, kus me oleme täna võtnud endale täiesti võimatu missiooni? Ei, miks? Millal siis veel? Kui mitte täna, olles just nimelt selles olukorras, kus me täna oleme. Sa kirjeldasid hästi. No sa oled tulnud täna esindama siia mitte ainult Merkot, vaid tööandjaid. Kuidas üks tööandja ennast täna Eestis tunneb? Ma arvan, Sirli ja Veljo võtsid seal väga hästi kokku. Et ühest küljest võib öelda, et mis meil siis ikka häda on. Et lõpuks ilm on ju kõigile ühesugune. Tugevamad jäävad ellu. Ilm on õudne. Ilm on õudne, aga siiski sarnane kõigile. Me oleme samas ilmas. Aga teisalt tiigrihüpe on ära tehtud, väga hästi välja toodud. Maitseme täna vilju. Mis on meie järgmine samm? Tiia Randma, uuringuid teete, teate suurepäraselt, mis on seis täna. Ma intrigeerin kohe alguseks, kui hästi me teame, mida on vaja homme või 10 aasta pärast? Me püüame aru saada sellest, mida me vajame 10, õigemini 5-10 aasta pärast. Aga sul on õigus, et kõike seda arvestades, mida sa just ette lugesid, läheb iga päevaga see ettevaatamine raskemaks, sest me näeme nagu järgmise kurviini, aga sinna taha ei näe, et nagu ka majanduses, et nii majanduse auku kui ka siis ka näiteks töötuse kasvu oleme me oodanud juba eelmises sügises saadik, et nüüd kohe ajab halvemaks, aga pole läinud, näed. Ja see külm, mis praegu üle käis põhjapool jättis kõik alles, vist lõunapool tegi paha ilmast rääkides. Et tõsi on see, et mitmed asjad muutuvad aeglasemalt, kui me tahame või ootame, et näiteks ka tehnoloogia kasutusele võtt, millest oli ka siin jutt, et tehnoloogia pööre, mida ütles sinu kolleeg, eks, et me vaatame uuringute järgi, et maailmas näiteks automatiseerimine ja see ajaaken, millal siis seda kasutusele võetakse, maailma majandusfoorumi andmetel on juba ammu möödas, ehk me oleme just kui juba paljuski maha jäänud, aga mulle tundub, et ka mujal maailmas ei liigu asjad nii kiiresti, kui seda võiks oodata, et ma olen eelkõnelega nõus, et praegu on just õige aeg atra seada selleks, et tegelikult nendest kividest, mis meil praegu jalus on, õppust võtta ja edasi minna. No, Linnar, tänase päeva jooksul on korduvalt käinud läbi jutt inseneride ja tippinseneride puudusest. Kas sellises olukorras on oht, et kõik armastavad rääkida innovatsioonist, aga see jääbki selliseks lume inimeseks, et keegi näinud ei ole, aga jube tore on rääkida? Jah, loomulikult on see oht. Eriti kui see puudutab mitte üksikute eredate innovatsioonimahukate ettevõtete tekkimist ükstas puha kus kohas maailmas, vaid kui sa puudutaks ühiskonda läbivalt ja laiapõhjalist innovatsiooni, kus erineva sektori, erineva valdkonna ettevõtted mõistavad seda ühiselt ja võimendavad seda. See on nagu selgelt aru saadav, et võimendus on see kõige olulisem. Ja avaringi lõpetuseks, Anto, sa hakkad vedama inseneride liitu ajal, kui on üleval kõik need riskid. Et mis sul ometi arus on, et sa üks ameti võtad? Juhu, ma siis olen see paadumatu optimist, eks, ja kellel see klaas pool teis on. Ja tere ka. Et tegelikult ma esimese hooga, kui see ettepanek tuli, olin natukene niimoodi hämmeldunud, kuna ma ei ole võibolla oma tööalases eluseks liiga palju kuigi hariduselt inseneriharidus saanud, et ma ei ole inseneerias töötanud. Aga kui ma hakkasin nagu vaatama seda, et
mis on meie tänane probleem. Noh, ja kõik see, mida sa ette lugesid, eks ju, võib kokku võtta ju suuresti nagu ühte lausesse, et noh, meil on kuidagi tekkinud majandusse klaaslaagi ette, et siis minu jaoks nagu kõnetas temaatika, et läbi sellise inseneeria, läbi tehnoloogia, toote loome, tippteadlaste tootmise, et tegelikult oleme võimelised selles klaaslaest läbi murdma ja noh, võibolla, et see on see koht, kus mul on võimalik siis kaasa panustada oma niimoodi seniste kogemuste pinnalt, nii et see oli see, mis mind kõnetas, noh, natuke alandlikuks teeb see vastutus, aga kindlasti, kui see amet mulle üle antakse, et eks ma siis proovin anda endast parima, et tõepoolest just ütleme, inseneri haridus ja see kõik ei juhtu üle öö, eks ju, aga et me suudaksime tegelikult noh, läbi siis inseneride tootmise tekitada tegelikult Eestis, eks ju, lisandväärtust rohkem ja jõuda siis tõepoolest tootlikkusega sinna, mida me oleme siin erinevates riiklikes strateegiates ette pannud, nii et noh, tähtis ei ole võibolla see 110% või kaks korda majanduskasvu, vaid tähtis on see trend, kuhu me liigume. Väga hea, mul on ettepanek enne, kui me läheme süvitsi noorte juurde, kes nagu ka videost nägite, on väga ägedad ja nagu me kõik oma minevikust mäletame, noorele elu on ikka väga raske. Piiluks korra selle keskkonna sisse veel, kus me tegutseme, samal ajal kui Ando hakkab klaas lage murdma, viib suurettevõtja Raul Kirjanen oma kõrgtehnoloogilise tehase Lätti, et Ivo teeb meele mõruks või? Absoluutselt. Ja siin on üks nüüd paslik mõelda insenerlikult, et miks see nii on ja mida peaks tegema, et see nii ei oleks. On sul vastused olemas, miks see nii on? Arvan küll, aga paljud vastused, miks see nii on, on sellest ruumist või sellest kampusest väljaspool. See on see, kuidas meie riik käitub, kuidas on maksu, elu ja muu selline, aga teistpidi, mis siia kampuse sisse mahub, on see, et kas ja kus on meil need inimesed, kes seda need teadmised, kes seda siis uut ja innovaatilist äri edasi viiks. Nagu sa enne ütlesid, et puid ka ei tohi raiuda, siis mis sa sest puidukeemiast arendad, või teid ei ehitata, milleks on vaja teede ehitusse professuuri. Et need asjad, eks nad käivad käsi käes, aga me saame lahendada siin seda, mida me saame lahendada. Ja sa viitad sellele, et hea silla insener saab ikkagi teie majas korraliku palka? Hea silla insener saab kindlasti meie majas palka head ja ka teistes majades, ja silla insenere on pigem ikkagi vähe. Tõsi muidugi on ka see, et jälle taaskord, kui teid ei ehitata, siis teed lähevad üle sildad enamasti, eks ole, siis on ka sildasid vaja. Ehk et jälle ühiskondlik tellimus, pakkumus, tasakaal, ettevõtluses ja majanduses, nõuduspakkumine, tuttavad terminid. No kindlasti aitab ka tehisintellekt tulevikus, insenere ju aitab täna palju, aga päris kõike tööta siiski ära ei tee. Et lihtsalt selgituseks, miks ma just selle päevaga ja lisa näite siia tõin, et saad aru, siin on vastuolu, et me ühes küljest räägime, kuidas noort meeltada tehnika hariduse juurde, siis kuidas seda doktorikraadini viia ja siis kuidas seda kinni ka hoida. Ja siis me näeme selliseid signaale, et kus need noored, mis need noored peaks tulema selle hariduse juurde, see on niigi raske. Jah, noogutame. Me peaksime ilmselt alustama, tahan nüüd noorte juurde jõuda. No ma olen juba tegelikult läbi selle keskkonna seal noorte juures otsa pida ikkagi, jah. Et taaskord kõlas see mõte juba ka siit ekraanilt, et Veljo tõi selle välja, et me peaksime nende juurte juurde jõudma vanem, kui nad saavad selleks sisseastujaks, kes meie jaoks juba muutub nagu siis atraktiivseks, ehk et seal põhikooli teises astmes või 7. kuni 9. klassini, kus reaalained mühinal sisse sõidavad kõik ja kus mulle tundub, et me tänases haridussüsteemis laseme noorel olla ka mugav, ehk valida siis selle nii nimetatud kitsamatemaatika, kus toimub see selline valik, et kas ma pingutan või ma siis elan natuke mugavamalt, et need noored, kellel ka võibolla oleksid eeldused tegelikult hakkama saada selles maailmas, kuhu me ootame neid teedeinsenere ja kõiki insenere ja tehnika teadmistega inimesi järjest rohkem, et see tehakse tegelikult põhikooli 7. kuni 9. klassis ja me seal peaksime tegema selle kuidagi maitsvaks, isuäratavaks
selle, mis puudutab reaalaineid ja nendest arusaamist ja nendega tegelemist erinevate katsetamiste ja proovimiste kaudu. Et mulle tundub, et võti tegelikult on seal ka selleks, et näiteks Tehnikaülikooli kasvustrateegia realiseeruks, sest et vastasel juhul see, need hoiakud, mida täna meie noored kannavad või ka need väärtushinnangute muutused, mis võib-olla tulevad sellest maailmast, mida meie nooruses veel polnud, et need lihtsalt hakkavad mõjutama kõike seda, nende valikuid. Kuulge, me räägime aastaid sellest kitsast ja laiast matemaatikast, et miks me ei tee midagi? Et ma ei tea, mul on haridusministri telefoninumber täiesti olemas. Minul haridusministeri telefoninumbrit ei ole olemas, aga ma tean, et haridusministeeriumil, kes peab riigigümnaasiumide võrgustiku, on ainult üks komponent puudu sellest, et iga riigigümnaasiumil oleks vähemalt üks klassikomplekt, mis oleks reaal- ja tehnoloogia klass. Ja see puudus on, kes võtab sisustada selle õppekava. Kas see on tehnoloogia, kas see on tehnikaülikool, ehk kas see on TalTech, on väga hea küsimus. Ehk siin on tegelikult ühel poolt ekraanilt vaatas vastu meil ettepanek alustada varem ja teisel poolt on valmisolek alustadagi varem, aga ei ole võimekust sisustada seda õppekava, samas riigigümnaasiumide õppekava, noh, nii-öelda sisustamine sellega, et igas riigigümnaasiumis on valmisolek luua üks tehnoloogia ja reaalteaduste klass, on olemas. Osapoolte kokkuviimise küsimus ilmselt. Või oskord sisemise võimekuse küsimus. Aga seal on veel halb uudiseid muide, sest õpetajaskond vananeb niigi ja meil on, kui ma mälu, mida peta iga viies füüsikaõpetaja 60+. Mitte, et 60-aastaselt võib veel maratoni joosta, aga noh, me räägime lihtsalt statistilisest keskmisest, et Ando, mis me selle probleemiga teeme? See pluss veel regionaalne killustatus siia juurde. Noh, pigem jällegi, proovides nagu varrat selle nagu positiivset poolt, et illuti vaatasin just neid üle-euroopalisi võrdlusi, et noh, kuidas tegelikult meie õpilaste ja ütleme tehnika hariduse või loorusteaduste õppimiseleks ju läheb, et mina ei näinud seal, et meil oleks olnud see pilt, noh, üdini must vastu pidi, me oleme tegelikult niimoodi erinevates kooliastmetes väga heal tasemel, eks ju, oma selle õpetamise kvaliteedi ja laste tegelikult nagu õpitulemustega. Küll aga, kui hakata nagu nendesse uuringutesse sisse suumima, noh, siis tegelikult ma ei mäleta, kes see oli, kas Haridusteadusministeerium või mis iganes jagas ka seda, noh, näitas, et pilt on ilus, eks ju, et kõik on meil korras Eestis. Et kui hakata sisse suumima, siis tegelikult seal paistab välja hoopiski muu, et me ei suuda tegelikult seda noort, kes on omandanud tehnikahariduse, me ei suuda teda edasi viia rakendusiku poole peale tööle sellesse õigesse kohta, ehk siis ta kuskil kukub maha, läheb mingisugust teist asja tegema ja tegelikult, noh, meil ei ole tegelikult nagu tööjõu turule, kui sellisele sellest heast haridusest ei ole väga hästi kasu. Ehk siis, et noh, see on tegelikult ka teema, mida me peaksime adresseerima, et noh, kuidas me Ivo juurde suudaksime tegelikult need ülikooli lõpetajad või rakenduskõrgkooli lõpetajad tööle aidata. Nii et noh, seal tuleb nagu vaadata natukene rohkem, et mis on see nagu probleem. Teine pool, et sa küsid õpetajate kohta. Noh, majanduses kehtib lihtne loogika, et kus on nõudlus, sinna tuleb ka pakkumine. Et noh, kui me tegelikult suudame propageerida rohkem tehnikateadusi, tehnikaharidust, ka ütleme erinevad siis kooliastmed võtavad seda rohkem pardale, täna näiteks inseneride liit ja noh, ma küll ei ole veel, eks ju, seal suuri tähtis juht, eks ju, aga on teinud väga head tööd, käiakse, eks ju, keskkoolides, nõudlus on tohutu, tehakse koos ettevõtjatega siis inseneeria ja tehnikahariduse, eks ju, tutvustavaid päevi ja kooliõpilased väga hästi tulevad kaasa, et nad mõtlevad, tahavad, eks ju, ja see on tegelikult see kasvulava, noh, nii TalTechi õppima tulemisele kui rakenduskõrgkoolidesse kui teistesse ülikoolidesse, et noh, kui me seal suudame tekitada selle nõudlust, noh, siis hakkavad läbi siis Tallinna ülikooli tõenäoliselt tekima ka füüsikaõpetajad ja matemaatikaõpetajad ja edasi, et jah. Aga ometi sellele optimistikule visioonile vaatamata, need noored vahepeal kaovad ära kusagile, et Ivo, noored on hukas siiski või? Ei, noored pole sugugi hukas, et ma arvan, et noored ei kao ära, ega nad ju õhku ei haitu. Nii.
tulid kooli uksest sisse, lähevad kooli uksest välja. Tööandjatena, kuna inseneri materjali on vähe, tikku tulekaetakse taga, eks tööandjad peavad endale ka natuke tuhka pähe raputama, sest paljuski on pooled nii-öelda ärakadumised on meie enda tehtud. Krabame teiselt kursuselt ära, tööle ja siis see kool juba jääb. Süüdlane on tabatud. Osaliselt. Aga nüüd on ka küsimus, et miks see nii on. Eks ole, punkt üks on see, et inimesed suudavad juba panustada ja panustavad ja õpivad ka edasi. Teine asi, mis on, kuidas meil on hästi palju läbi käinud ja mul on suurim hea meel seda kuulda, interdistsiplinaarsus. Et see sama tehnikaülikoolist tehnikaala õppiv insener, et ta näiteks majandusse toomine, et ta saaks aru, mis asi on tulud, mis asi on kulud, mida see tema parendus, kuidas see jõuab ettevõttesse. Et ka selle koha pealt, et ära ei kaoks, et kui tuleb valmis, tudeng tuleb välja, kes ei ole nendest asjadest aru saanud, ta satub päris maailma laboritingimustest, võib ära ehmatada. Võib ka ära ehmatada täiesti ja kaduda radarilt. Ehk tulles tagasi, millest me oleme ka rääkinud ja Linnar juba peaaegu ütles välja, et tegelikult on näiteks ootus tehnikaülikoolile tööandjate poolt, et see sama meie ettevalmistamas ütlesin, et citeerime klassikuid, et let's make engineering great again. See kõlas küll tuttavalt. Ja seda juba maast madalast. Ja kui seda ei tee tehnikaülikool, tähendab, kui kes siis veel, alati võib öelda, keegi teine võib ka teha, aga tehnikaülikool on meie tehnikateaduste absoluutne tipp. Aasta kümneid on tulnud kõige paremad tehnikateadmised siit. Kui see ei ole meie lipulaev, siis kes on? Ja lipulaev on see, kes võiks kaasa tõmmata. Aga siin tegelikult, Liinar, oli huvitav mõte oli see, et tööandja napsab ära juba teiselt kursuselt olulise tudengi. Et siin on nagu hea ja halbasi korraga. See tähendab, see side on just kui olemas, aga see karjäär jääb lõpetamata. Et ta võiks seda hiljem teha. Ma arvan, et esimene aspekt on kindlasti see, mis hiljuti oli võimalus peaaegu analoogilisel sündmusel olla, kus muusikateatriakadeemia ja kunstiakadeemia tegid oma vahel samasugust arutelu ja tõdeti, et helilooja inimõigus on olla Bolti toidukuller, kui ta seda tahab. Ja see on tema inimõigus, selle vastu ei saa mitte millegagi. Ja samamoodi võib olla ka teedeehitusinseneri inimõigus mängida elu lõpuni puhkpilliorkestris pasunat ja sellega ennast ära elatada. Väga oluline on kindlasti mõista ka selle peale tõesti, et see nii-öelda karjääri algusfaas, kuidas seda võimalikult kiiresti siduda tegelikult õpinguvette jätkamisega. Ja võib-olla mitte välja kukkuda, eks ole? Just. Nimelt. Ja meil on tegelikult selle kohta ka häid näiteid kunagi olnud, aga see on hästi palju, tähendab seda mõistmist, kus ülikool ei ole mitte aparaat ja ülikooli õppeosakond ei ole mitte infosüsteemi ekraani liides, vaid kus on võimalik personaalselt tegeleda ühe tudengiga. Ka see, et tudengitel on lõputööde tegemine või kraadini välja jõudmine vajaka jäämas. On olemas isiklik kogemus, kui oli vaja kahekordistada lõpetajate arvu, siis sai võetud selle konkreetse tudengiga üks ühele istutud, kolme inimesega räägitud, kaardistatud tema probleemid, ütles väga selgelt, et töö on koorem, keegi ei väärtusta seda, kui ma selle diplomi nüüd kätte saan, sest mul on palk täiesti korralik juba, palgas ei muuta mitte midagi mul. Aga pärast seda, kui me teda veensime, et selles on ikkagi mingisugune väärtus ja võimalik ka edasi liikuda võib-olla oma haridustasemel, magistrikraadi poole, järgmise taseme poole, siis sai kokkuleppe tehtud, kus me võtsime selle konkreetse tudengi, tal on juhendaja olemas, juhendajaga istusime maas, võtsime tema tööandja telefoninumbri, võtsime tema ema telefoninumbri, võtsime tema elukaaslase telefoninumbri. Ja kui ta vahe seminarile ei ilmunud, siis me hakkasime need järjest läbi helistama. Tulemusena sellest kohordist eduka lõpetamiseni ja lõputööde esitamiseni jõudsid 100%. Sotsiaalne surve, arusaamine, mida ma peaksin tegema, ja tööandjad kõik ütlesid, et me anname talle ekstra vabahit päevahit, me anname talle kõik, meil on mitte ühtegi tööandjad, kes oleks öelnud selle kohta, et,
et ah, mis kuule, las, normaalne inimene töötab meil edasi ja ega siis mis selle diplomi ikka teha. Ja hiljem diplomid pandi kõigil aukohale välja. Aga ma annan endale aru, et ülikool, kus on kümneid tuhandeid anonüümseid ja märkamatud tudengeid, kelle nime me ei tea ja kes kõnnivad siin, aga võib-olla ei olegi selle maja tudengid, lihtsalt jalutavad siit majast läbi, on keeruline. Ehk siis personaalsus on see, mis viib edasi ja see ei pea tähendama ilmingi nagu eufemismi nagu personaalne õpirada, mis oleks ka väga äge. Ehk anda võimalus tegelikult selle õppekava sees ümber orienteerida, edasi liikuda, mitte katki jätta. Mm-hmm. Vaid see sama personaalne lähenemine ma on võti. Tahtsin öelda, et ja personaalsest riigist me täna räägi, eks? Ei räägi. Ja. Ma tahtsin just öelda, et tegelikult näitab seda trendi, et noorte inimeste väärtushinnangud on muutunud. Nad tahavadki, nad vajavadki seda, et nad tegelikult samal ajal, neil on ka pere, nagu sa ütlesid, ka tema siis elukaaslasega võtsid ühendust, neil on töö, ehk et me, kui me tahame, et meil inimesed saaksid kvalifitseeritud ja õpetatud, ka need, kes me tulevad hiljem õppima uuesti tagasi, kui nad ükskord on pooleli jätnud, me peame olema paindlikud, me peame muutuma sellisteks, kas just täpselt sellisteks, nagu sa kirjeldasid, et me loome selle võrgustiku ümber, et ta ei saagi välja kukkuda, et igalt poolt teda nügitakse sinna lõpupoole. Et see on tegelikult see uus reaalsus, sest et nooremal generatsioonil on oluliselt tähtsamaks muutunud nii era kui ka siis tööelu kõige õppimise kõrval, nagu sa ütlesid, et see tasakaal, see oli ka siin selles videos, et tasakaal kõige vahel, selle tasakaalu leidmine on hästi oluline. Et meil hiljuti tegime perearsti uuringud, kus noored enam ei taha ka arstidena sellist koormust kanda ja vastutust nagu siis esimese generatsiooni perearstid, et võtad lisaks arstimisele vastutusega kogu selle majandamise eest, mida siit majast saab hästi õppida. Et lihtsalt see on nii ja me peame sellega õppima elama ka õppeasutused ja sellised kõrged tippülikoolid, nagu meil on Tehnikaülikool ja Tartu Ülikool, eks? Aga tehnikaharidus oma olemuselt ongi raskem, et ega siin ei ole midagi rääkida, et me võime seda tudengit ju tema kätt hoida ja kogu suguvasa läbi helistada, aga ta lõpuks ikkagi peab, ma ei tea, Pythagorase teoreemi omale selgeks tegema, et ja lihtsalt kampaaniaga seda populariseerimist ei tee. Et mis see ime võtti siis ikkagi on? Siide tööandjatega. Mulle väga meeldis tegelikult see näide ja see on kindlasti veel kord mõttekoht tehnikaülikooli, et kui me räägime praegu hetkel kasvustrateegiast ja kasvustrateegiast olukorras, kus me oleme viisakalt öeldes nagu põhja lähedal praegu sel hetkel arvestades seda, kui milline on tudengite välja, nii-öelda tudengite kogu arv praegu sel hetkel ja milline on täitmata professuuride koht, milline on tegelikult peale tulev rahastus ja milline on rahul olematus või rahul olu tööturul, kui palju on mitte kraadini, mitte lõpetamiseni välja jõudvad tudengid, kes siin majas praegu hetkel õpivad, siis selle kasvustrateegia allikaks kindlasti on ka selles elutsüklis enda hariduse valdkonnas enda jaoks oma rolli ja mõtestuse parem selgitamine. Liikumine selle sama, ma ei tea, kas siin kampuses, kus on ruumi võib olla piisavalt palju, võib olla Eesti esimene kõige parem tehnika ja tehnoloogia gümnaasium hoopis. Kostub nagu ülikooli au ja maine rüvetamine, kui ülikool võtab ja korraga liigub hoopis üldharidusesse. Aga miks mitte? Miks mitte võiks olla siin Eesti ja kogu regiooni parim tehnoloogia gümnaasium, kes omakorda annab edasi ka muudele gümnaasiumidele õppekava tuge ja aitab kaasa sellele, et gümnaasiumides oleks läbivalt väga hästi õpetatud tehnoloogia ja tulevasi insenere juba ettevalmistud või tehnikaülikoolil on hea paarkümend tuhat elus olevat, tegelikult isegi rohkem, aktiivset, aga oma uut rolli otsivat vilistlast, kes peavad tegelikult kõrge tõenäosusega vähemalt iga paari aasta tagant. Klassikalises mõistes võib olla nii-öelda viie aine punkti mahus, aga täiend koolituse kursuste, akrediteeritud kursuste raames pidevalt ennast täiendama. Selleks kohaks võiks olla nende enda kunagine, kui neil ei jäänud sellest traagilist ja ellu mällu söövitunud mälestust, võiks olla tehnikaülikool, kuhu nad tagasi pöörduvad selleks, et ennast täiendada. Väga hea. Lihtsalt remargina, kuna sa mainisid kampust, et kuna statistika järgi teeb täiskohaga tööd, ehk õpib siis kolmandik tudengeid, et siis ma ei tea, kas meil seda filmilinnakut on vaja, et meil on neid kampuseid terve Tallinn ja Tartu täis. Aga mis me selle noorte väljalangamisega teeme siis, et
et see, kui nad jõuavad veel sinu juurde, on hästi. Ja meie võtame selle, kes siis jõudis kohale. Mm-hmm. Eepeal kaovad ära need, kes kaovad ära. Et sa ütlesid, et kampaania korras seda ju ei lahenda. Aga ma tuleks selle juurde tagasi, et jah, et ühekordse makstud kampaania korras, mida teeb üks kena tubli brändi agentuur, tõesti sellega ei lahenda. Küll aga me lahendame sellega, et kui minna ikkagi täiesti hariduste algusesse tagasi ja jälle make great again, rakett 69, õppimine. Õppimine saab olla lustlik, eriti füüsika õppimine, keemia õppimine, oi kui lustlik. Kõike saab. Ja kui seda teha, eest vedades ja sellesse panustada, et see on äge, siis sealt see nii tuleb. Ja võib-olla see kitsa laia matemaatika koht ka, eks, et kui me arvame, et 7. klassis olev õpilane teab täpselt, et mida oma elus tahab teha ja kas nüüd pingutada edasi või mitte pingutada edasi, et ma ei ole kindel, et see kõige parem idee on. Arvad, meie generatsioon, üks asi nagu kitsas matemaatika, no need sõnad ei käinud kokku. Eks ole, et kas me seda täna peame nii pehmeks laskma, see ei ole küll selle auditooriumi küsimus, aga et on mingid asjad, kellel on lapsed teavad, eks ole, et kui ikkagi lapsele kogu aeg järgi annad, et siis ühel hetkel on kord käest ära. Natuke peab ikka nügima ka. Ja seda saab teha enasti, hästi, pedagoogiliselt hästi. Ando. Kuulen ja mõtlen, et ma selles mõttes ei taha nagu nõus olla, et sa ütled, et lihtsalt nagu propageerimisega ei saavuta nagu suurt midagi. Et tegelikult ühiskonnas selline väärtushinnangute kujundamine, ma arvan, tegelikult väga tugevalt mõjutab ühel hetkel, eks ju tegelikult seda sama nagu noore õpiteed, et mida ta tegelikult õppima läheb, võtame selle sama nagu rakett 69 või turengi vormeli või ma ei tea, S-Cube, eks, et need on ägerad asjad. Aga samal ajal, olles ise täna gümnaasiumit lõpetava nagu poja isa, eks ju, et kui üldhariduskoolis ei suureta edasi anda seda, et kas või laiemalt nagu teadus või tehnika haridus või inseneeria, et ta on nagu sky's the limit, mida sa sellega tegelikult võid teha, vaid noorele jääb nagu mulje, et tegemist on mingisuguse sellise nagu rauakooli nagu teemaga, et siis me ka sellega suudame tegelikult igasuguse sellise huvi nagu ära nagu tappa. Ja sellega ma olen hästi nõus, et me tegelikult peame nagu seal erinevates kooliastmetes ja alates juba, ma ei tea, lasteaiast, aga algkoolist tegelikult hakkama nende robootikate asjadega nagu pihta, et see kuidagi nagu on loomulik areng, et ega keskkoolis minna nagu viimase gümnaasiumi klassis rääkima nagu õpilasel, et nüüd sa peaksid minema õppima soojustehnikat nagu mina, ta ei saa aru, mis asi on, eks ju, et soojustehnika on aru saadav, aga jah, just, nii et see on nagu ma arvan see pool, et mida me tegelikult nagu suudame nii ülikoolina, aga riigina võib-olla tervikuna ja tööandjad ettevõtjad samamoodi, et jätta nagu mulle, et mis see nagu väljund sellel inseneeril on ja teine pool, et ma arvan, et riigil ja ma mõtlen nüüd siin valitsussektorit pigem, eks ju, et tegelikult on väga palju hoobasid, kuidas seda kõike, eks ju, muuta. Alates sealt koolitustellimustest, ma ei tea, tehnika ülikooliga sõlmitava näiteks halduslepingu näol, et jumal eest, sinna saab panna igasugused toredeid mõõdikuid, et kuidas tegelikult suruda, ma ei tea, siis kas siis majandusharidust, inseneriharidust, eks on edasi, et täna nii kurbkusega ole, et mina valutan südant majanduse pärast, aga kui vaadata nagu seda, mis ühiskonnas laiemalt toimub, siis valutatakse südant, eks ju, ma ei tea, mis on ka väga oluline, ma ei tea, kliimapoliitika ja igasuguste muude toredate teemade pärast, aga majandus kuidagi nagu tuksub ise enesest, et me kogu aeg räägime, et kuidas kulusid kokku tõmmata, aga äkki räägiks sellest, kuidas nagu tulusid suurendada, et siis oleks lihtsam. Kliimaküsimus on erakordselt oluline, ta on polariseerunud ühiskonda, ta on polariseerunud ka teadlasi. Muide, minu intriig teile kõlab, kui palju TalTech peaks sellistel küsimustel üldse sõna võtma, sest on teada, et nii kui sa suu lahti teed, siis keegi on solvunud. Ja. Ma arvan, et TalTech ainukesena saabki seda nii teha, et teed suu lahti ja põhjendad seda faktide teadusega, muusellisega ja loodad, et äkki ei valata solgiämbriga üle. Ehk et ma arvan, et Tallinna Tehnikaülikool on see koht, kus saab rohepöörasust saab vältida ja teha päris rohepööret.
Kas see rohepöörasus oli sinu definitsiooni järgi rohepööre ilma insenerideta? Need on sloganid ja poliitikud annavad kokku rohepöörasuse, aga oleks vaja inseneriharidusega inimest, kes tuleks ja ütleks, et kuidas ikkagi energia liigub, kuidas teda saadakse, kuhu ta kulub ja võrranditega seal natukene ehk aidata. Kusjuures see on täpselt õige maja, et nendel teemadel rääkida, sest samas rohetehnoloogiad kätkavad endas ka tohutult võimalusi. Et kui mõni noor mõtleb, kas minna tehnikaharidusse või mitte, siis ma ei tea, päike, mis iganes tuul, see võiks tõmmata küll silma särama. Mina tahaksin väga nõustuda, Ivako, just selles vaates, et ilma elektrita meie siin ei oleks. Ja ilma elektrita me ei kujuta elu ei homme, ega üle homme, ega ka aastal 2050. Ehk et millisel moel teda antakse, millisel kujul teda toodetakse ja edasi kantakse ja tarbijateni viiakse. Nagu just nimelt kokkulepete küsimus, aga see teadmine, et kulla sõbrad, meil on seda vaja ja kokkuleppeid on vaja. Ja just nimelt sealt edasis need teaduspõhised rehkendused, et kuidas see meile kasulikum on minu mõelest ka just nimelt suure austusega selle maja. See on see selle maja teema ühiskonnas üleval hoida. Sest teised huvigrupid tirivad tekikest, seda väikest tekikest enda poole vahete vahel või pahatihti. Ja siis on häid uudisid ka, ma lugesin, et kui ettevõtjad tulevikus suudavad põlevikivi süsiniku vabalt kaevandada, et nad võivad seda teha. Ja, üks mu järel tuli, sest niimoodi ütles. Ja. Elektritraktorid. Mina mõtlen nagu sellest kliimapoliitikast ja rohepöördest võib-olla nagu natuke teise nurga alt, et noh, tegemist on ju sellise nagu väärtuspõhise suunaga. Et selles vaates noh, ei tohi võib-olla sellele nagu, või noh, ei ole mõtet sellele üle nagu, noh, niimoodi liiga palju nagu ironiseerida, et on ta siis, noh, ma ei tea, rohepööre või rohepöörasus, et noh, selgelt, kui see on see väärtusruum, kus me elame, kuhu me tahame liikuda, siis noh, meie asi peaks olema noh, nüüd siin majas olles, TalTechis olles, mõtelda seda, et kuidas, noh, millisel moel, mis teed mööda me tegelikult sinna jõuame. Ja võib-olla noh, küsimus ei ole taaskord nagu sellest täppis eesmärgi seadmises, et ma ei tea, on see siis, ma ei tea, noh, räägime nüüd elektrist, eks ju, et taastuvenergia osakaal seal 100% või 95%, vaid kui me sinna suunas tahame liikuda, noh, siis siin majas on olemas nii majandus, inseneeria, loorusteadused, kõik võimalikud siis valdkonnad, eks ju, mis tegelikult suudavad seda sisustada, kuidas me sinna suunas liigume. Ehk siis, et seda on tegelikult vaja selgitada ja selle juures loomulikult noh, ka ümber lükata noh, kõik võimalike toredeid müüte, millele noh, Ivo viitas, eks ju, et perpeetum mobiled on olemas ja kõik muud sellised asjad. Nii, et... Juba on tülimajas jälle. Ja. Sain ainult öelda kliima ja juba on tülimajas. Ei ole tülimajas. Ma ütleks, et kliimapoliitika on trend. Kliimapoliitika ei ole nagu üks konkreetne eesmärk, ma ei tea, üks või null. Ei, me keegi ei proovi siin mingit protsesse purki tagasi ajada, et ärge saage valest aru. Ma arvan, et see, et ma mitte keegi pakun, viskan niisuguse hüpoteese õhku, et ei vaidle, et rohepööre ja säästlikum elamine on mõistlik asi. Aga ainult väga vähesed suudavad meile öelda seda, kuidas sinna saab, kuidas selle saaks läbi viia. Ja need vähesed on, pakun, et on insenerid. Insenerid on need, kes on välja mõelnud LED-lambid, mitte, ma ei tea, halduskorraldajad või ka Robin Hoodid või minu pärast ka kunstitudengid. Et see, kuidas me vähem tarbime energiat, kuidas me saame targemalt hakkama, peaks tulema siit majast. Linnar, muidu, kes sinul neid kestlikkuse aruandeid kirjutab? Ai. Samamoodi nagu ka majandusaasta aruandeid. Ja ainukesed, kes on tähelepanu pööranud seal mõnedele aspektile, näiteks sellele, et möödunud aastal oli meil Sonetti vormis kirjutatud majandusaasta aruandeid. Sonetti vormis? AI saab sellega perfektselt hakkama. Anna talle ülesande kirjutada Oskar Lutsu kevadest esimesest peatükist Sonetti vormis kokkuvõtte perfektselt. Ainukesed, kes sellele tähelepanu pöörasid korra, oli audiitor, kes kõhkles, et niimoodi tohib, aga paar nii-öelda konkurenti või kaas ettevõtet turul saatsid komplimendi hiljem, ütlesid, et äge, nagu Sonetti vormis majandusaasta aruanne. Aga see selleks. Küsimuse teema minu jaoks oli hästi palju ka seotud sellega, mitte on teaduse populariseerimine, vaid tehnikaülikooli roll nii-öelda kommenteerimisel ja ka sellised portaalid, mida meil Eerik tutvustas, kus no, nii-öelda räägitakse välja, ollakse osa ühiskonnas.
aga küsimus tundub hästi palju sellele, et kas teadlaskond ja ka inseneriteadlaskond ja ka TalTech on proaktiivne või reaktiivne. Ehk kas ta, klassikaline lugu on nagu Eesti müügimehest, kes hommikul läheb tööle ja agressiivselt istub ootama telefoni kõne tulevasele kliendilt. Ja päev läbi on nagu pulss laes, et äkki telefon heliseb. Et see ei tohiks olla jällegi nagu selline parafraas selle kohta, aga kindlasti on meil vähemalt kümneid teemasid, kus TalTech institutsioonina, aga TalTech mitte ainult institutsioonina, vaid ka teadlaskonnana Uma-energia võiks olla see, kes ees nii-öelda oma seisukohti hakkab välja ütlema. Mitte ei kommenteeri poliitika paperit, mitte ei kommenteeri seaduseelnõud, vaid on see, kellel on mingisugune seisukoht ette välja öeldud. See, uskuge, seda oodatakse ka. Seda oodatakse väga paljudes ka muudes ühiskondades ja selleks peetakse tegelikult nii mitte ainult akadeemikute, kui teaduste akadeemiana, vaid ka ülikoolidel peetakse seda suureks ja oluliseks rolliks olla siis osa poliitika kujundajatena ja mitte poliitika peegeldajatena ja huvitatud osapoolena kommenteerida, vaid just poliitika kujundamises võimalikult parajas faasis kaasa lüüa. No tõe huvides, me oleme rektoriga esimeses stuudios kohtunud ja mul on viktoriini küsimus ka, et kui esimene stuudio alustas 2008. aasta septembris, et kes oli esimene saatekülaline? Õige, Pikk Jaak. Nii et ja huvitav on see, et kuna ma hoian kõik saate memod alles, siis ma vaatasin, et millest me siis õigupoolest 6 aastat tagasi rääkisime. Ja tegelikult me rääkisime peaaegu eranditult samadest asjadest, millest me täna räägime. Võib-olla AI ei olnud nii palju seal sees, aga täpselt samad probleemid olid üleval. Kas me peaks pisut pöörama seda lõpuosa juttu just nimelt rohkem hariduse ja Tallinna Tehnikaülikooli poole? Kui reaalne ikkagi on see, mis on kohutavalt populaarne viimasele rääkida, haridushampsudest, personaliseerimisest, aga samas me saame aru, et see haridus, mida me tahame anda, on tegelikult komplitseeritud ja keeruline. Kas see on ka natukene rohkem selline moetrend ja jutt? Ma olen kuulnud seda, et inseneri õppes, mis on integreeritud baka ja siis magister, et on seda keeruline teha, aga äkki see on ka mõtteviisi küsimus. Et äkki on ikkagi kuidagi võimalik neid samu muutunud õppijaid, kui me teame, et neid noori ei tule enam peale. Et meil tegelikult on täna inimesi, kes võib-olla kunagi on katkestanud, jalutavad ringi, teevad midagi muud, hea meelega tuleksid tagasi, aga vaat just nimelt see laenukoorem ja lapste kulutused ja kõik muu ei anna nagu võimalust ennast välja lülitada sellest masinavärgist, et mingiteks tükkideks jagada ka siis tervikvalifikatsioon. Ehk et tegelikult paremini omavahel integreerida see siis täna siis hästi töötav avatud ülikool, nii-öelda tehnikaülikoolis ja siis see nii-öelda akadeemiline osa. Et kui neid asju kuidagi ka omavahel nagu integreerida saaks, oleks vist see lahendus, kus me neid mikrokvalifikatsioone või neid väiksemaid tükke, ükskõik kuidas me neid siis nimetame, võiks ju siduda ka suureks kvalifikatsiooniks kokku. Ma arvan, et see võiks olla üks lahendus. Ma ei tea, kas see on tehtav tehnikaalal. Mina olen väga suur mikrokraadide usku olev inimene. Võib-olla jälle ajalooliseks kursina. 2017 oli Eesti oli Euroopa Liidu eesistuja üks kõige olulisemaid asju, mis Eesti eesistumise ajal esitleti kultuurikatlas, kui keegi mäletab, siis seal Angela Merkel ja mõned muud, et magama selle raporti esitlemise ajal oli kirjeldus aasta 2030 tööturust Euroopas. Ja selle tõdemus hästi lühikene sisu oli see, aastaks 2030 ja me oleme aastast 2017 juba hinna tükkmaad teel olnud ja me näeme seda oma silme all, aastaks 2030 on pool Euroopa Liidus aastal 2017 eksisteerinud töökohtadest oma sisus ja tähenduses muutunud seda võrd, et need ei tohiks enam aastal 2030 nimetada selliseks ametiks või töökohaks, nad on kas kadunud või muutunud. Need aasta 2030 tööturul olevad inimesed, kõrge tõenäosusega suur osa nendest elab praegu. Elab ka aastal 2030 ja kõrge tõenäosusega nad tahavad ka tööturul osaleda. Aga meil puuduvad oskused, teadmised, pädevused, kvalifikatsioon selleks seda teha. See tähendab seda, et meil on tegelikult üha rohkem ja rohkem vaja
ümber kvalifitseerida või leida uusi võimalusi ja väljundeid inimestele, kes on 30-aastased, 40-aastased, 50-aastased ja kes 10 aasta pärast endiselt me tahaksime, et oleksid ka tööturul olemas. Väga suur väljakutse ja selline ülikoolide avamine just sellist kvalifikatsioonide osas võiks olla TalTechi üks oluline võimalus. Ma näen nii kohutavalt kräppe täiend koolitus pakkumisi selle kohta, kuidas ChatGPT aitab raamatupidajaid või kuidas aitab reklaamitekste kirjutada. Need on kohutavad koolitused, kus selline huuhaa kamp võtab kätte ja võtab, alati võib öelda, et nagu rumala inimese kätte raha jätmine on kuritegu, sest muidu teeb sellega midagi lolli veel. Aga tõepoolest inimesed, kes on praegu hetkel tööturul ootuses ja neil on probleem olemas, nad usuvad ja saavad aru, et sellest ei piisa, mida nad praegu oskavad, nad peavad midagi muud oskama. Ja nad lähevad kahjuks sellel nii-öelda personaalsel õppirajal, sahmivad tükikese siit teise sealt ja see ei anna neile mitte midagi juurde. See oleks midagi, mida ma usun, on kindlasti ka tehnikaülikooli võtte. Jällegi võib-olla kostub see sellise akadeemilise teadusülikooli rüvetamise, nagu ma ennem ütlesin, et minna ühel poolt gümnaasiumisse, teha siia 2000 õpilasele tehnoloogiagümnaasium, mis on täiesti tehniliselt võimalik teostada ja kindlasti nõudlust oleks selle järgi. Ja teisel poolt minna sellesse segmenti, kus on olemas inimesed, kes juba on tööturul, aga 5 aasta pärast ei pruugi olla tööturul enam niivõrd kvalifitseeritud ja nende kvalifikatsiooni on vaja tõsta. Ando, on meil üldse valikud? On ikka. Et võib-olla siit, mida Linnar ütles, et siit jätkates korraks, et ma arvan, et tegelikult meil tekib väga kiiresti see vajadus nende inimeste ümber õppe järgi, et jällegi vaadates siin erinevaid nagu analüüse uuringuid, et kui ma nüüd peast mäletan õigesti, siis oli vist 80% tööealisest inimestest lähevad tegelikult meil tänu AI tulekule lähevad vist tööjõuturult välja, eks ju. Ja nad tõenäoliselt lähevad välja just, ütleme, madalamal palgaastmel ja mingisugused sellised töökohad, mida on võimalik AI-ga, eks ju, asendada. Ja teine nagu päris suur hulk oli see, kus see nagu AI mõju saab olema veel suurem. Et jällegi, kui me räägime nagu konkreetselt nagu sellest vajadusest, siis ta täna nagu lebab nagu põrandal maas, et TalTechil on isenesest või minu pärast mõnel teisel kõrgkoolil võimalus see nagu laua pealt üles korjata või maast üles korjata ja seda hakata nagu rakendama. Ja uskugi mind, tuleb see AI väga nagu võimselt peale, et me võime ironiseerida või mitte, aga nad tegelikult võtab üle, eks ju, töökohtasid. Aga mis ma tahtsin tegelikult võib-olla nagu laiemas plaanis öelda on see, et kui me räägime nagu Tallinna Tehnika Ülikooli või TalTechi nagu tulevikust või räägime sellest, et mis see nagu suur siis meile siht või mõte võiks olla, et jällegi tulles selle oma nagu mantrajuta tagasi, et minu arust Eesti probleem on täna see, et meie majandusareng on toppama jäänud. Ta on toppama jäänud lisandväärtuse tootlikkuse kasvu taha ja see on tegelikult ideaalne, ma ei tea, siis nagu torm, eks ju selles mõttes, mida peaks TalTech ära kasutama, sest siin on olemas tegelikult kõik need valdkonnad erialad, eks ju, et alates inseneeridest, loodusteadustest, aga mulle väga meeldis, mida Sirje Ustav ütles, et ka majandus on siin majas olemas ja tegelikult, et kuidas nagu interdistsiplinaarselt nagu majandus siduda inseneeria valdkondadega, kus tulevad uued toote loomed, teha turundust, teha luua uusi tooteid, asju, mida eksportida, et tegelikult kõik need elementid on siin majas olemas, et kui me võtame nagu niipidi, et riigil on olemas mingid toredad strateegiad, eks ju, ma ei tea, siin majanduskommunikatsiooniministeerium on oma, eks ju, majandusplaani välja käinud ja siis on meil teadusarendus innovatsioonistrateegia Eesti 2035 ja nii edasi, et need panevad sihid, aga tegelikult mida ma arvan, et riik ootab, on see, et keegi hakkab pakkuma välja lahendusi või neid teid, kuidas nende sihtide poole siis jõuda ja liikuda. Ja ma arvan, et TalTechil loomulikult ka tööandjatel ja kõikidel teistel osapooltel on päris suur roll sinna oma mõtteid pakkuda ja siis tulebki, ma ei tea, ühiskonnas kus iganes läbi arutada, et mis siis lõpuks nagu pinnale jäävad ja tegema hakata, mitte nagu pidevalt filosofeerida, et teeme jälle uue strateegia ja siis paneme uue siia endale, et sellest on vähe abi.
Kuulge, aga kui majandusel on lagi peal, siis kas me peaksime pisut sellise kurjema pilguga vaatama mitte ainult Mart Võrklaeva poole, vaid ka TalTechi poole? Ei, ma arvan, et kurjustada ei ole vaja. Et hommiku poole kuulesin, rektorid, prorektoreid, et kõik täiesti suurepärane, õigel teel. See, et me oleme avatud, millest siit praegu tuli ka välja, et mina ütleks, et avatud olemisele ja eestvedamisele agu alla. Et see oleks lisaks sellele inseneridele on kombeks vaikselt nurgas nokitseda, vägev leiutis valmis ja siis sinna paika jääda. Et sellest insenerist veel parem insener on see, kes sellest räägib. Ja me saame ka teada, mida ta leiutas. Ja see läheb ka laie maailma. Et uhkelt minna ees ja vedada seda inseneriteadust. Ja see, mis siit paistis, oli kõik väga hästi. Tahaks näha rohkem just seda eestvedamise poolt ja rohkem populariseerimise, nagu heas mõttes populariseerimise, käilakujuks olemise osa. Ja, sest me, kui me ennem lihtsalt remargi korras, me ei rääkinud kampaaniatest, sest Rakett 69 ei ole kampaania, see on terve nähtus. Mm. See on tõeline fenomen, mis tõenäoliselt on siia majja toonud kümned ja kümned inimesi. Et selline asi, millesse mina ka loodan ja millest ka rääkisid tänased eelkõnelejad hommikupoole, on just nimelt nüüd Inseneri Akadeemia. Ja. Mis IT Akadeemia eeskujul siis ju andles sündimus on ja mis mina küll väga loodan, et ei ole ainult kampaania, vaid et tegelikult väga sisukaid ettevõtmisi kaasa toob. Seal hulgas siis keskkooli, kas just eraldi keskkooli, aga vähemasti siis keskkooli õppesse rohkem ja paremate õpetajate vabandust ja õppematerjalide saabumist ja mitte ainult keskkooli, vaid tegelikult ka hallapoole 7-9. Klass, kus meil reaalained tõsisemalt tahti lähevad ja kus see huvi peaks tekkima, nagu see Rakett 69 teid. Aga üks on see inseneri akadeemia, aga mulle tundub, et see, kui ma ütlen, et mida ma sooviksin või soovitaksin, et see, et tegelikult ikkagi seda sellist, millest me täna oleme juba rääkinud palju, kõik erinevad kõnelejad, sellist interdistsiplinaarsust rohkem, nii erinevate teaduskondade kui ka erinevate mõtteviiside vahe, akadeemiline mõtteviis ja siis see mikrokvalifikatsiooni või avatud täienduskoolituse mõtteviis. Ja miski mõte oli veel, aga nüüd see kadus peast ära. No ma kujutan, et rektor natuks ajapärast, kui küsimuste voor tuleb, võtab mikrofoni ja ütleb, kui palju see haridus nagu rätsepa ülikond, kui palju see maksab. Mis see siis? Lõpuks taandub ikkagi rahale. Ja just selleks, et tegelikult, et see kasvustrateegia realiseeruks veel kord, et neid noori, isegi kui me suudame neid rohkem siia tuua, sest et nende noortele järgi, kellel on selline tehniline taip, et nende järgi ju tunnevad ja neid tirivad enda poole arstiteaduskond esimesena suure konkursiga, IT ka teie koolis võtab ja alles siis järgmisena tuleb see inseneeria valik, et kõik tahavad neid reaalainete tublisid, et selle tõttu võiks üks valik või üks selline sihtgrupp, keda hakata rohkem ka tagasi tooma ülikooli jällegi need inimesed, kes võib-olla on vaatamas ringi, et mida võiks siin õppida, et teha neile tasanduskursusi reaalainetes näiteks. Midagi taolist, sest see seltskond, minu vanused, meie vanused, kes täna tööturult võimetavad, on arvuliselt väga suur, aga need, kes tagant tulevad, on väga väikesed. Ehk et meid on võtta, aga tagant tulijaid ei ole. Ja, Ivo. Tanse ja Andresele siit kaasa, et kui palju maksab tööandjad, on rõõmuga tulevad kaasa. Tehnikaülikool on avatud, ka meie oma ettevõttega oleme aktiivselt oma ehitusteaduskonnaga toimetame. Meil on palju praktikante on meil, eelmise aasta parim tehnikaalade praktikant oli meie poestujul. Et tööandjate suhtes ka avatud olemine ja küsime ja koostöö, siit saab, ei ole kade. See on ju väga sügavast egoismist kantud, saame me tuleme appi selleks, et endale järelkasvu kasvatada. Muidu, Linnar, millal me selle tehnoloogia hüppe siis ära teeme? Ja kuidas ülikool sellesse peaks suhestuma? Vot see oli küsimus, eks? Meil on kipub olema aru saama, et asjad juhtuvad kiiremi, kui nad tegelikult elus juhtuvad. Et, ja asjad ei ole mitte projektid, vaid on väga pikad protsessid.
Et oli kunagi mingisugune ja analüüsides tagantjärele võib-olla seda sama tiigrihüpet, ka see ei olnud, kostus nagu, tundus nagu kampaania ja projekt tegelikult on ta pikaaine protsess, mille edu võti oli selles, et ta oli hästi juhitud. Toonane haridus- ja teadusminister, toonane haridus- ja kultuuriministerist oli ta Jaak Aaviksoo, kes oli sel hetkel, ta ütles ausalt ära, et sellist ideed ma ei taha lasta lörtsida oma töötajatel. Ja ta ütles ausalt, et kui haridusministeerium hakkab ellu viima tiigrihüpet, siis kaob ja hukkub. Ja see oli ka põhjus, miks loodi eraõiguslik sihtasutus. Ja mitte ainult Aaviksoole, aga väga paljudele muudele on olnud omistatud seda sitaati, et mis vahet on nii-öelda heal ettevõttele, väga heal ettevõttel vahe on juhtimises. Ja parafraseerides, et mis vahe oli nagu heal ülikoolil, väga heal ülikoolil, vahe on juhtimises. Mitte ainult selles, kes on see inimene, vaid mis on see juhtimissüsteem, mis on see kõige sobivam juhtimismudel sellel konkreetsel hetkel, kas siis kriisis, kas siis praegu hetkel kasvufaasis, mis on see kõige parem juhtimismudel, mis aitab seda organisatsiooni edasi viia ja edasi arendada. Need on võtmesõnad, aga väga võimalik, et tehnoloogia hüppe eest vedajaks. Võiks ennast julgelt nimetada Talte. Suurepärane. Anname kaks lauset veel. Sooviks Taltekile jõudu ja siis võtame küsimusi. Mina mõtlen nagu niipidi, et kõigepealt võiks äkki selle tehnoloogia hüppe mõttes proovida aru saada, mis see tähendab. Et Harvard ülikool näiteks paneb kokku sellist erinevate tootegruppide siis üks pilti, vaatab nagu majanduse, eks ju siis nagu mitmekesisust või kompleksust. Eesti on seal mõnes mõttes päris nagu üks heal keskmisel positsioonil, aga sealt on kohe võimalik näha, et kuhu on võimalik hüpata, eks ju, millistele uutele, nagu siis ma ei tea, tootegruppidele on edasi ja edasi, et jällegi, et ma arvan, et TalTechis on olemas palju nagu võimekust selleks, et nii majanduslikus vaates kui ka tehnoloogilises vaates nagu hinnata seda, et kuhu meil üldse saame hüpata, kus meil see nagu edulootus on, et ei ole mõtet võib-olla seal nagu niimoodi kolme sammu korraga teha. Ja nii, hea publik saalis. Meil on võimalik esitada küsimusi, meil on saalis kaks mikrofoni. Kui teil on soov küsida kelleltki personaalselt, siis öelge, kellele küsimus on ja kui üldiselt, siis visake lihtsalt pall õhku. Ootan nii esimene küsija. Fjodor Sergejev, inseneri teaduskonna dekaan. Küsin sellist lihtsa keerulist küsimust, et kas teie arvates Eesti tublid ettevõtted on ka väljapoole nähtavad, sest taustal on praegu meedias selline kõlav, läbiv sõnum, et meie tööstusettevõtted on pigem vanad, räpased, eriti inseneerias vaadates metallitööstus, aga minu väide on see, et meil on väga palju, väga häid ettevõtted, mis on kaasaegsed ja uudsed. Kas me oleme nendes piisavalt palju rääkinud, neid turundanud, reklaaminud Eestises ja välja poole? Väga hea küsimus. Kes soovib? Mina võin otsa lahti teha selles vaates, et ma lühike vastus on, et ei ole. Et tõepoolest ei välja poole ega ka sissepoole, et eelkõige kui arvestada näiteks siis noori valijaid, mille järgi nad noori, kes valivad elukutset või eluala, mida õppima minna, eriala, mida õppima minna, siis nad tegelikult ei tea, mis toimub nende seinte vahel, mida me nimetame tootmiseks, millest sa rääkisid, et mis moodi seal välja näeb. On üks aspekt, aga teine on ka see, et paha tihti ütlevad noored, et nemad ei taha enda elu siduda selle kellaajast kellaajani töötamisega. Ehk et ta tahab olla valikutes vaba, et töötada siis, kui talle sobib, mitte siis, kui on ettevõttes vaja. Ja tegelikult paljud just inseneeriaga ja tehniliste erialadega seotud ametid ja elukutsed eeldavad ikkagi tööl viibimist. See silla, insener peab selle silla valmis projekteerima. Kui ta ka objektil töötab ja seda ehitab, ei saada seda teha siis samal ajal palil olles. Kui ta tullan, siin on tal head töödejuhataja, siis ilmselt saab. Ja. Et,
et paljud tööd sõltuvad sellest, et ma pean ikkagi kohal olema või on kinni selles ja neid noored enam täna väga valida ei taha. Et see ei ole ainult inseneeria erialadega nii, vaid see on palju laiem trend, ka nagu ma tõin enne arsti näite. Ja tõepoolest on nii, et minul on pere, mul on eraelu ja minu vaimne tervis on väga tähtis. Et selline suur pingutus, et selle silla valmis saamiseks lepingu järgselt teha siis mõnikord ka või teha näiteks 2 kuud 18 tundi päevas tööd, et see ei ole mulle. Ando. Jah, ma arvan ka, et see lihtne vastus sellele küsimusele on, et ei ole, eks ju, et samal ajal, eks ju, kui vaadata neid, minu arust kas mingi rasketööstuse ettevõtted, kes nagu toimetavad ja Eestist välja toimetavad, et siis on nad väga ju edukad ja väga kenasti saavad, eks ju, erinevatel konkurssidel hakkama, et miks me ei peaks tegelikult seda promoma, mis omakorda nagu tõstab, ütleme, kogu selle nagu inseneeria või ütleme ka siis tööstuse, eks ju, populaarsust, eks ju, ühiskonnas. Mis ma tahtsin lihtsalt targutada siia juurde on see, et ma just hommikul käisin, ja miks ma ei saanud hommikupoolikul siin olla, et käisin neid samal teemadel rääkimas minister Riisaloga ja nad on endale leidnud siis uue tööstusvaldkonna juhi, nii et ma arvan, et kuna ta on esimest nädalat tööl, et siis täna on veel see hõige hetk, kus nagu kõik peaksid kiiresti võtma telefoni ja proovima sinna suunas enda mõtted anda, et kindlasti see käst on praegu sel hetkel suhteliselt tühi. Mitmekordseks meie majandus nüüd siis läheb? Ja sa ei pea vastama sellele. Kas on veel küsimusi? Eerik Puura, ettevõtlusprorektor. Riigi poolt tuleb meile sageli selline sõnum, et lugege signaale. Ja me kuulame. Üks signaal on see vahepeal, mis tuli, eks ole, et teeme 500 süvatehnoloogiaettevõtet. Tuleb meediasse, kõik plaksutavad. Ja meie siin arvutame kokku, et kui palju me peaksime panema ressursse ja kui palju me võiksime sinna anda. Kõigepealt natuke sinna tublimat tööd teha, aga saaks võib-olla mingisugune, ma ei tea isegi, 20 või 30 kokku, aga siis tekib küsimus, kus on need üle 480, eks ole. Või teine, tõstame Eesti majanduse 2-kordseks. Et nagu kohutavalt hea nii-öelda nagu loosung ja siis tahaks teada nagu nii-öelda nagu kuidas. Või siis ka teeme kliimaseadust, me oleme ka kliimanõukogus osalenud, eks ole, aga kliimaseadus ja Euroopa Liidu sõnaga roheleppe, see on majanduse arengu programm tegelikult. Ja ma küsin, kuidas? Ja vaat, missugune on teie nii-öelda suhtestumine sellisesse nagu loosungliku lähenemisse, sest ütleme niimoodi, et insenerid ja teadlased minu hinnangul on nagu realistid. Ja aga rahvale või avalikusele läheb peale just nimelt selline loosunglikkus. Ja nemad saavad ka nagu tähelepanu ja aplausi, aga kas nad kuidagi sellega võetakse ka mingit vastutust? Et kuidas nagu teie sisetunne siin ütleb, et mis siin nagu sõnum peaks olema? Sest minu arvates, ma ütlen oma enda arvamuse, et kui sa teed mingisugust strateegiat, siis nagu tuleb nii-öelda nagu tulistada üle, sest see motiveerib. Aga ei tohi tulistada 20-kordselt üle, selles mõttes, sest see siis, sa ei saa olla millestki aru ja sa ei saa aru, mis toimuma. Ma arvan, tööandjatel on paslik alustada. Jaa, et loosungid on hästi toredad alati. Aga nii nagu ei saa käsukorras 500 süvatehnoloogia ettevõtet, ei saa ka Brüsseli direktiiviga perpeetum mobilet käima. Meeldib see meile või mitte. Ja tulles tagasi just nimelt selle juurde, mida proovid öelda, et tehnikaülikool on see koht, kus saab püsti tõusta teadlane või siis vähemalt matemaatikas kodus ja füüsikas kodus oleme inimene, kes ütleb, et sõbrad, rohepöördes saame me teha praegu selle tempoga seda. Seda, et me oleme 5 aasta pärast kliimaneutraalsed. Kas see on täpselt päriselt tehtav? Härra Kurnitski on renoveerimise juures, me oleme varem kokku puutunud. Kas on päriselt tehtav 5 aastaga 14 000 korter maja ära soojustada? Sõbrad, keegi peab seda välja ütlema. Ja seda saab öelda haritud, faktipõhine, läbimõeldud. Ja see on see inimene, kes saab astuda vastu vabandust, harimatusele, loosunglikkusele, mida paraku on kosta poliitikute suust. Ja sama hea küsimus, tõusin püsti. Tõstke käsi, kes tahab palka juurde. Tore. Kas see on võimalik? Võib-olla mitte. Vähemalt mitte selles mahus, mida te võib-olla sooviksite.
et see, kes seob kokku majanduse, teaduse ja mis on päriselt võimalik, ära puurad just täpselt seda ütlesite. Ma tutvustan just enne. Ja siit majas saab see tulla. Kas keegi soovib veel signaalide lugemist tõlkida? Hea Eerik, sa tead väga hästi ka, et signaalis võib olla informatsiooni, aga antud juhul sa räägid signaalidest, mis sisaldavad ainult müra. Ja ei ole mõeldud tarbimiseks ja halvendavad inimese kuulmis ja tähelepanu võimet, kui need liiga palju kuulata. Et ma arvan, et need on kohad, kus kohas tuleb ausalt küsida küsimusi vastu, et kui keegi ütleb, et kuula signaali, siis et kus on signaal, kus on see, mis sisaldab mingisugustki osa, mis on adekvaatne informatsioon ja mille põhjal võiks mingisugust vestlust alustada. Aga see võiks olla ka, meil oli üks vestlusring, kes liitas küsimuse, miks ülikoolid ei julge lollusele reageerida? Ja hästi lühidalt enamus seltskonnas ütles, et ülikoolid ei julge lollusele reageerida sellepärast, et nad sõltuvad valitsuse rahast. Kui ülikoolid ei sõltuks valitsuse rahast, siis nad julgeksid oluliselt kiiremini, selgemalt ja ka kohale jõudvamalt reageerida. Ma ei tea, kas see võib vastata tõele, aga ootus selle järele, et reageeritakse lollustele, on kõikel olemas. Ja sellest võib-olla sellest valehäbist, et äkki siis nagu riik kuidagi või äkki minister kuidagi solvub, Eestis on ka väga suur solvumiskultuur olemas, siis tehke üks asi, teie toiduainete keemia seltskond ja teie heitering, saatke tort ka järgi. Öelge, et idee on välja, me kuulsime seda signaali, see on loll ja saatke tort ka. Siis ta vähemalt ei pahanda nii palju. Konstruktiivne ettepanek. Jaa, kommentaar. Niimoodi endise riigiametnikuna ja mitte kunagi olles olnud poliitikuna ametis, et mina ütleks niimoodi, et tavaliselt hakatakse rumaluste peale mõtlema siis, kui tarkust pole. Et mida ma sellega nagu tahan öelda on see, et lõppkokkuvõttes ma arvan, et mida ma ennem rääksin, eks nendest trendidest, et trendid on meil tegelikult teada. Ja ma ei tea, on ta siis majanduskasv või ma ei tea kliimaneutraalsus või mida iganes, et need signaalid on tegelikult olemas ja ma arvan, et mida poliitikud teevad on see, et selleks, et olla nagu huvitavad tähelepanu saada, siis tegelikult nendele samadele trendidele lihtsalt pannakse mingisugune nagu, ma ei tea, mingi termin, ma ei tea, mingi nagu see Eerik ütsid signaal, eks ju. Eks siis, et kuhu ma nagu tahan selle jutuga jõuda on see, et ma ei tea, on ta siis TalTechist või on ta siis kuskilt mujalt, et sealt peab tulema tegelikult nüüd nagu evolutsiooniline nagu ma ei tea, teekaart, et kuidas me tegelikult selle trendi suunas liigume ja ma ei tea, minu pärast võib olla seal ükskõik milline ulmeline nagu number ees, et ma ei tea, kunagi oli, et kui pool rehkendust on tehtud, et siis on ka nagu hästi, et tegelikult lõppkokkuvõttes me ikkagi läheme ja jõuame paremasse tulemusse, kui meil tänasel hetkeseis on. Nii, Põrand. Siin. Võib küsida, jah? Jah. Andres Seire on mu nimi siis TalTechi vilistlane, kõrval oleva gümnaasiumi Tallinna tehnikagümnaasiumi robootika juhendaja, haridustehnoloog. Ja ma küsiksin ühe küsimuse seoses üldharidus maastikul toimuvaga, et hiljuti toimus siis hariduses üks väga keeruline situatsioon, haridusministri umbusaldamine. Et õnneks ei läinud läbi, et suuri pahandus ei tulnud. Ja mu küsimus oleks siis see, et mida mina ise arvan, et mida te arvate käesoleval aastal toimunud õpetajate streigist? Et kas oleks saanud selle laienemise ära hoida? Sest nüüd kui kooli sees vaadata, siis seal ikkagi selle, kui streik läks laiemaks, et seal nüüd hakkas see õpetajate liikumine küll pihta, et osad tõesti lahkusid töölt. Ja nüüd palju on arutletud, et sügisel ei olegi nagu nii palju pedagoogilist kaadrit võtta. Et minu hinnangul oligi see peamine põhjus üldse, mis hariduskeeruka situatsiooni meil Eestis tekitas ja küsiksin teie arvamust, et mida te arvate toimunud õpetajate haridustreegi kohta, et kas oleks saanud seda kuidagi paremini laienemise ära hoida? Et see oleks mu küsimus. Nii. Vaatad minu otsa. Ma enne sa ütlesid ka selle lause, mille ma jätsin kommenteerimata, et meil on hariduses vähe raha.
aga sinu küsimus tõi selle nagu uuesti lauda, et meil ei ole hariduses tegelikult vähe raha ja see sama poiss Aaviksoo on just praegu seda inventuuri ju raha üle tegemas, et kui võrrelda teiste riikidega, siis meie osakaal SKP-st, mis läheb haridusse, on viisakas. Et palju riike on selliseid, kus oluliselt vähem haridusse läheb. Aga haridusega on see keeruline rugu, et see raha on kuidagi hästi sussa-pussa ära jagunenud siis omavalitsuste, keskvalitsuse ja veel erinevate selliste algdoonorite vahel, et ka õpetajate palk ja üldhariduse rahad käivad siis läbi omavalitsuste. Ja mina ka seda skeemi väga selgesti veel ei jaga, aga küll olen aru saanud sellest, mis Aaviksoo on rääkinud ja kirjutanud, et tegelikult see juhtimine, millest sina rääkisid, resurssside juhtimine siis selles haridusrahastuses peaks käima teisiti, aga täna ta on siis eri omanike vahel ja selle juhtimissüsteemi muutmine ei saa käia nagu nipsusti ühe korraga. Ehk selles mõttes, kui sa küsid, et kuidas ma sellesse õpetajate streiki suhtusin, siis kahetiselt, ühes küljest siis tublid, et lõpuks ikkagi võtsid kokku ja sellise laialdase protesti avalduse ikkagi ette võtsid, aga teisalt see lõpp jooksis nagu kumm tühjaks, et kas ta siis oli seda väärt, just kui ei olnud. Ja aga just nimelt see tõttu, et tegelikult see probleem on ülitugev, ülisuur, nagu sa rääkisid, et kui koolist vaadates tundub, et see streik tõi kaasa selle, et paljud ka lahkuvad, et nad on nagu lootuse kaotanud, et asjad paremaks lähevad, siis ma ei oskagi, kuidas seda mõttearendust nüüd kokku võtta, mis mul siit lihtsalt südame valus tuli. Et tegelikult see probleem, mille sa üles tõid, sööb ka selle maja fundamenti. Ehk et tegelikult fundament hallitab või sipelgad söövad või ma ei teagi, millise metafoori siia peaks tooma. Ehk et kui meie üldharidusest järjest enam ka põhikooli lõpus liigub edasi noori, kes tegelikult ei ole saanud ausalt kätte neid oskusi, mis on kirja pandud põhikooli riiklikusse õppekavva, kõiki neid õpiväljundeid seal hulgas siis reaalainetes, siis on väike tõenäosus, et siit majast saaksid siis siia maja jõuaksid need, keda siin oodatakse. Et see on hästi valus küsimus, see üldhariduse teema ja õpetajad seal hulgas, aga mitte ainult palk, vaid ikkagi ka kõik kogu töökorraldus ja kogu korralduse juhtimine või selle. Ma ei taha üldse silte kleepida, aga ma annan kohe Linnarile. Lihtsalt mul tuli meelde Haridus-Noorteameti eelarve, siis kogemata 100 miljonit, tuletame meelde äsjast e-eksami pusa. Lihtsalt. Ma teen hästi lühikese kommentaari. Meil oli võimalus volikogude protokollid on avalikud dokumendid ja masinate inimene ei jaksa neid läbi lugeda. Viimase 5 aasta erinevate omavalitsuste volikogude protokollides on haridusteema alati üleval olnud. No, loogiline. Peavad tegelema sellega, sest see on nende pidada. Nende arutelus eksisteeris vist viimase aasta jooksul 12 korda sõna õpiväljund ja prevaleeris ainult hoonetega seotud kulutused. Ehk Eesti üldharidus on maja halduri nägu. Sisule ei ole ükski volikogu oma istungitel pühendanud tähelepanu õpiväljundite saavutamisele ja ainukesed küsimused on sellega, et kuidas me kütame, kuidas me lund roogime ja kas tuleb aknaid vahetada ja see kinnisvara hulk, mida nimetatakse koolideks, on groteskselt kallis lõbu kuni selleni välja, et kui Lõuna-Eestis Rõuge vallas vist otsustati lõpuks, et 3 kooli peale, mis nad peavad, see vist Mõniste, Rõuge ja Haanja kooli peale, vist oli Puigal, oli ka nende kool, võetakse ära selline ametikoht nagu direktori ja õppele juhataja ja majandusjuhataja ametikohad koondatakse. Siis korraga tadaa tekis võimalus võtta tööle 10 uut õpetajat korraliku palgaga. Ja see oli nagu hästi hea piltlik näide selle kohta, et
et meil on see kulude struktuur on kuidagi ilmselt üldhariduskoolides paigast ära, aga õpetajatest riik kindlasti ei adresseerinud mitte seda, vaid see on süsteemisem probleem. Nii. Lähme koju või? Taamid ja härrad, Linnar Viik, Ando Lepimann, Tiia Randma ja Juvo Volkov on ära teeninud korraliku aplausi. Suur tänu kogu paneelile. Ja nüüd ma kutsun teid kõiki foieesse rektori tänu üritusele. Seal saame edasi jätkata teemadega. Suur tänu paneelile, suur tänu kõikidele tänase päeva osalemise eest. Aitäh!